Já, komið sæl og blessuð og verið velkomin á 39. N1-mót sem Káa heldur hér í flottu veðri á fyrsta degi. Skemmtilegur tími ársins og við ætlum að renna hérna yfir. Við erum með lið Hauka. Leikurinn hér farin af stað og með hérna skýrslu frá liði Hauka eins og ég sagði áðan, og það er númer 33 Ómar Bjarki, númer 19 Lamantes 18, 37 Allan, Dagur Logi 15, Kristófer Leo 23, Gabriel númer 1, gíska á það sé markvörðurinn hjá þeim, og númer 22 Sif og Gabriel Leo númer 7. Þetta er fyrsti leikur mótsins í forkeppni AB-deildar og í dag eru spilaðar tvisvar sinnum 12 mínútur og raðað upp í keppnir A, B, C, Argentínu eitthvað. Fer vel að staði hérna. Já, það hendi hérna. Allan fær hann í hendina á hópinn. Aukaspyrna hér sem Selfoss fær. Fínt spil hérna en missar af boltanum. Innspark sem Haukar fá. Reglurnar eru þarna eins og þið sjáið, það þarf ekki að taka innkast, það er bara innspark og þú máttir ekki boltan inn á völlinu þú vilt það. Koma boltanum í leik. Koma Selfyssingar, gerir vel hátum boltan, heldur vel í hann, kemur hann minni yfir. Barátta hérna. Selfyssingar ennþá á boltanum. Innsparkið sem reyndar Haukar síðan fá hérna hinum en á vellinum. Kemur hérna langur fram. Selfyssingar sjá við þessu. En fljótar á boltan aftur. Þá koma Haukar stillir bara upp í skot hérna eitthvað. Nei, ennþá á boltanum. Já, skemmtileg hugmynd þarna en óheppnir gera vel hann í völdinni hjá Selfyssingum. Reynið að gera mitt besta í að lesa aftan á treyjurnar hjá Selfyssingum þar sem við erum ekki með nöfnið þeirra. En hérna kemur hörku sko, þessi rétti við markið. Sýndist þetta að vera Allan með skotið þarna örlítið framhjá. Nei, þetta var Ómar sem átti þetta skot, hörku skot. Og koma Selfyssingar hérna. Já, Selfyssingar fljótar að vinna tilbaka. Gera vel hérna. Kemur boltarinn upp. Flottur hérna leikur það. Óöpinn missar hann út af innspark sem Selfoss fær. Fljótur að taka, fer bara sjálfur. En glæsileg vörn þarna. Bjarki sýndist með þetta. En þarna kemur skotið og fyrsta markið er komið. Það eru Selfyssingar sem eiga fyrsta höggið. Glæsilegt skot þarna, óverjandi. Hörku negla þarna. Komið í gang hérna aftur. Innspark hérna sem Selfyssingar eiga. Dagur gerir vel hana, fær þrýrningin. Koma hérna með boltan, ætla að koma hann minni, halda þú í boltan. Og flott sending, sniður sending og skotið, en þessi er réttið við markið. Þá mann þess að það átt þessa tilraun síðist mér. Hörku tilraun, óöpinn. Selfyssingar spila hér bara frá marki. Já, brot hérna rétt. Brot hérna sem Selfyssingar fá.
kemur spilna langur fram, elta við hennan en þessi alla leið á Gabriel sýnist mér í markinu, ég held að þetta sé Gabriel. Koma Haukar hérna einspark sem að Haukar sem fá. Fer sjálfur, ætlaði að koma snið á boltan inn fyrir en vantaði hlaupið. Selfyssingar spila og komast inn í þetta, lesa þetta vel. En óheppinn þarna þungt fyrsta touch, innspark sem Selfyssingar eru að fá hérna. Boltinn svolítið út af vellinum þessa stundina, innspark nú sem Haukar á eiga sýnist mér. Kemur við hennar sendingun inn á miðjuna og gerir vel yfir boltanum að fara. Sendar á Ómar með flotta sendingu hérna yfir. Ára Sif með boltan inn í og hörkubarátta hérna. Og Sif síðan með skoti en þessi rétt fram hjá. Flott tilraun hérna hjá liði Hauka. Já, afsakið þetta, við vorum að fá hérna lið Selfyssinga. Það að renna hérna eldsnögt yfir það, það er númer 71 Tómas, 49 Elmar, 5 Jakob, 7 Elmar einnig, þetta er Elmar Otto og Elmar Snær, númer 47 Dagur Rapp, 37 Rúrik og 1 Tryggvi. Eins og með lið Hauka ætli að giska á að númer 1 sé Tryggvi í markinu. Aukaspyrna hér sem Haukar eiga. Sitja hann hérna úti og óheppinn, smá misskilningur hérna og geta Selfyssingar sótt hratt. Hann er á sprettinum hérna, reyna að taka niður hann stendur lappirnar. Þeir eru komin hérna 2 á 1, hvað gerist? Glæsileg tækling hérna, frábær varnarleikur. Bjarki Snær hérna heldur betur vel við Akati og gerir glæsilega hérna, sprettar nær honum. Og enda með þessari glæsilegu tæklingu. Kemur hérna langur fram. Endar hérna Tryggva í markinu. En Haukar komast inn í þetta. Spurning hann ætlar að hlaða bara í skoti en þessi bolti fram hjá Gabriel Leo hann sýndist með sem átti þessa tilraun. Smá erfiður bolti að það tilbaka eftir hann leysir vel úr þessu í markinu á koma Selfyssingar. Og Selfyssingar hérna koma með boltan inn í en þessi bolti aðeins uttalega á Sif kemst í hennan. Vantaði kannski smá hreyfing þarna en Sif reddar þessu, kemur þessu hérna alla leið aftur á markvörð. Geta Haukar stilt upp hérna, koma þessu bolta hérna inn á miðju en Selfyssingar komast inn í þetta. Spurning hvað gerist hérna. Er þetta ekki bakkritikki og brotið hérna á Degi sýndist mér. Ítt hérna aðeins í bak hjá Degi og Selfyssingar með aukaspyrnu á stórhættulum stað. Spurning hvort þeir láti ekki bara laða markið. Sýnist að vera Dagur Rapp sjálfur sem ætlar að taka þessa spyrnu. Hann vann spyrnuna, hann ætlar að fá að taka hana. Kemur flautið og kemur hlaupið að boltanum og skotið þessi bolti fram hjá markinu. Fín tilraun, glæsilegt skot, kraftmikið.
Haukar spila hérna stutt frá marki. Kemur hérna upp vinstri kantinn, ennþá á boltanum, en flottur varnarleikur hérna. Ára Sif, en já, fljótir að loka á hana Selfyssingar. Innspark sem Haukar fá. Hörkubaráttan, er þetta ekki annað innspark sem Haukar fá. Sendingin á teginn í Selfyssingarkort fyrir þetta, ég sé ekki hver þetta er, en ætla að þræða hann hérna inn fyrir á félaga sinn Jakob Örn. En Haukar komst inn, þessi bolti skemmtilegur. Og koma Haukar, skotið en glæsilega varið. Tryggvi í markinu hérna, glæsilega vörslu. Hann koma Haukar. Og spila hérna inn fyrir Sif. Hörgurskotið, glæsilega varnarleikur. En þetta er ekki búið, jú, hérna koma þessu burtu. Og Jakob Örn hérna hörgu baráttu en komast fram hjá honum. Geta þeir komið hérna upp kantinn en fljótir að komast inn í þetta. Og glæsileg sending. Þetta er Jakob Örn sýnist mér sem er að sleppa í gegn og hann með skotið en þessi framhjá óheppinn hérna hitti kannski ekki boltan almennilega. Klaufalegt þarna að missa hann út af innspark sem að Selfyssingar fá. Pepar sjálfur hérna ætlaði að fara upp kantinn en glæsilegu varnarleikur hann að næra poti boltan og í sýndist mér hann að Rúrik og aftur út af hann að Haukar vinna þetta innspark. Flott vörn. Sér kemur þetta langur fram, bara glæsilega tilraunir, örlítið og fastur. Það er örlítið vikti hennar bolta. Og búið að flauta hér til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur, já kannski áður við tökum okkur smá pása og má segja það að N1 og bílaleiga Akureyrar, stórir og sterkir styrktaraðar N1 mótsins. Endilega leigja bíl frá bílaleiga Akureyrar og kaupa eldsneyti á bílinn í N1. En við ætlum að taka okkur cirka 37 sekúndna pásu, komum við seinni hálfleikinn eftir örskamma stund. Já, seinni hálfleikur er kominn í gang hérna, staðan 1-0 fyrir Selfossi. Og Selfyssingar komnir hérna strax bara í hörkubaráttu en örlítið og fastur hérna, næri ekki að halda honum inn á innspark. Frá marki Hauka. Spila hérna stutt, halda í gameplani, að spila stutt frá marki. Og flottur snúningur hérna. Já, Jakob Örn sýnist mér ekki almennilega, nei, alls ekki frá. Og hérna kemur skotið og þessi hliðan, þetta er óheppinn.
Bjarki Snær hérna sýndist mér eiga innan sprett hérna opið með skotið. Kemur hérna langur en þessi bolti út af innspark. Haukar eiga. Flott spil hérna. Sif. Vel gert hérna. Finnur mannin. Hún var að leita af. Góð sending ára Sif. Og hún með boltan yfir, sé ekki alveg hver þetta og skoti og þessi endar í markinu. Haukar búnir að jafna. Hver var þetta sem að skoraði? Þetta var Dagur Logi sýnist mér. Glæsilegt spil þarna og jafna leikinn. Staðan orðin 1-1. Hörku barátta hérna í forkeppni AB. Sumir vilja segja AB varahlutir en við segjum AB forkeppni. En leikurinn hérna kominn aftur í gang. Selfyssingar. Fínt spil hérna en boltinn. Selfoss segir dómarinn. Við hlustum hann. Koma hálófta bolti hérna eins og hér. Taka bolta niður segir. Reyna það en missa hann út af. Innspark sem Haukar eiga. Erum að fá hérna frábært veður á þessum fyrsta degi á N1. Fara glitti þá gulu. Flott spil hérna. Halda vel í boltan. Glæsilega vel spilað þarna en Selfyssingar lesa þetta spil, komnir á bolta núna. Geta gert eitthvað hérna. Sé ekki almennilega hvað að gerast hérna fyrir myndtökumanni. Boltinn hérna út af innspark sem Haukar eiga, sýnist mér. Ætlaði að fara hérna sjálfur en fæ síðan boltan í sig óöpinn, innspark nú sem Selfoss á. Hann tekur það sjálfur. Ætlaði að koma hérna með stungursendingun inn á Elmar en komast fyrir þetta. Sparki hérna. Skemmtilegt spil hérna. Bara þetta, já. Gabriel hérna fer að kraft í bak hjá Elmari sýndist mér. Aukaspyrna sem Selfoss fær. Betra að hafa reima á skó, en við skulum klára það og halda áfram. Kemur aukaspyrnan hérna. Þessi bolti inn á teginn. Hvar endar þessi í stönginni? Þetta er ekki búið. Hvað er að gerast? Hörku barátta hérna en leikmenn Hauka koma þessi burtu. Innspark sem Selfyssingar fá. Kom í gang hérna. Selfyssingar spila vilna á þessi bolti. Óöppin hérna með sendinguna. Innsparki hérna, spila þessum tilbaka á markverður. Sýnist bæði lið vera með það að upplæga að spila frá fyrsta manni. Glæsilega gert þarna. Óöppin hérna með sendinguna. Þessi endar á Tryggva í markinu sýnist mér. Held að Tryggvi sé þetta númer 1. Ég er alltaf ekki búinn að sjá annan númer 1. Hörkur bara þetta í báðum liðum. Er að leita af þessu sigurmarki. Þessi bolti ekki út af áfram. Spila hérna vel á milli sín. Ætlaði að vera hérna sniður og þræða nálina. En óöppin og þessi bolti hár og endar í höndunum á Tryggva. Koma Selfyssingar.
Hérna, Selfoss reka hann aftar, ætlaði að stela sér nokkrum metrum hana. Kemur hérna boltinn, þá var það Jakob, hörkubaráttu hérna, er þetta ekki brot? Nei, áfram leikinn, dómarinn fær hérna bolta, hörkubaráttu hérna á milli Jakobs og sýndist að vera Bjarki er ekki alveg kláraði, nei, þetta var ekki Bjarki, þetta var Gabriel. Gabriel hérna með boltan, keyrir vel, spila hérna vel á milli sín. Selfyssingar hérna komast á boltan og spurning hvað ég geta gert hérna, 3 og 2 og hérna kemur sem bara skotið en glæsilega vari en þessi bolti út í teginn en yfir, þessi bolti yfir, óheppinn hérna. Markspyrna frá marki framara og enn og aftur fá að sjá þetta stuttaspil og sér kemur hérna eitt langur inn á miðuna, hvað reyndir þessi? Varnarmenn Selfyssinga vel á vakandi þarna og klárir og já, glæsileg vörð þarna þessi endar aftur, já, Tryggva í markinu. Hérna kemur langur fram, ætlaði að finna Sif þarna en fann hann ekki. Selfyssingar fljótur á boltan aftur og það sýnist með Dagur en Selfyssingar á boltan, þetta er skemmtileg sending hérna fram. Og glæsilega gert þarna, hvað endar þessi? Hann fer fram hjá 2-3 og setur hann í markið. Glæsilegu sprettur þarna og Haukar komnir í 2-1. 2 mínútur eftir þessu nægur tími fyrir mark, ef ekki mörk. Hver það var sem skoraði þetta mark, ég sá það ekki almennilega. Þetta hafi verið Kristófer gæti að hafa verið, ég er ekki viss. Sá það því miður ekki, en leikurinn komin aftur í gang, Selfyssingar hér. Nú er baráttan hérna. Já, Kristófer Leo með markið, en Selfyssingar hérna á boltanum. Og hérna kemur skotið, en þessi framhjá, óöfinn, markspyrna, frábær tilraun. Flottur sprettur, en óöfinn með skotið. Og kemur hérna eitt langur, Selfyssingar komast inn í þetta. Hálofta bolti þetta í bili, skalli. Hörku barátta hérna. Þessi bolti endar í innsparki sem Selfyssingar fá. Og það er að gera þetta, þessi bolti. Halda heil í boltan hérna Selfyssingar. Þurfa að fara að koma boltanum fram. Mínútu eftir. Kemur boltinn hérna fram en Haukar komast inn í þetta en alveg barátta hérna boltan. Hvað endar þessi? Haukar á boltanum hérna. Og glæsilega og skotið en komast fyrir þetta. Þessi bolti er ekki farin út af. Heldur hann minna á. En flottur varnarleikur. Þá geta Selfyssingar komið hér. Já, hörku sprettur en þessi vinna vel tilbaka þarna leikmenn Hauka. Það var bara að reyna aftur. Kemur sendingin hérna. Leit vitlaust á klukkuna, 2 mínútur eftir núna. Nægur tími. Flott sending hérna, glæsileg sending og hann er að koma í gegn og skotið en óheppinn. Já, nú mann tóðst með þetta skot, óheppinn hann það rétt fram hjá. Og koma Selfyssingar, barátta hérna, þessi, já, komast inn í þetta Selfyssingar, spila tilbaka. Flott spil hérna hjá Selfyssingum.
Þá kemur bara við skotið og þessi rétt yfir markið. Hörku skot þarna og Selfossi. Jakob með þetta skot sínt með Jakob Orri. Glæsileg spyrna fram hérna hjá markverði Selfyssinga og þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað. Já, og skotið en glæsilega varið. Við erum þetta hana Gabriel með löppinni, gerir vel og nær frákastinu sjálfur. Glæsilega gert. Koma Selfyssingar. 20 sekúndur eftir þessu. Og hvað endar þessi? Já, þeir komast inn í þetta og þá geta þeir sótt hérna 3-2, glæsileg sending. Hann er að komast í gegn eða hvað og skotið en hann verið í markinu, vel gert. Þessi bolti ekki farin út af eitthvað, jú, hann var farin út af hotspinna sem Haukar fá. Dagur logið þarna eftir þessa tilraun. Ætlar að taka hotni sjálfur síns mér. Það gæti verið seinasta spinna leiksins. Tíminn er liðinn. Kemur hérna, setur hann út í teginn, glæsilega gert og síðan skotið en þeir komast fyrir þetta Selfyssingar og þá flauta dómari leiksins leikinn af. Tökum okkur smá pásu hérna eftir 2-1 sigur Hauka í AB4-keppninni. Já, þá erum við mætt aftur með næsta leik og það er leikur Aftureldingar Ísak Þ á móti Hamar Ægir Bjarki Rúnar og við erum með leikskýrslur beggja liða. Þetta er í CD4-keppni og rennum hérna yfir liðin og ég byrja á liði Aftureldingar. Þar er númer 5 Róbert í markinu, númer 17 Bjarki, númer 7 Jakob, 41 Elmar, 30 Viktor,
Númer 24 Theodór, númer 32 Magnús Már, númer 14 Gabriel og númer 4 Benedikt. Og yfir í Hamar Ægir að þá í markinu er Arnar nummer 1, Ingvar nummer 11, Garðar nummer 11, Hrafnkell 76, Markus 7, Nói Þór 33, Baltasar 17 og Elvar 16. Og já, þetta er komið í gangi hérna hjá okkur og það er Afturelding sem byrjar með boltan. Hamar Ægir búið að vinna hérna strax. Kemur Afturelding. Það er Theodór sem kemur hérna upp vinstri kantinn. Það gerir hann hér. Frábær vörn hana. Hrafnkell hreinsar frá, vel gert. Góð vörn hana. Fyrir líflega á stað þessi leikur hjá okkur, Batti. Já. Nú held ég að boltinn sé undir bílnum hérna hjá okkur, útsendingabílnum. Já. Menn eru farnir að skríða hérna undir bílinn. Boltinn fundinn. Bjarki sem fór hann undir bílinn hjá okkur. Hlæslega móttaka. Frábærlega gert Gabriel með hann hana. Fær hann aftur. Setur hann hérna út á Bjarka. Það fer bara í skoti. Frábær varnarleikur hana. Henda sér fyrir þetta. Hótar skotinu hérna Theodór. Færi hann svo yfir. Hörku vörn hana. Mikil barátta í tegnum hjá Hamar Ægir. Heldur betur. Og boltinn að spila tilbaka á Viktor sýndist mér. Svo boltinn inn á teiginn. Og þessi rétt framhjá. Frábær sending hana. Sýndist að vera Benedikt hann úr öftustu línu sem að lúðraði sig hann inn á teiginn. Það hefði ekki verið Elmar sem var hérna aðlitt. Afturhelding komið hérna aftur með boltan. Það er vinna hérna innsparkið. Það er Viktor sem tekur það. Finnur Theodór. Hann færir hann alla leið yfir. Það var Gabriel að gera hann. Flott fótavinna hana. Það var Bjarki. Tilbaka aftur inn á teiginn. Arnar grípur þennan. Já, vel gert hann í markinu. Kemur hann út og étur boltan. Það var það Hamar Ægir með boltan. Hann mátti litlu muna. Vel gert. Sýndist að vera hann Bjarki sem fór hana fyrir útsparkið. En þeir sleppa með þetta. Já, það er Afturelding með boltan, búinn að vinna hann strax. Já, hörku barátt í þessu leik hérna. Það var það Benedikt. Þá missir boltan hann á miðjunni og getur Hamar Ægir sótt hratt. Vel gert. Já, frábær tækling hana hjá Viktori. Vá, vel gert. Mikil barátta hérna og Afturelding komið hérna. Gabriel með skoti. Frábær varnarleikur. Hrafnkell með rosalega varnarleik. Já, þetta var virkilega góð vörn. Veitum við, já, það var rétt dómari, það var hendin hana. Já. Aftureldingu með hérna aukaspinnu. Góð sending og móttaka. Já, skotið, það er framhjá. Elmar reyndi skotið hana. Já, það var Hamar Ægir. Já, vilja spila út frá fyrsta manni. Já, smá brasi með þetta en þetta er allt að koma hjá þeim. Garðar Orri, óheppinn. Já, óheppinn hana með touchið. Það var það Viktor með innsparkið. Gefur hann tilbaka. Já, það var það Benedikt, hann lúðraði þessu bara hérna fram. Vá, góð sending. Elmar. Og flott spil en geggja varnarleikur hana hjá Hamar Ægir. Komast inn í þetta. Hotspilna, Afturelding.
Elvari þarna lakar þessu frá. Innspark sem afturölding á. Góð sending. Markmaður Hamar Sægers, hann Arnar. Já, öruggur með hennan. Hittum við. Það hverjir sem eiga þennan. Sýnist að vera afturhelding. Já. Það var Elvar Dagur. Já, brot þarna. Fer í baki á honum, þetta er rétt. Það verðist vera Markus sem ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Hvað ætlar ég að laugur honum hérna upp á hornið. Það er Elvar, nr. 16. Vel gert í vörninni í afturöldingu, vinnan. Óheppnir. Óheppnir hana. Og þeir hreinsa honum upp. Og það er beint að markmann Hamar Ægis og það er hann Arnar sem að með hann. Á öruggar hendur hana. Hvar endar þessi? Hann endar hjá Ingvari. Á flott höts hana, kemur honum upp kantinn. Það er Elvar. Vá. Sýnist hverjir eiga þennan. Það er afturölding. Það er víst innspark, ekki innköst í þessari deild, skils mér. Já, það er alltaf þannig hérna á N1-mótinu. Það er innsparkið. Glæsileg varnarvinna, vel gert hjá mikil barátta hérna. Eftirhelding vinnur hann aftur en jú, halda honum. Theodor með hann. Kemur hann á Elvar. Það er Viktor. Vel spilað milli manna hér. Já, reyna að finna einhverja glufur á þessari þéttu vörn hjá Hamar Ægi. Utan á hvar endar þessi mikil barátta hérna. Boltinn fram og það er að sleppa í gegn Garðar. hérna eða hvað. Hamar Ægi er hér, skotið og það er mark. Það er hann Garðar, nr. 11. 1-0 fyrir Hamar Ægir. Já, glæsilega gert þarna. Er þetta ekki bara fyrsta sóknin hjá Hamar Ægir í leiknum, Bjarni? Hvað segirðu? Var þetta ekki bara fyrsta sóknin hjá Hamar Ægir sem endar í netinu? Jú, þeir gera þetta frábærlega. Afturölding óöfnir hérna fyrir frammarkið. Já. Afturölding með hann. Benedikt kemur honum hérna upp kantinn. Þá er Glæsileg að sleppa í gegn hínum megin, það er Magnús, en Góð flottur vörn þarna hjá varnarleikur. Nóa. Hittir hann illa, Theodor með hann. Skot. Skotið og þessi er í markinu. Á óheppnir þarna. Hittir hann illa. Var þetta Theodor? Hérna. Sýndi það já. Sem átti skotið. Þá er allt orðið jafnt aftur. En að reyma skóna sína hérna, það er betra. Það er víst betra. Leikurinn aftur í gang. Það er Nói á Nói Garðar. með flotta sendingu hérna upp kantinn. Garðar með glæsileg tilþrif. Upp kantinn geysur hann. Finnur Gefur hann á hann að Nóa. Nóa á miðjunni. Flotti taktar, hvað endar þetta? Skot! En þeir henda sér fyrir. Sýndist það er Benedikt sem að hendi sér hana fyrir þetta. Koma afturhelding. Jakob. Nei, flottu varnarleikur hana hjá Elvari. Já. Þeir vinna hann aftur. Já, hvað gera þeir hér? Góð Inn á miðjuna, Theodor. Ó. Hann rétt missir að þessu. Flottu bolti hann í gegn samt. Og óöppin með sendingum Arnar hérna. Bjarki með skoti. Já, Vel vel varið.
Frábæra varið. Við erum með galopinn og skemmtilegan leik hérna, Batti. Já, þetta er alveg glæsilegu leikur sem við vorum að horfa á hérna. Hornspyrna. Sýnist að vera Theodor sem að tekur hana. Hvað gerir Theodor? Boltinn inn á tegin. Öruggar hendur hana hjá Arnari. Með langan fram. Þar er enginn. Arnar nær þessum bolta. Og hvað endar þessi? Örugur. Stillar Hamar Ægir upp. Byrja aftur frá fyrsta manni. Þeir vilja spila grannlega mikið út frá markmanni. Já. Vel spilað hjá Hamar Ægir hérna. Flott spilað. Elvar með boltan. Hvað endar þessi? Það er Ingvar Marel. Já, vel vörn, góð vörn hérna í afturöldingu og þeir komu upp. Frábær sending, hvað endar þessi? Sleppi gegn hérna eða hvað? Arnar. Kemur út. Theodor vinnur hann hérna miðinni. Glæsilega gert hérna. Góð vörn hjá Nóa. Það er Ingvar. Óhefnir. Mikil harka og baráttu í þessum leik. Það var það innspark fyrir afturheldingu. Bjarki sem kemur honum hann áfram á Magnús en þessi framhjá, nei hornspyrna. Hornspyrna sem afturhelding á sýnist að vera númer 17, er það ekki hann Bjarki? Hárrétt hjá þér. Vantarlega setja þetta henni inn á tegin á fjær. Theodor Alit þar. Skotið á nær og hvað enda þetta? Hann lekur inn. Glæsilegt skot hérna hjá. Já. Góð útfærsla á horninu hjá afturheldingu. Það var hann Theodor aftur. Já. Lá þarna á fjærstönginni. Fær boltan. Gerir þetta frábælega. 2-1. Fyrir afturheldingu. Já. Skora hérna rétt fyrir lok fyrirháleiks. Eins og strákarnir ætlum við að taka okkur smá pásu og komum eftir smá stund. Já. Velkomin hérna í seinni hálfleikinn og það er Hamar Ægir sem að byrjar með boltan. Það er hann Ingvar. Já, þá er þetta komið í gang. Og það er komin inn á númer 17, Baltasar hérna hjá Hamar Ægir. Já. Hamar Ægir með boltan. Þeir vilja spila upp frá markmanni. Afturhelding vinnur hann. Já.
Glæsilegt Elmar var ekki með skotið en Arnar með hennan í markinu. Kastar hann fram á Garðar. Geysist upp. Góða sendingu á Ingvar en glæsileg vörn hjá Benedikt. Já. Var það innsparkið. Þar Hamar með sendingu hérna inn í. Hvar endar þessi? Mikið klafs hérna og skot. En vel var á Róbert í markinu. En það er hotspinna enga síður fyrir Hamar Ægi. Það er hann Elvar sem virðist alltaf taka hana fyrir Hamar Ægir. Já. Sjáum hérna svipa á afturhaldi gerði á en Ingvar lúrir hérna fjær. Kemur boltinn. Á fjær og frábær varnarleikur þarna. Það mátti engu muna. Boltinn færi yfir hann. Hann bjargar þessu. Það er Hamar Ægir hérna. Og það er afturhalding sem vinnur hann. Þeir geysast hérna á stað og að sleppa í gegn hérna eða hvað. Elmar á Magnús. Leitar eftir skotinu. Magnús með hann hérna rétt fyrir utan teginn. Glæsilegur varnarleikur hérna hjá Markusi. Settur hann tilbaka á Arnar. Arnar gefur hann yfir. Já, Þar er enginn. Það er innspark sem afturhalding á. Það er afturhalding og Benedikt hérna afturstu línu. Gerum hann hérna yfir. Já, vel spilað í afturheldingu. Kemur Jakob. Með hann inn á teginn. Hvar endar þetta? Það er Elmar. Feikar skoti, fer svo yfir á hægri. En Arnar með hennan í markinu. Vel spilað þarna en einhver síður frábælega var á Arnar líka. Og snöggu niður. Held áfram að spila frá fyrsta manni, missa hann hérna. Og skotið og það er mark. Gabriel skorar fyrir afturheldingu. Glæsilegt mark. Já, óvefnir hann í afturstu línu. Ópen í markinu. Staðan orðin 3-1 fyrir afturheldingu. En Baddi með góða fréttir. Það er nóg eftir þessu leik. Það er nóg eftir að gerast. Það er flott, þetta er hörkuleikur sem við erum að fylgjast með hérna. Heldur betur. Og það er afturhalding sem á þetta einn spark réttar að sagt. Hvað gerir hann? Setur hann tilbaka alla leið á Róbert í markinu. Og Róbert á Benedikt en þeir missa hann hérna. Endar í Hamar Ægir. Já, hvar endar þetta? Já, Jakob kemur tilbaka og vinnur hann. Það er Baltasar. Vinnur hann tilbaka hana. Gaman að sjá baráttan í þessu leik hérna á Magnús að sleppa hérna í gegn eða hvað. Glæsileg gafnhreyfing og frábær sending á Gabriel. Smá þungt touchið, óheppinn þarna. Það kemur Hamar Ægir. Það er Hrafnkell yfir á Baltasar. Já, yfirvegaður hérna boltanum í öftustu línu. Finnur Ingvar. Flott spil hérna. En afturhalding vinnan hérna. Hvar endar hann? Já. Já, það er Gabriel sem setur hann í gegn á Magnús. Hvar endar hann? Og skotið frábælega varið hjá Arnar í markinu. Býtum við mikið klafs hérna boltan. Já, svo mikil barátt í þessu. Magnús setur hann á Gabriel en setur hann yfir. Flott spil hann hjá afturheldingu. Ára Hamar á Baltasar hérna. Já, hörkubarátta hérna. Já, Magnús vinnur hann hérna hátt á vellinu. Mundar skotfótinn og hvar endar þetta? Frábælega varið þarna hjá Arnar í markinu. Komið sér burtu. Já, það var frábælega varið hjá Arnar í markinu þarna. Hann varð að vera fljótu niður. Já. Og varð það. Þeir eru að spila flottan fótbolta hérna, afturhalding. Þá er
sólin farin að láta sjá sig hérna á Akureyri. Eins og segir í laginu góða, sól, sól, skín á mig. Já, það er Afturelding hérna með boltan. Já, sé ekki alveg hver þetta, var þetta Gabriel? Flott spil, já. Gabriel með hann, setur hann inn fyrir á Magnús. Hvað endar þetta? Magnús með hann hérna, setur hann á Elmar. Elmar aftur á Magnús og Gabriel, já, mikið klaps þarna. Já, spil tilbaka, skynsamir. Svo bolti bara hérna inn á tegin. Gabriel sem að lúrir hann á fjær. Ætlar að setja hann á Elmar. En frábær varnarleikur hann hjá Hamarægi. Einn spark. Hvort þetta hafi verið Garðar hann í vörninni. 2 númer 11 er ekki alveg viss. Þetta var Garðar, sýndist mér. Já. Skot hérna, Nói hendi sér fyrir það. Kemur Bjarki ennþá með hann. Kemur honum inn á tegin, ætlaði að reyna að finna hérna Elmar félagið sinn. En Hamarægi nægur að komast fyrir þetta. já, þéttur varnarpakki hjá þeim hana. Og upp inn, Hamarægi vinnur hann hérna, geysast upp. Já, brot hérna, það er rétt. Dómar með þetta alveg að hreinu hérna. Allir upp á 10. Markus með aukaspyrnuna, hvað gerir hann? Finnur Nóa hérna á miðunni. Nóa Garðar, óhefnir, ætla að reyna einu þrýningsspil. Það var Afturelding. Markus vinnur boltan. Afturelding vinnur hann strax aftur, gefur hann þinn inn fyrir. Þetta er Gabriel með glæsilegt mark. Glæsilega gert þarna, fljótir að finna sendinguna inn fyrir og Gabriel með frábælega afgreitt mark. Þriðja mark Afturelding, 3-1, staðan í leiknum. Nei, 4-1 fyrir ekki við. Komnir aftur inn í gang. Flott spil hérna. Mikil baráttu hérna. Nóa með takta hérna miðunni. En Afturelding vinnur hann. Hörku tækling hérna. Glæsilega gert hérna, hörku barátta. Menn er ekki að gefa neitt eftir hérna á ennitmótinu. Nei, er þetta ekki kallað HM hjá þessum krökkum? Jú, myndi segja það. Koma Afturelding, flott sending. góð sending. Og glott spil og skotið og þessi endar í netinu. Elmar hérna með glæsilegt mark. Já, glæsilega gert. Kemur Aftureldingu hérna í 5-1. Glæsilega spilað, Afturelding með góða takta hérna. Þeir eru að finna neti núna í seinni hálfleik, voru óopnir í fyrri hálfleik. Já, en var nú ekki langt frá því að bjarga hann á línu. Nei, sýndist að vera hann Markus hérna hjá Hamarægir. Boltinn endaði hann í slánni og inn sýndist mér. Já, sýndist það. En Afturelding komnir hérna aftur með glæsilegt skot. Í hliðanetið. Arnar með hann á Baltasar. Og þeir vinna hann hérna Afturelding. Benedikt með hann. Og gott skot, en Arnar vera hann. Glæsilegt. Fljótur hérna niður og vera með löppunum. Vel gert. Afturelding hérna með, sýnist að vera Benedikt. Benedikt inn í. Elvar Dagur nær þessu, nei Elvar Örn nær þessu. En Afturelding vinnur hann. Glæsileg sending. Vel spilað. Skot á mark. Þessi endar í netinu. Þessi endar skemmtilegt þarna. Sýndist þetta að vera Jakob, ég er ekki alveg klára á því, sé ekki alveg aftan á hann. Eða hvort það var Benedikt sem að koma hann yfir línuna, ég er ekki viss. Nei. Staðan orðin 6-1 hérna fyrir Aftureldingu. Hamarægir með boltan. Spila hann hérna aftast. Laug sending, þar er enginn. Nei.
Róbert í markinu með hann. Bjarki. Vel gert yfir á Theodór. Alltaf spila hann upp kantinn en þessi út af. Óöppinn. Það er innspark, Hamar Ægir. Baltasar tekur þetta. Fá annað innspark hérna. Já. Dómarinn með þetta alveg á hreinu. Það má sem sagt víst ekki vera alveg upp við mannin sem að taka innsparkið. Nei, mér minnir að reglan séu 2 metrar. Frekar heldur en 3. Ég held að séu 2, það var rétt hjá þér. Það var að endurtaka þetta innspark, hann var nálægt. Elvar, hérna. Afturhaldning á sig dómarinn. Það er einhver ruglingur hérna. Það er afturhaldning sem á þetta. Hár rétt hjá dómarunum. Já. Já. Segir þeim að bakka. Rétt skal vera rétt. Rétt skal vera rétt. Þetta eru bara reglur, við þurfum að fylgja reglunum. Algjörlega. Það er Róbert í markinu. Já. Og þar flautar dómarinn leikinn af. Þessi leikur endar 6-1 í forkeppni CT forkeppnar. Og við ætlum að taka okkur smá pásu. Þökkum Badda kærlega fyrir heimsóknina. Takk fyrir. Og komum aftur eftir smá stund með næsta leik. Já, þá erum við komin hérna aftur í EF-forkeppnina
Það enska-franska forkeppnin. Þetta leikur á milli Stjörnunnar Alex Þór á móti Selfoss 2. Ég með lið Selfyssinga hérna. Og það Óskar Bragi númer 7, Kári Vilberg númer 97, Jakob Freyr númer 17, Hrafnkell 3, Ísak Guðni 77, Stefán Markmaður númer 23, Aðalsteinn 95, Guðlaugur Breki 35 og Ríkardur 27. Reyna að skila þessu til ykkar svel og í gett. Og hérna Selfoss í mikilli pressu en Stefán sleppur með þetta. Sé ekki alveg hvað að gerast þarna í horninu, það innspark. Stjarnan leysir úr þessari pressu Selfyssinga. Þarna mikill árekstur en Selfoss vinnur boltan. Frábær varnarleikur eða hvað. Hörku barátta þarna. Það var Jakob Freyr þarna í mikill baráttu fyrir Selfyssinga en Stjarnan verst vel. Innspark sem Selfyssingar eiga og aftur reyna að setja hann inn í miðuna en Stjarnan kemst inn í þetta. Mikil barátta Selfyssinga hérna. Stjarnan kemur þessu frá í bili. Hörku barátta hérna en vel varist. Já, Ríkardi að mér sýndist Stjarnan fljótt að vinna aftur. Mikil barátta í þessu hérna upphafið leiks. Það eru Selfyssingar komnir hérna 3-3. Koma hann inn í en boltinn berst á Jakob Freyr hérna. Jakob Freyr að koma Selfyssingum í 1-0 hérna eftir 2 mínútna leik. Hörku barátta og boltinn fjall hérna einhvern veginn aftur fyrir Jakob. Tók hann bara í fyrsta. Vel gert. Það nóg eftir þessu. Sem það tekið eftir þá erum við að spila 2x12 í dag. Það forkeppnin. Svo verður þetta 2x15 mínútur næstu daga. Liðin ennþá aðeins að reyna að fóta sig hérna. Hvað gerir Stjörnumenn hérna? Stjörnumenn ná ekki að komast í gegnum þéttan varnarmúr Selfyssinga. Mikil barátta hérna. Aðeins og þung snerting. Aðalsteinn var að reyna að taka hann þetta með sér en boltinn út fyrir. Kemur Stjarnan. Þetta endar innsparki fyrir Selfyssinga. Það voru Stjörnumenn þéttir, reyna að spila þarna upp. Gerir þetta vel. Boltinn ennþá inn á. Nær að halda þessu. Þarna setur hann upp í hornið en aðeins á fastur, já. Endar í innsparki fyrir Selfyssinga. Gerist hér Stjörnumenn meðan heldur hann aðeins. Pressaður af 3 Selfyssingum og þarna hann að sleppa einn í gegn Jakob Freyr eða hvað, nei, aðeins á fastur og markvörður Stjörnunnar vel vakandi. Ég ekki með leikskýrslu Stjörnunnar í þessum leik en þeir eru nú með nafn og númer á bakkinu, maður reynir að sjá eins og maður getur.
Aðalsteinn, Finnur, Óskar Bragi og fín pæling hérna, fín sending á Hrafnkell, markverðir Stjörnunnar náði að halda hann minna á en fekk hann síðan aftur aðeins í sig og í hot spyrnu. Fín bolti inn í miðjan teginn. Fá annað tækifæri til að setja hann inn í, setur hann lágan hann, frábær markvarsla og svo hörku skot í slána og í hendurnar á markverði Stjörnunnar. Þetta var hörku tilraun hann. Reyna Stjörnumenn að byggja upp en góð pressa hérna. Hrafnkell kemur hann inn í eitthvað, nei. Hann kom hann svo sem inn í en aðeins svo nálægt markverði Stjörnunnar. Selfyssingar eru rosalega þéttir fyrir hérna aftast. Þarna bara hann neitar að láta frá sig boltann og vinnur á endanum horn. Gerist hér Stjarnan en sem fyrr eru Selfyssingar hrikalega þetta fyrir hann aðeins og fastur bolti og Stjarnan á einspark. Gera Stjörnmennir hér spila út frá marki. Já, gera þetta snirtilega. Þarna reynir hann stunguna, flott hugmynd þarna en Selfyssingar stöða þetta. Sterkur þarna, númer 5 hjá Stjörnunni. Kemur boltann í spil, missa hann aðeins og langt frá sér þarna en innspark er það fyrir Stjörnuna. Menn bakki, það þarf að gefa innvarður dómari með þetta allt á hreinu. Annað innspark sýnist mér. Selfyssingar með boltan hann aftast, spila bara missir hann aðeins og langt frá sér. Innspark aftur fyrir Stjörnuna hérna á hægri kantinum. Kemur stungusending, frábær sending eða hvað, markvörður Stjörnunar vel vakandi. Það var hann Kári Vilberg á hörkuspretti hérna. Frábæra fótavinna þarna hjá þannig Sindri Skuli og þarna Selfyssingar komnir í færi en boltinn aðeins þarna fyrir aftan Hrafnkell þurfti að teygja sig tilbaka og boltinn endar framhjá. Það var erfitt. Þarna frábær pressa og hver var það? Sýndist að vera Ísak Guðni þarna sem komst inn í þetta og hamraði boltanum óverjandi. Alvöru spyrna. Leikurinn komin á stað aftur. Koma Stjörnumenn, nei. Sem fyrr eru Selfyssingar hrikalega þéttir hérna. En hvað gerist núna? Stjarnan reyna bara skotið, fínasta tilraun en vel varið hjá Stefáni í markinu. Hann er fljótur að koma þessi leik. Flauta stoppaði innvarður dómari leikina, eitthvað höfuðhögg held ég.
Sýndist það. Og númer 67 fer aðeins út af og jafna sig. Selfyssingar fá bara boltan aftur hérna. Drop ball ef við slettum aðeins. Skemmtilega gert þarna flóki númer 5 held ég í Stjörnunni. Ríkala öflugur. Þá koma þær aftur Selfyssingar. Ísak finnur Kára Vilberg að mér sýndir. Og hérna er hann kominn. Hvað endar þetta? Darra dansarna endar í hotspinnu að mér sýndist. Sé ekkert sérstaklega vel hann í hodni. Jújú, næsu. Kemur boltinn inn í miðjan teiginn og endar í markspinnu. Hefur farið í Selfyssinginn. Og í markspinnu 1 mínúta er eftir af þessum fyrri hálfleik. Stjarnan heldur sínu striki, spila bara út frá markinu. Selfyssingar hérna enn og aftur komnir á boltan. Hvað gerir Guðlaugur með hörku skot en frábærlega varið. Ennþá inn á boltinn hérna. En endar í innsparki Stjörnunnar. Innvarður lítur á klukku sína nokkra sekundur eftir að þessum fyrri hálfleik. Fær Stjarnan eitt tækifæri í viðbót hérna til að bæta í eða hvað. Það er missað aðeins á langt frá sér, reynir hann komin inn í en fær hotspinnu, líklega hot og búið í þessum fyrri hálfleik. Kemur hérna í meðan teginn, markvörður Stjörnunnar stór, grípur þetta og þá flautar innvarður til hálfleiks. Við komum eftir smástund. Já, þá erum við komin aftur á stað hérna, leikmenn búin að fá hálfleiksræðurnar. Boltinn hérna endar á Stefáni í marki Selfyssinga sem setur hann bara beint niður. Hyggst spila bara út, skemmtileg sending hérna á Óskar og Ísak.
Boltinn endar inn sparki. Stjörnumenn. Þá eru komin hérna Selfyssingar með boltan. Hvað gera þær hér? Kemur hérna Ísak með skot framhjá markinu. Hörku tilraun, en framhjá fór boltinn. Stjörnumenn hérna, góð pressa og Ísak. En Stjörnumenn eru ekki tættir. Gefast ekkert upp. Smá misskilningur hérna, en Stjörnumenn koma þessu frá á endanum. Flóki hörku kapplaupi hérna og pressar á Stefán í markinu. Stefán yfirvegaður. Mjög yfirvegaður í markinu hérna, Stefán. Það er ekkert að stressa sig á einhverju smá pressu. Boltinn fór hins vegar hérna lengst inn á völl 9. Gerist hér Stjarnan og reyna að koma sér fram að hennu 3 á móti 2 núna. Tekur skotið og hörku mark. Stjörnumenn búin að minnka munin í 2-1. Hörku leikur sem við erum að fá hérna í ensku-frönsku forkeppninni. Byrja Selfyssingar með boltan og Stjarnan beint í pressu aftur, en Selfyssingar innspark sem Selfyssingar eiga. Já, hann var aðeins og nálagt þarna stjörnumaðurinn. Jakob Freyr ætlar að taka þetta. Sittur hann bara hérna upp. Skemmtilegu snúningur hérna. En gekk ekki, stjörnumenn vörðust vel. Smá misskilningur hjá stjörnunni, ætlaði að sitja hérna á hann. Hann held að hann fengi hlaupið, en Ísak hérna prjóna sig í gegn. Og skemmtilega klárað þarna. Sýndist þetta að vera Kári Vilberg sem chippar boltanum hérna yfir markvörðstjörnunnar. Sýndist þetta að vera hann. Frekar en Aðalsteinn. Nefn að ég sé svona rosalega blindur. Nei, það er Kári Vilberg. Fekk hann skemmtilega. Fekk hann frá Ísaki og chippar síðan bara boltanum yfir markvörðstjörnunnar. En það er nóg eftir þessu. Stjarnan reyna að byggja upp sóknina. Selfyssingar sem fyrr. Skemmtileg vörn þarna. Góð tækling bara. Og allt í bróðulegt þarna. Gefa okkur high five. Það er engin ásetningur í þessu, en koma Selfyssingar hérna á skotið, en við komum í varnarmanni og í hendurnar á markverðistjörnunnar. Gerist hér. Það reynir bara skotið, en það er fram hjá markinu. Fínasta tilraun hérna, sýndist þetta að vera Ríkarður. Hún átti skotið. Fín tilraun fram hjá markinu. Heyrði ekki hvað Innvarður sagði þarna, hvort hann sagði Selfoss eða Stjarnan. Nú er boltinn skilaði sér á endanum. Það eru Selfyssingar sem heita. Mjög blöndu tónlist hérna á sæðinu akkurat núna. Mörg lið með sína tónlistakræfun. Hérna kemur Stjarnan. Allt í einu sloppinn bara í gegn og klárar þetta. Minnka munin í 3-2. En nóg er eftir af þessu.
allt í einu einhvern veginn var Stjarnan bara, og hann kominn einn með 4 selfissinga á hælónum. Var ekkert að stressa sig á því, heldur setti boltan bara undir Stefán í markinu. Selfissingar leiða en þá 3-2. Þarna Stjarnan að pressa vel, en gerði þetta vel hérna í vörninni. Aðarsteinn, hann var hérna 1 á móti 2, náði að stöða þá. Koma Stjörnumenn hérna og fór hann fyrir aftan Flóka. Flóki heldur hún inn á, kemur hann aftur inn í Stjarnan ennþá með hann og gerir hérna skemmtileg 2, hann er aðeins svo fast. Selfissingar boltinn ennþá inn á hérna Ísak frábær og boltinn lag hérna undir hörkuskot, lag undir Markús Stjörnuna sem nær síðan að bjarga þessu. Leikurinn lifandi ennþá. Það eru 4,5 sýnist mér eftir þessu. Boltinn nánast kominn inn í bíl til mín. Slapp með það. Jakob hann fjall við Selfoss segja þetta held ég. Smá misskilningur hérna, Selfoss átti þetta. Selfissingar að reyna að koma sér hérna upp vinstri. Gerist hér hörku vörn handa. Darradans hérna gerði þetta virkilega vel hérna og getur Stjarnan komið eða hvað? Nei, vel varist, góð pressa Stjarnan. Selfissingar sem fyrir þéttir hérna og boltinn enda síðan í markspyrnu, ekkert markspyrnu, innsparki. Selfissingar eiga þetta, innspark. Stjarnan komið, þeir eru að leita jöfnun á markinu og hann næra að halda þessi inn á, gerir þetta vel hérna, finnur félaga sinn. En með boltan, en Selfissingar gera vel, Stjörnumenn vinna þetta hérna og hvað gerir hann? Orri að ég held heiti, kemur boltan hann, finnur félaga sinn í tegnum, leggur hann út,
hörkuskot en Stefán ver vel í markinu. Virkilega vel varið. Hugsanlega bjargað öllum 3 punktunum fyrir sína menn þarna. En sjáum til. Selfyssingar spila hérna út á markinu bara. Gott spil hjá Selfyssingum hérna. Þetta er aðeins á fast eða hvað. Já, markvörður Stjörnunnar vel vakandi. Foreldrar Selfyssinga vel vakandi að boltinn fari ekki undir bílinn okkar hérna. Selfyssingar losa pressuna hana eða hvað, Stjarnan. Þreyttar fætur hérna í bæði lið, síns mér. Það búið að vera mikil barátta í þessu leik. Selfyssingar finnur hann hérna Aðalsteinn sýnist mér finnur félaga sinn inn í teignum og hann klárar vel. Kári Vilberg gerði þetta virkilega vel. Kemur Selfyssingum í 4-2. Þegar að slá 24 mínútur á klukkuna. Ég ætla að gíska Einvarur flauti og flauti strax af. Já, gerir það. Selfyssingar sem vinna hérna í EF forkeppninni. Við komum aftur eftir smástund.
Já, þá höldum við þetta áfram. Við höldum áfram. Við erum komin í AB4-keppnina að Víkingur 1, Þróttur 1. Þróttarar sem hefðbundnu hvítu rauð röndóttu. Á meðan Víkingar eru í svört rauð röndóttu. Á flautunni er hinn glæsilegi Andri Snær Stefánsson, Stál Músin. Bæði lið hérna aðeins að þreifa fyrir sér, snerta boltan. Því miður ekki með leikskýrslu þessa liða. Þróttarar reyna að færa sig einna ofar á völlin. Skemmtileg fótavinna þarna. Það ætla bara að fara þarna upp hægra megin. Gerir þetta skemmtilega. Kemur hann inn í það. Hvað? Boltinn lekur þarna í gegnum mannskapinn. Rétt framhjá fjærstinginni. Markspyrna á marki Víkinga. Taka þarna langan gegnum miðjuna. Þróttarar vel vakandi fyrir þessu. Boltinn endar á markverði þeirra. Gera þetta vel Þróttarar hérna. Þeir eru komnir hérna 3. Frábær sprettur. Hvað gerir hann? Vel gert í markverði Víkinga. Fljótur út úr markinu þarna og lokkaði rammanum. Hornspyrna. Taka þetta stutt. Hvað gerist hérna? Víkingar komið sér frá. Það hefur farið í Þróttarann eða hvað, já, innspark Víkingar eiga. Sittir hérna tilbaka markurinn sinn. Ætlar að sitja hérna í svæði en það er bara Þróttarar. Ari. Ég sé að Þróttararnir eru með nafn og númer á bakinu. Reyna að sjá það. Hérna eru komin í færi. Vel varist þarna. En aftur skotfæri. Hörku skot í slána. Virkilega vel skotið þarna. Small í sláni. Þróttarar aftur komið með hérna. Ari, flottan bolta hérna. Vel varist hjá Víkingum hérna. Þróttarar elska að vera með boltan og hann er boltinn bara kominn. Hörku færi og Þróttarar skora. Boltinn einhvern veginn barst þarna á hann einn og óvaldaður í teig Víkinga. Þróttarar komin í 1-0. Sá ekki alveg hver þetta var. Leikmannum með 13 sem lúrði þarna. Daði sýndist mér. Daði Freyr. Þróttarar aftur komið boltar hérna. Komin annar aukabolti inn á völlin. Af velli 9. Hún með skila. Enda fór okkar bolti bara yfir á völl 9. Víkingar náði hana með hann. Þróttar að pressa mjög vel hana. Víkingar koma þessu þó í burtu í bili.
ætla að taka hérna 1-2. Aðeins á fastur endan í innsparki yfir Víkinga. Og Þróttarar gerir þetta vel hérna, en vel varist og vel vakandi í markinu. Hvað gerir sér allt í hennu Víkingar? Sleppa í gegn, náður að jafna, kemur vel út úr markinu hérna, gerir þetta virkilega vel. Þarna voru Þróttarar við það að sleppa í gegn en vel vakandi í vörn Víkinga hana 1-2. Það ætla bara að tróða sér þetta í gegn, gerir það einhvern veginn en boltinn flækir síðan undir honum. Þróttarar hörku tilraun hérna fram hjá markinu, hálfleit frá því að fara hérna í KTV meðliminn Björgvin Mána, en hann slapp. Rólegir Þróttarar reyna að finna bara opnu. Halli Bolli mætti í bílinn með leikþátt. Törfla. Hann aftur á leiknum hérna. Innspark sem Þróttarar eiga. Við erum hérna þolinmóður í spilinu Þróttarar. Góð vörn hjá Víkingum. Gerist hér, koma þessu frá Víkinga, fín pæling hjá Þrótturum en gekk ekki. Tækur síðan hlaupið og frábær bolti á markverði Þróttara. Góður snúningur þarna en góð vörn. Boltinn endar hérna hjá, sá ekki hver þetta var. En boltinn endaði hérna hjá leikmanni Þróttar sem var fljótur að taka í gikkinn. Hamraðan hérna niður í hornið. Sýndist þetta að verið Daði aftur. Þróttar komni þetta bara aftur, en vel varist. Rétt rúmlega 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Spilum 2012 í dag. Hörku bara Þróttarar ennþá með boltan. Góður sítansnúningur hérna en endar í hotn.
spyrnu, sýnist mér. Eitthvað á æfingasvæðinu þarna hjá Þrótturum, lét hann fara. Víkingar koma þessu frá. Víkingum hefur ekki verið að takast að komast almennilega upp með boltan. Þróttarar hafa dálítið eignað sér hann til þessa. Það er nú eftir af þessu. Og hérna eru Þróttarar að sleppa í gegn. Hvað gerir hann? Vel varið, virkilega vel varið. Markverði Víkinga. Þróttarar náðu að sleppa þarna inn fyrir. Kemur hótspinnan, aftur meðfram jörðinni, hann kemur þarna nær, vel varið aftur og síðan hörku tilraun og endar í markspinnu held ég, já. Það gera Víkingar hérna. Þjálfari Víkinga vil fá hreyfingu hérna. Það koma Víkingar, halda aðeins í boltan. Þróttarar vinnan, jafn óðum. Það gerir sér, nei, missir hann aðeins frá sér hérna. Endar í markspyrnu, held ég, frekar hornspyrnu. Já, markspyrna. Þegar að Andri Snær flautar til hálfleiks. Og við tökum okkur örstutta pásu. Já, þá er seinni hálfleikurinn kominn hérna af stað hjá okkur. Þróttarar leiða 2-0. 12 mínútur eftir af þessu. Við erum í AB fórkeppninni, þetta er ekki varahlutirnir. Þetta er Argentína, Brasilía. Skemmtilega gert þarna á Daða en Víkingar koma þessi burtu.
Mundi þarna nummer 6. Þrótturum gerir þetta vel. Strang heiðalögum svörtum skóm. Það er eitthvað sérmennandi við það. Kemur títtnefndur Björgvin inn í bílinn. Góða Víkingar. Hvað gera þær hér? Og hann er að sleppa í gegn eða hvað? Nei, Mundi gerir þetta vel. Víkingar vinnar aftur eða hvað? Nei, Daði. Eins og Daði sé allstaðar einhvern veginn. Ari setur hann þarna inn fyrir, skemmtilega gert. Atli sýnist mér kominn í færi og skorar. Þróttur komið í 3-0. Virkilega góður bolti þarna. Virkilega góður bolti á Ara inn fyrir. Og eins og ég segi, sýndist þetta að vera Atli sem skoraði. Ég er ekki með leikskýrslurnar en að reyni að lesa hann upp neðan á bakinu mönnum. Þróttar í mikilli pressu. Markverður Víkinga engan annan kost en að setja hann út fyrir. Gera Þróttar hérna skemmtileg spil og já, víti ekki annað hægt en að dæma vítið þarna. Virkilega skemmtileg spil hjá Þrótturum. Og Víkingarnir bara aðeins á sitt nýjan þarna. Ósáttu með sjálfa sig en liðsfélagarnir róa hann. Sýnst að vera Daði sem vera á punktinn og skorar. Kemur Þrótturum í 4-0. Og ef mér skjáttlast ekki þá er þetta þrenna. Já, Daða. ætla ekki að staðfesta það samt. Koma Víkingar. Boltinn aðeins og fastur hérna. Fer út fyrir. Víkingar gera vel. Freista þess að minnka muninn. En Þróttarar verjast bara mjög vel. Það er hrikalega öflugir Þróttarar hérna. Víkingar komast ekki í löndin í stund og Þróttarar eldsnöggir hérna fram. Sparkar hérna í grasið, sýndist mér, en heldur einhvern veginn boltanum. En endar í lokunum á markverði Víkinga. Gerst hér skemmtilega gert hérna. Boltinn endar markverði Þróttara. Svo fljótur á komunum hérna á Munda. Mundi og Ari spila hérna. Og Aron. Góðan snúning. Reynir að finna félaga sinna þarna aðeins og fastur. Vinna innspark. Skemmtilega spil hjá Þrótturum hérna.
Það þarna einhvern veginn að prjóna sig þarna í gegn við endalínuna. En kemst ekki lengra að markvörð Víkinga. Þróttar að vinna bara enn og aftur. Víkingar verjast vel. Komum aðeins í burtu. Ari og færi og mark. Þróttarar koma sér þetta bara upp í gegnum miðuna. Bæta í 5-0. Koma Víkingar þessu aftur á stað. Flott spil á Þrótturum. Koma hann inn í aðeins og framalega nær ekki taka við honum. Markvörður Víkinga grípur inn í. Þróttarar yfirvegaðir aftast. Mundi skemmtilegu bolti hérna á Ara. Ari ætlar að framlengja hann. Gekk ekki. Innspark. Aron fljótur að taka. Skemmtileg spil hérna við Ara en aðeins og fastur. Já, Þróttarar bara pressuðu þetta, stálu boltanum og komast í 6-0. Þróttarar fljótir að pressa á varnarmenn Víkinga. Stálu þarna bara boltanum og skora. Víkingar halda áfram að reyna að spila sinn bolta bara. Daði fær bara að snúa inn á miðunni. Tekur á rás. Heldur boltan með ennþá góð fótavinna. Skila svo boltanum á samherja. Mundi Halldór einhvern veginn inn á Þróttarar. Þetta er ótrúlegt. Gerir sér Darra Dans boltinn. Endar fram hjá markinu. Markspyrna. Taka hann hérna langan. Mundi mættur hérna aftast stöðvar það. Gerist hér mark fyrir Þróttara. Vel vakandi kemur út. Ívegaðir hérna í spilinu. Ekkert að flýta sér, ekkert stress á Þrótturum. Kemur Mundi inn fyrir frábærlega gert þetta í vörninni en boltinn endar samt á Þrótturum aftur. En vinnur aftur hann tilbaka á hornspyrna. Hornspyrna. Skotfæri vel varið. Önnur tilraun eða hvað og hann skorar.
Kemur Þrótturum í 7-0. Heldur betur tilbúinir í þetta mót, Þróttarar. Góðu fréttirnar fyrir Víkinga, þetta bara rétt að byrja þetta mót. Nóg eftir veisla fram á laugardag. Enn og aftur stilaðar boltanum, Þróttarar fá innsparkið. Það vel varist. Leiktíminn fyrir að renna sitt skeið. Fáum hotspinnu. Gaman að segja frá því að þetta er hættulegasta mótsins. Fáum hérna hotspinnu á hættulegum á loka sekundunum eða hvað, nei, hann fekk ekki að taka, það var svo hættulegt. Andri Snær flautar leikinn af, Þróttarar vinna 7-0, koma aftur eitt smásund.
Já, ára hér mætt í næsta leik í CD fórkeppni. Ekki búist við neinu öðru en hörkuleik hérna á flautunni. Okkar allra besti Andri með hlutin á hreinu hérna. Eins og liðin, það er Fylkir Guðmar Gauti móti Tindastól Kormák Hvöt. Hörkuleikur hérna og Fylkir að sleppa í gegn eða hvað, skotið, en það er varið. Ekki með neinar leikskýrslur, þannig að við reynum eftir bestu getu hér á KA-TV að lesa aftan á treyjur. Það er hotspinna sem að Fylkir á inn á teiginn. Smá klafs hérna, hvað endar þetta? Og Óskar fyrir utan skotið en þeir henda sér fyrir þetta og svo skotið í hliðanettið. Sá ekki alveg hver átti hérna skotið í hliðanettið. Leikmaður 83. Missi boltan hérna leikmenn Tindastóls, koma Fylkismenn. Óskar með hann hérna en flott hreinsun hjá THK. Flottu varnarleikur hérna hjá THK. Og boltinn inn í gegn, hvað endar þetta? Nær ekki skotinu, óheppinn. Frábær stungusending, hann inn fyrir. Hann hittir hann ekki, óheppinn. Sýnist að vera Aron, en þá er það Óskar með skotið. En þeir henda sér fyrir það. Leikmenn THK. Hörku vörn hérna, þétti fyrir. Svo Óskar með skotið og það er bara mark. Fylkismenn komnir yfir. Frábærlega gert. Koma hér og fagna við bílinn. Frábært skot þarna fyrir utan teiginn. THK óheppnir og búin að standa vörnina frábærlega. Kemur Helgi fyrir THK. Tindastól Kormák Hvöt. Og á koma hann inn að sleppa í gegn eða hvað. Já, elda með hann að sleppa í gegn. Hvað gerir hann hér? Skotið frábælega var í markinu. Eldar sloppinn hann aleinn í gegn. Gerði þetta frábælega. En markmaður Fylkis sér við honum. Hotspinna sem að Tindastól Kormákur Hvöt á. Inn á teiginn. En vel varið. Snöggur svo að koma honum hérna í leik. Og hvað gerist hér? Það er Máni. Með boltan inn á teiginn. Og skotið rétt framhjá. Máni með hörku skot þarna. Og Máni öflugur á myndavélinni líka hjá okkur. Ekki sami maðurinn hins vegar. Kemur THK vel gert. Helgi hérna sleppi gegn eða hvað? Nei, Aron síðasti varnarmaður nær þessu. Kemur þessu í innspark. Boltinn inn á miðju, Fylkismenn vinnan. Og þá er það Óskar, kemur hérna upp hægri kantinn. Skotið, frábærlega varið í markinu. Boltinn út í teiginn og skotið rétt framhjá. Óheppinn hann að
leikmaður 11 á Fylki. Fylkismenn konir á hann aftur en frábær vörn þarna. Og það Aron síns mér reyna að finna Mána inn á teiknum. Máni með skotið. Enn einu sinni glæsilega varið á THK. Tökum okkur í smá pása hérna. Fórnaði sér í þetta hana. Leikmaður THK. Fann aðeins fyrir þessu en vill ekki fara út af. Hann er grjótharður. Hann er skemmtilegur hæll hana. Óskar góðinn á hann, skotið hann fyrir utan tegin en markmaður THK með þennan. Og það Róbert fyrir Fylki. En eina ferðina er erfitt að komast fram hjá þessum varnarmúr hjá THK. Og það útsparkið. Og Eldar sleppa hérna inn fyrir eða hvað. Kemur hérna á flegiferð og skotið og þetta er mark. Glæsilegt skot hana hjá Eldar. Jafna metin. Það er 7 mínútur búnar. Sindri tæknum að lofa með skemmtilegu leikina. Hann lífur því ekki. Konir aftur í gang. Alexander fyrir Fylki. Gera hann hér. Finnur Mána. Máni góðinn inn á tegin. Hörku vörn. Og Eldar. Flottu varnarleikur hana. Sýnstanda Þóra aftan á hannu. Og Eldar að vinna hann hérna á Háttavellinu. Það gera hann hér. Inn á tegin. Og þetta fyrir gegnum allar pakkan. Það virðist að fara að varnamanni. Það er hornspyrna. Nei, segir Andri. Markspyrna. Ekki að við fengi Andra á flautunni. Kemur Alexander framhjá Kalla inn á tegin. Óskar en henda sér fyrir þetta. Sýnist að vera Helgi. Hendi sér fyrir þetta hann á síðustu stundu. Boltinn inn á tegi. Máni skallar þetta framhjá. Óöfinn hana. Markspyrna. Langur fram. Já, kemur THK 3 á 1. Geta nýtt sér þetta og skoti bara fyrir langt fyrir utan. Rétt framhjá. Já. Og Fylkismenn. Alexander potar honum á Óskar. Það eru 2 á 2 hérna hinum megin. Óskar kominn inn á tegin. Hvað gera hann hér? Á, aftur glæsilega varið í markinu. Og boltinn hérna fram. Og bara þetta hérna á miðjunni. Óskar kominn með hann fyrir Fylki. Reynsbar. Skotið, það er yfir.
Eldar skilur hann eftir fyrir félagið sinn sem sendir hann svo í gegn eða hvað, nei. Frábær vörn. Koma aftur og hreinsun hérna. Langt fram völlin. Alexander með hann hérna færir yfir á hinn kantinn. Flotti taktar hérna. Hvað enda þetta Máni eða ekki, en einu sinni verður hann glæsilega hérna í markinu hjá TFK. Sannarlega betri en enginn í markinu. Hotspinna sem að Máni tekur. Boltinn inn á teiginn, hreinsa. Hreinsa svo lengra, Eldar eldir. Boltinn alla leið tilbaka á kýperinn. TFK búið að vinna hann aftur langur fram og Eldar rétt missir að þessum óöpinn. Þetta er rétt, fer aðeins hann í hælinn á honum. Fer hver að verða síðastur að setja sitt mark á þennan fyrri hálfleik. Það er bara búið. Andri segir bara hingað ekki lengra. Við komum aftur af vörmuspori. Seinni hálfleikurinn kominn í gang. Það eru Fylkismenn sem sækja. Komnir hérna inn á teiginn. En heldur þessu hérna vel í markinu. Komnir inn á teiginn Máni með skotið rétt fram hjá stönginni. Boltinn út af hérna. Sé ekki alveg, jú, Fylkir sem á hana bolta. Kemur Máni. Og hvað enda þetta? Óskar. Ekkert dæmt, þá er bara átt að hérna á miðjunni. Og hver nær þessum? Eldar kemur honum á. Sýnist vera Óliver. Geysist hérna upp völlin. Og
Hvað enda þetta? Fylkismenn hreinsa. Svo langur fram hérna. Já, vel gert. Árni tilbaka á Þór. Það var Óskar en jú, kemst fram hjá honum hérna, hvað gerir hann hér? Óheppinn hann að missi boltan, góð vörn. Þetta er innspark sem að Fylkismenn eiga. Og hvað enda þetta? Í stönginni og svo Máni, en þessi framhjá. Nei, hann ver hann sennilega. Nei, framhjá. Óheppinn hérna. Dauða færi. Kemur THK hinum megin. Hvað gera þeir? Komnir inn á teiginn. Flott vörn hana. Innspark. Kemur Óskar. Já, það er hann alla leið eða hvað. Kemur honum hérna yfir á kantinn. Fær hann aftur og skotið. En frábær varnarleikur. Ég sýnist að vera Ólafur sem að hendi sér hann fyrir þetta. Ekki alveg vissan. Frábær vörn og svo óheppinn með skoti framhjá. Árni að vinna hann hérna hátt. Glæsilegur varnarleikur hann að. Boltinn kominn aftur í leik. Langur fram hérna, gengur ekki. Og svo tækling hérna hjá Mána. Það hefur sennilega verið óþægilegt en algjört óviljaverk, knúsast hérna. Vel gert hjá ykkur strákar. Algjört óviljaverk. Klassum boltan. Konir aftur á stað. Óskar. Flottur snúningur í honum, kemur honum hérna upp kantinn. Hvað enda þetta? Snýr tilbaka. Já, flott. En einu ferðina, flott vörn hjá THK. Þeir eru með hörku þétta og góða vörnana og svo bara skot langt utan á velli. Þetta er varið. Glæsilega gert. Og þá er THK að sleppa í gegn hérna eða hvað. Já, komnir í gegn skotið en frábælega varið og þeir fylgja eftir og aftur glæsilega varið í markinu. Frábærlega varið í tvígang hana. Heyrist á stuðningsmönnum að þessi Tryggvi sem er í markinu. Frábærlega gert hjá honum. Skotið, það er fram hjá markinu. Útsparkið. Á Óskar. En vinnan aftur vel spilað. Hár hérna fram, Árni fyrir Fylki á Mána. Gerir Máni, kemur honum Óskar. Færir hann ennþá lengra.
Og komnir hérna í gegn eða hvað og skora. Glæsilega gert hjá Óskari. Frábærlega gert hjá honum þarna. Flott spil. Og Óskar klárar svo. Róbert fyrir Fylki. Kemur honum á Alexander á hinum kantinu. Hann setur hann fyrir en vel varið. Og setur hann hérna upp kantinn nær eldar þessu. Nei, Tryggvi hreinsar þetta út af. Já, glæsilega varið hjá Björgvin í myndatökumanni. Bolti á leiðin inn í bílinn. Og þá kemur THK. Eldar næra þessu bolti eða hvað? Nei, góð vörn þarna hjá Fylkismönnum. Og skotið hérna fyrir utan. Það er rétt fram hjá óöpinn þarna. Langur fram hérna, hvað enda þessi? Þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Já, sýnist það. Skotið, það er fram hjá. Óheppinn hann hitt hann illa. Truflaður að varnarmann í þokkabót. Og langur fram, Eldar á að elta þennan. Nær hann honum eða hvað? Hvað endar þetta? Markspyrna. Nægur tími eftir fyrir bæði lið. Það var það Róbert. Þeir vinna hann hérna hátt á vellinu og svo skoti bara hérna fyrir utan. Tryggvi verið þetta glæsilega. Frábærlega gert. Alexander og ætla að finna félaga sinn þarna inn á teignum. En eina ferðina þéttur varnarmúr þarna hjá THK. Já, ég misti nú bara af þessu, að teki snöggt innkast og skora upp úr því. Staðan orðin 3-1. Hreinlega mista af þessu, tók þetta svo snöggt. Og þá koma THK inn á teiginn. Og hvað gera þeir? Skotið, Tryggvi ver. Og svo boltinn inn á teiginn, hvað endar þetta? Tryggvi hreinsar. Og hittir hann svo illa hérna. Frábær spilamennska á THK hann búin að prjóna sig í gegn. En Tryggvi lokar á þetta. Boltinn hérna í leik, langur fram. Og hvað enda þetta? Eldar með skotið og Tryggvi ver glæsilega. Vel varið þarna, Andri stoppa leikinn. Smá meiðsli hérna. Já, leikurinn kominn aftur í gang hérna. Árni með hann. Setur hann ekki Róbert, jú. Ætlar að setja hann á Alexander. Næri ekki alla leið og Helgi
hreinsa þetta út af. Fylgjast með hérna eða taka annars snöggt. Kemur Alexander. Flottur snúningur. Menn inn á teiknum en frábærlega varið. Snöggur á komunum hérna fram. Ekki Eldar sem elda þetta. En frábær vörn þarna. Og þá flautar Andri dómarinn til leiksloka hjá okkur. Fylkir vinnur þennan leik 3-1 og já, við ætlum að taka okkur kaffipásu fyrir næsta leik. Já, árum við mætt hérna í næsta leik. Og það er hvorki meira en ég minna en ÍR Kristján Atli og Stjarnan Örvar Eggerts í ensku frönsku fórkeppninni og ÍR-ingar komnir hérna inn á teiginn. Hvar endar þetta? Rosaleg barátta hérna inn á teignum. Já, með þetta hann í markinu, glæsilega gert hjá honum.
Markspinna hinum megin frá. Og barátta hérna á miðjunni. Gabriel meðan hérna Fram að sleppa í gegn hérna eitthvað á skotið. En frábærlega varið hérna í markinu. Erum ekki með leikskýrslur frá liðunum en ég reyni eftir bestu getu að lesa aftan á númerinn. Nei, nöfnin segi ég. Viktor fyrir IR. Og ætlar að þræða hann í gegn, gengur ekki. Og Stjörnum verður sleppt í gegn eða hvað, nei. Áspjöld með góða vörn hana fyrir IR. Flott vörn hana hjá Íringum. Og Stjörnumenn vinna hérna hátt á vellinum. Hvað gera þeir hér? Reyna að koma honum fyrir. Er það ekki Áspjöld sem á hana? Kemur sér fyrir þetta. Reynsa hérna Íringarnir geta sótt hratt eða hvað. Boltinn hérna yfir. Hver nær þessum? Það er frábær varnarleikur. Nær að tækla boltan hana frá. Leikmaður Stjörnunnar. Og hvað hér? Held að Andri sé bara að stoppa leikinn. Það er smá meiðslum. Bara ekki að reyna að dæma brot. Og var fyrir einhvern njaski þegar hann tæklaði boltan hana. Já. Það er það innspark sem Stjarnan á. Stjarnan með hann hérna á miðjunni. En Íringar vinna hann. Komnir 3-2 hérna. Hann stígur ofan á boltan á húfinn. Koma Stjörnum með hratt. Hinum megin. Glæsilvörn í áspilni hana. Markspilna, nei, innspark. Þeir Stjörnumenn eiga hér og fá hann hérna inn á tegnum. Hvað er enda þetta? Hotn held ég að sé. Og smá bara brölt hérna í bílnum. Okkar lang besti maður Gústi tæknimaður. Maður aðeins að hjálpa okkur í tækninni hérna. En þá koma Stjörnumenn á siglingunni hérna inn á teginn og skotið. En einu ferðin er það Áspjöld sem ég held að standi hérna aftan á honum sem að hendi sér fyrir þetta hérna í vörninni hjá Íringum. Frábær varnarleikur.
Og svo skotið, en það er yfir. Já, þá var það markspyrna. Langur bolti hérna, en Valdimar skallar þetta fram fyrir Stjörnuna. Það ætlaði bara að reyna skoti hérna langt utan velli, gekk ekki, en þeir eru komnir á hann aftur. Arnar að með sýniskrim kom honum hann yfir og svo skotið, það er framhjá. Arnar að vinna hann hérna fyrir Stjörnuna og boltinn hátt upp í lofti. Og það eru íringar sem eiga þennan. Haukur snöggur að koma honum í leik. Viktor heldur þetta að fá hornspyrnuna. Boltinn inn á teiginn, gegnum allan pakkan. Markspyrna. Snöggur að koma honum hérna fram yfir Óskar. Og Bjarki inn á teiginn. Hittir hann illa opinn. Opinn og skemmtilegu leikur sem við erum að fá hérna. Þetta er bara hérna endan á milli. Koma íringar. Stjörnumenn reynsa. Og leitar hérna fram að við. Viktor á að elta hennan. Stjörnumenn reynsa út af. Íringa með innsparkið, Viktor. Já, ætlaði að finna félaga sinn en þeir stoppaði en komnir aftur á hann. Viktor, alla leið eða hvað með skotið, það er framhjá. Já. Fín sókn hana hjá Íringum. Svo langur fram hérna og inn á teiginn, hvar endar þetta skotið og Stjörnumenn skora. Bjarki með frábæra stungusendingu hann inn fyrir. Og þetta var frábærlega klárað. Stjarnan komið sér yfir hérna stuttir eftir þessu fyrri hálfleik. Koma íringar. Yfirvegaðir hérna í öftustu línu. Gera þetta vel. Ætlar að finna Viktor í gegn hana. Hann Óskar. Gekk ekki. Skemmtileg hugmynd. Og þá koma Stjörnumenn aftur. Hvað gera þeir hérna? Skotið fram hjá hana. Óheppinn. Og þetta er svo sannarlega galopinn leikur. Boltinn hérna fram á Viktor. Og hvað endar þetta? Nær hann þessu sjálfur eða hvað? Nei. Góður varnarleikur hana. Já, Stjörnumennir sem vinna svo innsparkið. Langur bolti fram á Bjarka en Óskar með þetta. Orða Haukur. Það er að setja Viktor í gegn. Gekk ekki. Og langur fram. Það voru Stjörnumenn hérna 3-2 og geta nýtt sér það. Þannig koma þeir og hvað? Það vilja brot, fá ekkert. En eiga samt innsparki held ég.
Stjörnumenn. Stjörnumenn hérna skiptum kant, þannig aðleitn og tegnum hérna hinum megin með skotið. Vel varið í markinu og ég fær hann aftur hérna á hægri kantinu. Inn á teiginn, hvar endar þetta? Viktor að vinna hann hérna eða hvað? Nei, setja boltan alla leið tilbaka á markmann sinn. Kemur hann svo hérna fram. Ja, þá flautar Andri til leiksloka í þessu fyrri hálfleik. Við ætlum að fá okkur kaffi og sörur og komum að vörmu spori. Já, þá erum við komin hérna aftur í seinni hálfleikinn. Stjörnumenn sækja. Glæsileg vörn hjá Íringum. Alveg baráttu boltan hérna. Og flottur snúningur koninn inn á teiginn með skoti. Frábærlega varið. Virkilega vel varið. Það er Hilmar hérna í vörninni. Koma Íringar. Hreinsa hérna frá. Svo hár hérna inn á teiginn. Hvað gera Stjörnumenn hérna komnir á teiginn? Áfram með leikinn, segir Andri, dómari. Og stinga honum í gegn hérna eða hvað? Nei, næri ekki alla leið. Skemmtileg hugsun að það. Þá koma Stjörnumenn hinum megin. Nú er þeir að sleppa hérna í gegn eða hvað? Komnir 2 á 1. Íringarnir. Þeir komast inn í þetta. Stjörnumenn, óhefnir að Íringarnir. Góð pressa hjá þeim enga síður. Ætla sér að jafna þennan leik. Það er bersýnlegt. Boltinn hérna, já, nánast inn í bíltíminn. Og boltinn kominn í leik, frábær snúningur. Koma Íringar. Ennþá með hann hérna. En þeir skýla þessu út af. Koma Stjörnumenn.
Og ætlar að finna félaga sinn hann á kantinum hinum megin, gekk ekki en þeir koma aftur. Skotið og glæsilega varið í markinu. Hornspyrna sem Stjarnan á. Önnur hornspyrna sem Stjarnan á hérna. Skiptum spyrnumann. Og frábær varnarleikur hérna. Ég held að hann væri að fara að missa nýfis í nærunum. Frábærslega skallað og svo barátta hérna inn á teignum. Hvar enda þetta? Stjörnumenn komnir á hann aftur en þessi siglir í gegnum pakkan. Hálótta bolti hérna. Valdimar bjargar því frábærlega, þessi fari ekki út af. Hörku barátta hérna. Og Arnar með boltan bara tilbaka á markmanninn. Kemur svo með hann hérna langan fram. Nær hann þessum. Nei, örlítið og langur óöfinn. Orðað hinspark sem íringarnir eiga. Glæsilegu snúningur hana. En Stjörnumenn sleppi gegn eða hvað? Nei, aðeins á langu bolti. Íringarnir fljótir að koma boltanum í leikina. Flott spil, nær hann þessum. Aðeins á langur. Flott hugsun hins vegar. Alveg baráttum boltan hérna á miðjunni. Hörku skemmtilegu leikur sem við erum að fá hérna. Búið að vera opið bara í báða enda hérna alla leikina annars. Koma Stjörnumenn. Hann er ennþá með hann eftir baráttu. Stjarnan á hennan bolta. Hendi dæmt hérna á íringana. Það er aukaspyrna. Á hættulegum stað. Það Stjörnumenn nýtt sér þetta eitthvað. Kemur spyrnan. Skotið, verja þarna á línu, glæsilega gert hjá þeim. Koma þessu þarna í burtu. Það held ég markmaðurinn sjálfur sem að hreinsaði þarna bara af línunni hreinlega. Koma íringar. Glæsilega gert þarna. Færir hann svo hérna yfir. En það missir hann aðeins svo langt frá sér óöfinn. Missir hann síðan út af. Og boltinn hérna fram. Og nær hann þessu, nei, frábær varnarleikur hjá íringum. Gerðu þetta virkilega vel. Koma svo sjálfur hérna hinum megin. Skipta hérna kant. Missa hann síðan hérna út af.
Stjörnubolti. Langur fram og þeir að sleppa í gegn hérna. Skotið og þessi er inni. Frábærlega gert hjá Stjörnumennu. Langur fram hérna. Þeir ná að nýta sér þetta. Frábærlega gert. Staðan orðin 2-0. En nóg eftir að þessu skemmtilega leik hjá okkur. Koma Írringar upp vinstri kantinn. Skemmtileg hugsun alltaf að þræða hann í gegn á félaga sinn hann. Boltinn hérna upp á kantinn. Þar er enginn nema Írringar. Þá eru Stjörnumenn að sleppa í gegn hérna aftur en rísilegur varnarleikur hérna hjá Írringum. Kemur sér hérna bak manninn og fyrir skoti. Æsilega gert. Þá koma Stjörnumenn aftur. Hvað endar þetta? Langur fram hérna, nær hann þessum. Nei. En ég er búinn að vinna boltan aftur hérna, setja hann upp kantinn. Þetta hlýtur að vera brot, já. Það er hárrétt hjá Andra. Togar í hann hana. Þessi allavega markmann Stjörnunnar. Írringar vinnan hérna hátt á vellinum. Vel gert hjá þeim, hvað gera þeir? Næri ekki að þræða hann á félaga sinn. Óheppinn og svo hitta þeir ekki boltan. Þá eru Stjörnumenn komnir í gegn eða hvað? Frábær varnarleikur hérna. Fljótur tilbaka. Kemur sér fyrir. Frábær varnarleikur hérna. Koma Stjörnumenn aftur. En missa hann hérna út af. Og Stjörnumenn vinna hann hérna hátt á vellinum og skotið og þeir skora. Frábærlega gert hjá Stjörnumennum. Vinna hann hérna hátt á vellinum og skora. Þá koma Írringar. Flott spil hérna á Stjörnunni. Bjarki. Hann heldur hérna áfram við uppkantinn. En Mattias stoppar hann hana. Og þá er þessi leikur búinn. Og ja, við tökum okkur smá pásu.
Já, þá erum við komin með næsta leik í gangi á okkur og það er K.A. Ásgeir á móti FH1 í AB forkeppni. Og K.A.menn með boltan hérna. Komnir inn á teiginn, bolti fyrir, gegnum allan pakkan og út af hinum megin. Það er innspark sem að FH-ingar eiga. Á boltinn hérna fram. Annað innspark. Á boltinn komin í leik. Og koma FH-ingar, já, brot þarna, Aron aðeins og seinni þennan. Koma FH-ingar, skiptum kant hérna, svo inn á teiginn, já, vel varið. Spila bara hérna heim. Koma FH-ingar. Vel spila hjá þeim hérna. Og hvað enda þetta? Má hérna. Heimir. Ætlar að setja tilbaka, hætti við. Og K.A.menn Þorkell vinnur hann hérna ofalega á vellinum. Og koma hérna inn á teiginn og hvað gera þeir hér? Já, heldur þessu inn á þrátt fyrir að detta hana. Já, misheppnuð sending hana ofnir. Geta FH komið hratt. Það er Þorkell fyrir K.A. Það er að þræða hann hann inn á teiginn, það gengur ekki, góðu vörn hjá FH-ingum. Og K.A. með boltan hérna og skoti, glæsileg varnarleikur í FH. Getur Alexander komið hratt, en flott vörn hana hjá K.A. Innspark sem FH á hérna. Heimir með hann hérna tilbaka, svo langur fram. Já, flott vörn hjá K.A. en Alexander vinna hann aftur eða hvað? Nei, K.A.menn vinna hann hérna og boltinn upp og þá er Þorkell að sleppa í gegn hérna eða hvað? Komin inn á teiginn og skotið, en glæsilega varið. Kemur Halldór með hann inn á teiginn og aftur slæðir hann út þarna. Markinu hjá FH. Glæsilega gert hjá honum. Útspark sem að FH-ingar eiga. Það er langur fram hérna. En K.A.menn vinna þennan. Halda þessum inn á eða eitthvað. Já. Voilà. Boltinn í gegn hérna hjá FH. En markmaðurinn kemur langt út, hreinsar þetta, frábærlega gert hjá honum. Þá koma K.A.menn hérna inn á teiginn, hvað gera þeir hérna? Skotið og það er mark. Frábærlega gert hjá K.A. Voru hann upp vinstri kantinn og skora, staðan orðin 1-0. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Það er búið að koma þessu aftur í gangi hérna hjá okkur. Og var það að ná þessum mann í vörninni. Og það eru tveir sem að lágu í sníkjunni á bakvið.
FH sem á þetta innspark. Koma þessu í leik hérna. Boltinn beint aftur út af. Það er FH-ingar sem eiga þetta líka. Það er að skipta kantina. Koma KM-menn 4-2 geta nýtt sér þetta. Þorkell inn á teiginn. Tilbaka á Halldór með skotið, en þeir verjast þessu frábærlega. KM-menn hérna, en FH vinnan hérna, vel gert hjá þeim. Að koma KM-menn, en vel lesið þarna hjá FH-ingum. Lásuð þetta mjög vel. Vinna innsparkið. Heimir skiptir type-sending en kemur ekki að sök. Fær hann aftur og setur hann tilbaka. Og þá geta FH-ingar sótt hratt eða hvað. Það er flott vörn. Og það er 3-2 allt í einu hérna KM-menn skoti, en glæsileg vörn. Já, FH-ingum hana komið sér á bakvið þetta. Og fyrir skotið, þetta var glæsileg varnarleikur. Hotspinna, taka hann stutt. Og svo inn á teiginn, en vel varið. Fá hann svo hérna fyrir utan teiginn, KM-menn skotið og það er mark. Stöngin inn. Já, hann var fyrstur á boltan hana fyrir utan teiginn. Óhefnir þarna FH-ingar. Vel varið í markinu. KM-menn fyrstur á frákasti. Staðan 2-0 fyrir KA, en að jákvæða fyrir þennan leik sem er búinn að vera galopinn hjá okkur er að það er nóg eftir á honum. Og skotið, vá. Hélt að þessi væri bara hreinlega inni, en hann fyrir hliðanetti. Hörku skot þarna hjá FH-ingum. Ég var alveg viss að þessi væri inni. Þorkell fyrir KA. Og svo langur fram hérna, en þessi er út af óhefnir KM-menn. Skiptum kant hérna. En þessi fer bara út af hinum megin. Hápressa hérna hjá FH-ingum. Næstu í búnir að taka boltan hana. Reynsa svo hérna út af. Boltinn virðist að fari hérna eitthvað yfir auglýsingaskiltin á baku okkur, þannig að það þarf að hlaupa yfir á næstu velli að ná í boltan. Hann er fundinn. Hörku barátta hérna. Og brot sem KM-menn eiga. Taka stutt hérna. Magni tilbaka.
Svo langur fram hérna, vel spilaði KM-mönu. Já, hárrétt hana, brot. Það var engin spurning hana. Já, Veigar bara stutt hérna heimi. Vel gert hjá F-fæðingum. Veigar fær hann síðan aftur. Já, annar brot, þetta er rétt. Hárrétt. Inn á teginn hérna, já. Þessi fer í hotspinnu, já, rétt. Og fjölmenni F-fáingar hérna inn á teginn. 30 sekúndur eftir að fyrri hálfleik. Ná að setja eitt hérna, hættulegu bolti. Laus og í tegnum hérna. Já, þetta var hættulegu bolti hann inn á teginn. En þá geta KM-menn komið hinum megin. Og Aron tilbaka. Lítur dómarinn á klukku sína og býtur nú við. F-fáingar vinnan hérna hátt á vellinum. Og Veigar með hann. Koninn á teginn, hvað gerir hann hér? Óöppin hana. Og þá flautar dómarinn til leikli að sjá okkur. Það voru kaffisopi á okkur hérna á KTV. Já, það voru komin í gang með seinni hálfleikinn. KM-menn hérna. Mislökkað sendingu vinnan aftur. Aron mundar fótinn og skoti en glæsileg vörn hjá F-fáingum. KM-menn vinnan aftur. Innspark sem að KM-menn eiga. Spilar svo bara hérna tilbaka. Og spila sín á milli hérna. Nóra Halldór
Skiptir hérna yfir. Hvað endar þetta? Þorkell með hann inn á teiginn og já, vel varið markinu. Já, langur hérna fram hjá FH. Og Eldar hjá Halldóri hérna. Kemur hérna inn á völlin. Langar í skoti, fer í skoti, það er rétt fram hjá. Já, fínt skot, fín tilraun. Og langur fram hérna. Enginn hérna hjá FH. Koma hér í pressuna. Með hérna 3-4 í hápressun alltaf. Skemmtilegt að sjá. En þá kemur Halldór fyrir Káa hinum megin. Já, heldur þessu inn á en nei, markmaðurinn tekur hann svo ekki á endanum. Og þeir bjarga þessu í horn. Það var eitthvað misskilningur á milli manna þarna. Og þá er pása. Það var að reyma skóna. Káamenn tóku bara hotspinnu og það átti að vera dómari leiksins hefði búin að biðja og bíða meðan það var verið að reyma. Þá taka þér hotspinnuna hér núna og glæsilega varið í markinu. Blakar svo þarna frá. Þá geta FH komið hratt hérna. Svo bara skoti hérna langt fyrir utan, en það er yfir markið. Og langur fram hérna. Veigar að vinna hann hérna eða hvað? Nei. Þá vel gert hjá FH hérna. Vinna boltan. Og hvað, er þetta ekki, jú, FH bolti fer hann út af. Já, hittir hann illa hana, óheppinn í markinu. Og skotið, en það er hættulítið. Langur fram. Káamenn vinnan hérna. Geta komið hratt. Þorkell. Og svo boltinn yfir. En það fyrir gegnum allan pakkan. Náðir þessum, já. Gera það. Og koma FH-ingar. Geta sótt hratt núna. Boltinn upp kantinn. Og smá misskilningur í vörninni hann hjá Káa en komast upp með það. Góð vörn hjá FH, geta þá sótt hinum megin. Og hvað hörsku barátta hérna boltan. Það kom honum hann á bakvið en góð vörn í FH-ingum. Já, búinn að loka þessum sendingarleiðum hann. En Káa vinnur hann aftur. Það var Magni á Halldór. Halldór inn á teiginn með boltan fyrir en yfir sig lokar hann á allar þessar sendingar hérna í markinu. Á að koma FH-ingur hinum megin. Það er Veigar en Magni vinnur vel tilbaka. Ára Halldór. Já,
Góð vörn hann FH koma þér hinum megin. Og næstu búinn að ná að koma sér hann fram fyrir varnarmanninn. Og er að káa skotið og þessi syngur í netinu. Frábært skot þarna hjá káamönnum. Virkilega vel gert. Staðan var 3-0. Nægur tími eftir. Og það er fóðingar. Káamenn vinnan hérna Magni. Setur hann alla leið yfir. Það voru káamenn að sleppa bara í gegn en hvað? Halldór inn á teignu. Það skila sér vel hann að FH-ingar. Og svo skotið en það er hættu lítið öruggur hann í sínum aðgerðum í markinu. Nei, aðeins oflangan þetta í markinu. Já, alveg kraftur í löppunum á honum. Og hérna kemur Veigar. Og þá er það Magni fyrir Káa. Langur bolti fram, náðir þessum. Nei, hann kemur á móti þessu í markinu. Gerir vel. Innspark sem FH-ingar eiga. Kemur honum hérna yfir á hinn kantinn. Já, vel gert þarna. Kemur honum fram. En káamenn vinna hann. Missa hann síðan út af óefni. Spila hérna tilbaka. Hóla Magni. Upp kantinn, hinum megin. Ætlar svo að setja henni gegn á Halldór en þeir eru með þetta í vörninni á FH. Koma káamenn. Þá missa hann hana óefni. Hotspinna sem káamenn eiga. Kemur hornið og skotið en það er hátt yfir markið. Og þessi bolti inn á vinnusvæðið. Spurning hvað við gerum í því. Það er óvitað. Boltinn kominn í leitirnar. Og getum við byrjað þetta aftur. Og FH-ingar með boltan hérna upp. En enginn þarna.
koma KM-menn. En það gengur ekki. Koma hérna aftur en fá enga sjá við þessu. Svo leikur boltinn bara hérna út af eða eitthvað. Nei, hann nær þessu. Stendur hérna við hornið. Kemur hann svo yfir. Innspark sem að F-fangur eiga. Nei, KM-menn segi ég. Og þá ætti þetta fara að verða búið hjá okkur. Eitt færi í þessu eða hvað. Skotið, en það er varið. Frábærlega gert. Já, við höldum hér áfram, komið að leik FH 4 til Völsungi 1 í fórkeppni CD-deildarinnar. Við erum með lið leikmanna Völsunga hér á blaði hjá okkur. Við ætlum að renna hér yfir það. Það er númer 3 Alexander Þór, númer 5 Baldvin, númer 7 Ríkharð
Valur, 22 Olgeir Einar, 17 Viktor Daði, markinu nummer 21 einnig Viktor, sýnist hérna að vera ómerkt Liljar Þór, 10 Baldur Freyr og 11 Fannar Árni. Þetta er komið í gang hérna hjá okkur og Völsungur hérna í álitlegri sókn. Og fanga að komast inn á boltan en Völsungur kemst inn í þetta og spyrnir þessum bolta undir bíl hjá okkur. Hann er hér, hann er fundinn. Einsparkið sem fangar eiga. Spila hérna Völsungur á boltanum. Liljar hérna með flott hlaup og kemur með flotta sendingu hérna en örlítið framalega fangar komast inn í þetta. Geta fangar komið hérna en Völsungur fljótir á boltan aftur. Hafnarfjörðurinn á móti Húsavík. Sparkið hérna en Völsungur kemst inn í þetta barátta hérna. Hvað hendur þessi ennþá hörku barátta hérna. Hver kemur á toppnum, Völsungur, flott spil hérna. Geta þeir sótt hérna. Sýndist hann að flautaði flautunum sína dómari hérna. Þessi bolti var farin út af á. Markið fær ekki að standa. Þessi endar í markspyrnu frá marki F-fóðinga. Og koma þeir grænklæddu, koma hérna upp hægri kantinn, boltinn fyrir og F-fóðingar hreinsa í bíli. En flott pressa hérna hjá Völsung. Fannar Árni hérna með skoti, datt þessi ekki bróðan og slána á yfir eða hvað, sýndist það, hörku tilraun að fyrir ekki. En óöpinn hérna, markspyrna frá marki FH. Fljótur að taka þetta að spila frá fyrsta manni, en Völsungur kemst inn í þetta hörku barátta hérna. Koma hérna upp vinstri kantinn og Liljar þarna óöpinn, finnur samt innspark fyrir sína menn. Kemur hérna bara skoti eða sending fyrir, hvað endar þessi? Hérna kemur skoti á Fannari sýndist mér, en þetta er ekki búið. Boltinn er ennþá hérna inn í teig F-fóðinga en þeir ná að koma þessi í burtu. Skýlar þessum bara út af innspark sem Völsungur fær. Finnur hérna félaga sinn, Viktor Daða og Viktor á. Fann hérna Olgeir en Olgeir óöfinn hérna að missa hann út af. Markspyrna að fara á marki F-fóðinga. Og svo er barðurinn hérna heldur þessum inn á. Komast inn í þetta hörku krassi hérna boltan. Þessi endar í innsparki sem FH fær. Fer bara sjálfur á stað og ætla að finna félaga sinna inn fyrir en voru búin að lesa þetta. Völsungur vinna hér innspark. Boltinn aftur út af hérna, annað innspark sem Völsungur fær. Koma hérna litli krakkar sem vildu fá að vera með. Aðeins ungir kannski. Og áfram með leikinn. F-fóðingar koma hérna upp hægri kantið. Flottur sprettur hérna, glæsilegur sprettur. Glæsileg vörn hérna, sýndist þetta að vera Baldvin sem átti þessa vörn en þeir eru ennþá í boltanum með F-fóðingar.
hætt á ferðum hérna en glæsileg Alexander Þór með flotta vörn. Kemur boltanum úr mesta krassinu. Innspark hér sem Völsungur á hérna við bílinn hjá okkur. Viktor Daði búinn að finna boltan. Nei, fyrirgefðu Fannar Árni sem þetta vera. En hérna er að missa hana svo framalega hana óöpinn. Kemur boltið fram en glæsileg vörn Alexander Þór. Svo klettur hann í vörðinni, leta ekkert skoppið yfir sig þarna og þá koma Völsungur með boltan inn í hvað reyndar þetta glæsilegt sko, þetta er frábær markvarsla, þetta er ekki búið. Senda boltaninn út og skotið hérna og þessi er í netinu. Völsungur er komið 1-0 yfir Viktor Daði með glæsilegt mark hérna eftir flotta markvarslu hjá markverði FH en óöpinn bolti færi hérna beint út í teginn og endi á Viktori. Fá hörkuleik hérna í setja fórkeppninni. Það kom í gang hérna aftur. Og hann er Ríkharð alveg næstu búinn að komast inn í boltan og sleppa í gegn hann en gera vel í vörnin hjá FH. Bjóð ekki hættunni heim í bili. Kemur hérna boltinn upp herrigandi, flott sending, það var Viktor Daði. Viktor Daði. Og þessi bolti inn í óöpinn hana rétt fyrir aftan Ríkharð hana síns mér. Svo var Baldur Freyr hana líka opinn aðeins utar í teignum en bolti rattækja hana á hann. Markspyrna hér sem grænklæddir eiga. Innsparkið kemur hérna. Fangar á boltanum komast hérna upp kantinn, vinna innspark síns mér. Og innsparki hérna sem, nei, fangar áttu þetta síndist mér ekki, þetta er bolti sem Völsungur fær. Innsparki hérna, skipta boltanum hérna yfir. Og það Liljar. Og hann með skoti en flott markvarsla hérna. Glæsilega varið. Hotspinna hér á, eins og fram hefur komið á hættulegasta hotni á mótinu. Taka stutt hérna, færa hann aftur, glæsilega gert. Óöpinn hann að missi boltan og langt frá sér og út af markspinna frá marki FH-inga. Taka þetta stutt hérna, spila frá fyrsta manni. FH-ingar. Og sjáum við baráttunum hérna, hvað reyndar þessi á Völsungur kominn aftur á boltan. Flott spil hérna. Baldur hérna á boltanum. Heyrðist þeir vera að kalla hann balla, ekki vissa. Ég ætla að halda mig við blaðið. Flott spil hérna. Barátta hérna, FH-ingar flottir í vördinni hérna. Boltinn út á Liljar en þessi skot fram hjá markspyrna, enn einn markspyrna frá marki FH-inga. Skynsamur í markinu, notar allan teginn, hann hefur allan teginn til þess að nota hérna. Koma FH-ingar. En óöpinn hann að missa hann frá sér, þá kemur Viktor Daði. Þessi bolti út af hérna hinum meginn, innspark sem FH-ingar taka, fljótir að taka. Smá mískilningur þetta hjá FH-ingum. Völsungur kemst inn í þetta og koma hérna upp vinstri kantinn, sendingin inn á teginn. Og Ríkharð leggur boltan út og þetta er glæsilega skotið. Baldur Freyr koma Völsungi í 2-0 þegar 10 mínútur eru að detta á klukkuna.
Já, þetta var flott spil hérna og góð yfirsýn að sjá að geta lagt hann hérna út og enda þetta með flottu skoti. Koma F-fangar. En glæsileg barátta hérna, Völsungur komast á boltan. Fannar setur hann hérna stuttan, Baldur missir á honum og koma F-fangar, geta þeir svo hratt hér. Og baráttura hérna, gefa hann eitt eftir. Og kemur hérna langur fram með þessi og langur fyrir alla, endar á markverði F-fangar sem er fljótur og spilna honum fram. En Völsungur komast í þennan bolta. Koma þeir hérna barátta hérna bolta, glæsilegur snúningur hérna og þessi sending er glæsileg, þrættir nálar auga þarna en vel vakandi varnarlínu F-fanga. Þessi sending var æðisleg en aftur á móti frábær vörn líka, það þarf að vera vel vakandi fyrir svona sendingum. Og koma reyna Völsungar koma aftur hérna en F-fangar komast á boltan. Koma F-fangar hérna, hörku sprettur, glæsilega gert en sjá við þessu, þetta er ekki búið eða eitthvað, allt að gerast hérna, hörku barátta í báðum liðum. Fyrir þá sem að voru að koma að tækjunum, þá eru spilaðar tvisvar 12 mínútur í dag til þess að stilla upp í riðla. Forkeppni til þess að stilla upp í riðla og síðan restina af mótinu spila tvisvar 15 mínútur í riðlum sem raðast upp eftir daginn í dag. En það er komin hálfleikur í leikinn hjá okkur í dag. En núna ætlum að taka okkur stutta pásu, koma aftur eftir smá stund. Já, þá fer seinni hálfleikur að hefjast hjá okkur, hann er hafinn. 2-0 fyrir Völsung í þessum hörkuleik hérna sem við erum að fá í forkeppni D-deildarinnar. Flott spil hérna hjá Völsung, þolinmóðir. Flott spil, halda hérna vel í boltan en glæsileg vörn, en nei. Smá klart þetta, þeir halda þú í boltan ennþá og síðan kemur bara skotið hérna, þessi rétt fram hjá Olgeir Einar hérna sýndist mér eiga þetta skot, hörku tilraun, alls ekki galið. Markspyrna frá marki FH, spyrna langt í þetta skiptið. Já, en þessi aðeins svo langur, fyrir yfir hérna miðjuna og varnarmenn fljótir að kom þessu frá innsparkið sem Völsungur á. Kom þessum inn á miðju, flott spil. Sýndist það alltaf bara fallaði skot þarna frá miðju en í staðinn prjónar þessi í gegnum vörnina ennþá með boltan. Kemur honum út hérna og síðan kemur skotið hérna en þetta er glæsilega varið. Baldur hérna með fína tilraun.
Völsungur komnir aftur á boltan hérna. Já, flott vörð þarna. En missa boltan þarna og kemur skotið aftur, en aftur vel varið. Olgeir þarna aftur með annan skot. Olgeir búinn að eiga þarna 2 góða tilraunir í mjög stuttu millibili. Þá er það F-fáingar, þeir eru komnir hérna í gegn bara. Glæsilega spilað. Flott spil og hann er komin í gegn með skotið og þessi er í Samuel. Glæsilegt spil og glæsileg afgreiðsla. Ég ætla að fara það langt að segja að þetta sé mark dagsins enn sem komið er á þessum velli. Glæsilega gert þarna. Það væri ekkert verið að spara afgreiðsluna þarna. Leta skoppa einu svona bang. Galopin leikur. 2-1 og nóg eftir. Völsungur kominn á boltan hér. Opinn hérna með sendinguna en Grimmir hérna og Völsungur vinnur brotið. Spurning hvort það er ætla að spila þessu stutt eða hvort þeir ætla bara fjölmenn á teiginn. Sýnist þeir ætla bara fjölmenn á teiginn og setja hennan í átt að marki. Sýnist það að vera planið. Kemur spyrnan hérna en fer í vegginn þessi. Koma hérna skotið en hann er með þetta á hreinu í markinu. Skotið hérna, Baldur Freyr sem átti þetta skot. En Völsungur á boltanum hér. En flott vörn hjá FH, glæsilega gert. Alveg verður bara átt að hérna. Innsparkið hérna tekið fljótt og geta komið hérna upp kantinn. Kemur hérna á sprettinum, vel gert. Sér bolti út af F-fáingar eigan. Innspark hér sem F-fáingar fá. Boltið fundinn. Það kemur hann. Það tekið innsparkið. Spyrna þessu nátt fram. Hvað er þessi? Ég held að hann væri að fara að missa hann inn fyrir en þeir eru með þetta upp á 10-5 hann í vörninni en F-fáingar komnir á boltan hér. Hvað reyndar þessi bolti út af innspark. FH að ógna núna. Ógna í jöfnunarmarkinu. Kemur innsparki hérna. Finna hérna opið mann og þessi bolti af Völsung og yfir. Nei og fram hjá Asaki. Þannig að við erum að fá hérna hornspyrnu á stórhættulegum stað. Spurning hvort að F-fáingar geta nýtt sér það. Línurnar hann í vellinum aðeins að ruglan. Átti að vera aðeins nær hérna. Við búið að stilla honum upp og geta tekið þessa hornspyrnu. Kemur hérna inn á teiginn en vel varist þarna. Þetta er ekki búið þó. Klaus í teignum hérna. Hvað endar þetta? F-fáingar á boltanum. Komum boltan hérna aftur fyrir en Völsungur kemur þessu í burtu. Glæsilega að spila þetta, frábær sending inn fyrir Kaplum með boltan, Völsungur ánum og skotið en þessi rétt frammi á markinu. Alexander Þór þarna sýndist mér sem að átti þessa tilraun. Nei, það var ekki hann. Þetta var Ríkharð Valur. Hörku tilraun þarna en þessi rétt frammi á markinu. Óöfinn þarna. Ætlaði að koma með langan hérna fram en Völsungur kemst í þetta barátta hérna. F-fáingar komið sér burt í bili. Glæsilega gert þarna. F-fáingar geta þá sótt hratt. Komið með bolta fram hérna. Allir sem skipta honum yfir, gera vel, glæsilega spilað. En grimmir varnarmenn Völsungs vinna boltan hér, geta þau sótt hratt núna. Þessi endar í innsparki sem Völsungur á. Baldvin. Innsparki tekur hann. Skemmtilegt spil hérna og hann sleppir gegn hana. Boltinn örlítið fyrir framann.
Olger þarna en hann heldur hann þó inn á. Enda barátta, en flottur varnarleikur. F-fáingar að verjast vel hérna. Beita síðan stórhættlegu skyndisóknum. Og koma þeir hérna F-fáingar. Á, flott sending yfir. Hendar þessi. Flott, á. Bæði varnarlega að spila. Flottan varnarleik núna. Ítum opnanir. Innsparkið sem F-fáingar fá. Á. Kemur hérna langur fram, missa hennan framjá sér. En Völsungur með boltan hér sínum allar á sínum vítateig. Spila bara hérna rólega út úr þessu. Kemur síðan hérna langur upp kantinn en óöfnir hérna með sendinguna. Rattar beinustu út af. Fljótir að taka þetta. Og ætla þessi að vera að fara hérna framhjá. Smá klass þarna, spurning hver á hennar bolta. Stýnist F að fá þetta innspark. Koma hérna upp vinstri kantinn. Flottur snúningur þarna. Enda á boltanum. Og þarna, en varnarmenn Völsungs gefa ekkert eftir. En sjáu þið glæslega gert og sér kemur langur hérna fram. Hvað er þessi kapplup boltan en vel vakandi þetta í markinu hjá FH, kemur þessum í burtu. Smá hálóttabolti hérna, FH-ingar ná að taka hann niður. Ætla að koma hann fram en Völsungur fljótir að spyrna þessi í burtu. Beina ógninni í burtu alveg strax. Innspark hér sem Völsungur á. Völsungs, Liljar þarna, hörku baráttu, þessi bolti út af. Og þessi bolti innspark hérna hættulega tekið og sér kemur boltin út í teiginn og þessi er skotinn og þessi er í netinu. Glæsilega gert þarna, Baldur Freyr. Koma Völsung í 3-1. Boltinn hérna endaði á honum og hann setur hann í netið. 3-1 fyrir Völsung. Já, sjáum við það bara átt að Völsungur komin á boltan. Þessi er hans farin út af eða hvað, nei, hann heldur honum inn á, kemur sér með boltan inn á teginn, en flottu varnarleikur. AFA geta þeir sótt rætt, koma hérna á sprettinum. Boltinn hérna, hörku barátta, sem kemur bara skotið hérna langt utan af velli, allt í lagi reyna þetta, fín tilraun. Viktor Daði, með flota tilraun. Flott spil hérna, hvað reyndar þessi vel vakandi þetta í vörðinni hjá Völsung, spilna þessum í burtu, innspark sem F-fáingar eiga. Kemur sér hérna hitt langur fram. Liljar hérna í hörku bara sprett með boltan, innspark, ekkert aukaspilna. Dómarinn segir innspark hjá FH. Og hlustu á það. Kemur þetta einn langur aftur fram hjá FH. En þessi bolti hittir ekki á hvítklæddan. Geta Völsungsmenn komið hérna. Flottu varnarleikur en Völsungur hérna ætla að vera sniður út á kofunum upp í hópna á félaga sinn. Lúrði þarna fyrir innan. En FH sjá við í innspark hér. Spil hérna og skotið og þessi endar í netinu. Glæsilega skert þarna. Var þetta ekki Viktor Daði? Held
þetta hafi verið Viktor Daði sem átti þetta eins og aukarspinn, nei, þetta mark hérna kemur eftir innspark, sýndist þeir hafa tekið bara þríhyrning hérna og þessi endar í netinu. Komin á stað hérna aftur, hálf mínúta eftir þessu. F-fangar, flott spil. Og síðan komin og fram hann að hitta hann kannski ekki nógu vel. Svo við hérna komnir á boltan, glæsilega gert þetta að setja 2-1 hérna, vinna boltan F-fangar, hátt á vellinum og vinna hérna hornspyrnu. Hornspyrnu sem FH á. Gæti verið seinasta spyrna leiksins myndi ég halda. Mávarnir eru orðnir svangir. Kemur hornspyrnan hérna. Þegar búið að finna boltan, hann er fundinn. Kemur hornspyrnan hérna. Já, niður með jörðin og skoti og þessi er í netinu, glæsilega framkvæmt hornspyrna. Beint af æfingasvæðinu. Minka hérna munin í 2-1 en það er spurning hvort það sé orðið of seint. 2-1 afsakið, 4-2 afsakið. Og miðan tekin hér og þá notar dómarinn tækifæri og flauta leikinn af. Sem að taka okkur örsnuga pásu milli leikja. Já, þá erum við komin með næsta leik hjá okkur. Það er Þór 4 á móti Skallagrím 1 í EF-forkeppni. Og já, við erum hérna með skýrslu beggja liða. Ætla ég að renna yfir þær. Já, það er lið Þórs. Þar er númer 5 Anita, númer 77 Daniela, númer 22 Elísa,
númer 27 Júlíana, númer 21 Hildur, númer 55 Maríana, númer 45 Sigríður, 25 Sigurbjörg og númer 1 er Vilborg. Og það var það lið Skallagríms. Skulum sjá hvað gerist hérna fyrst. Það er hornspyrna og skulum við renna yfir þetta rétt á meðan. Það er í markinu númer 31 Hlynur, númer 11 Styrmir, númer 1 Auðun, númer 31 Dalmar, númer 27 Ilja, númer 25 Adrian og númer 8 Guðmundur. Og þetta er eins og áður sagði forkeppni EF. Og það er hérna Hlynur í markinu. Kemur honum hérna út á kantinn. Þór hendir svo í innspark. Taka hérna spinnuna, skiptum kant. Og þá kemur Guðmundur inn á teiginn og hvað endar þetta? Klafs hérna en frábærlega gert þarna í markinu. Það er Vilborg í markinu. Stoppaði Dalmar hana. Gerði vel. Og þá koma Þórsara skotið og þessi er inni. Frábær sókn hana hjá Þórsurum. Reyna að sjá hver það var. Hvort það hafi ekki verið Elísa hreinlega sem að setja hann í netið. Staðan nú 1-0 fyrir Þór. Koma Þórsarar aftur. Júlíana hörku baráttu hana við Adrian. Kemur Skallagrímur. Og vel spilað hérna. Og Styrmi með hann. Þeir eiga þetta. Skallagrímur. Og Styrmi með hann hérna. Kemur honum á Guðmund. Guðmundur með fína takta hérna. En góð vörn hana á Þórsurum. Vel spilað hérna. Upp kantinn. Flott vörn hjá Guðmundi. Sigurbjörg einnig með góða vörn hana og Styrmir. Ilja og hann þræði boltan hérna í gegn og hvað endar þetta? Áfram með leikinn segir hann, dómarinn. Og langur fram hérna og nær hún þessu Elsa. Nei, fer út af hana. Hlynur sparkar hana alltaf að hreinsa, hún kemst fyrir. Ára Styrmir á Ilja. Og hann heldur áfram. Og á Adrian. Reynir að finna hann inn á teignum. Dalmar gekk ekki. Og Styrmir á Ilja. Og skotið en frábærlega varið af Vilborg í markinu. Adrian sýndist mér sem átti skotið. Og þennan
bolta á Þór. Kemur hérna innsparkið. Já, Hildur gerir þetta vel. Hvað enda þessi? Já, Hildur með hann á Elísu. Já, aðeins missetni sending hérna. Kemur Skallagrímur hérna inn á teginn. Dalmar með skoti en góð vörnanna hjá Þórsari. Já, Þórsar eiga þennan. Já, koma boltanum hérna fram. Já, hörku barata hérna Júlíana. Og þá er að sleppa aftur í gegn hérna Elísa. Inn á teginn, hvað gerir hún hér? Skotið í stöngina og það er fylgja síðan eftir, glæsilega gert. Er það ekki Daniela sem fylgdi hann eftir, sýndist mér. Kom hann inn á teginn og fylgdi vel á eftir, glæsilega gert. Staðan orðin 2-0 hérna. Koðin aftur í gangi er Dalmar með hápressuna hérna. Vilborg hreinsar. Það var það Ylja. Einspark sem að Þórsarar eiga hér. Það koma þessi í leik Daniela og Hildur, vel spilað. Anita svo kemur honum hana yfir á Júlíunu. Og þá er að sleppa í gegn hérna en á Hlynur orðin svíper hana í markinu. Kemur hann vel út á móti. Anita inn á miðjuna Sigríði. En að koma Skallagrímur, hvað gerir hér? Á smá misskilningur á milli og var ekki alveg vissi hver ætti að taka bolta. Það er Daniela. Og Elísa inn á teginn og skotið og staðan orðið 3-0. Sigríður með frábært mark hérna. Elísa hörku duglega hérna að halda þessu inn á og kemur honum fyrir. Og það er Sigríður sem að klára þetta glæsilega. Ylja á Adrian, góð vörn þarna hjá Þórsari. Elísa sleppi í gegn hérna eða hvað, setur hann tilbaka á Sigríði. Sigríður inn á teginn. Tilbaka á Danielu, allar í skotið en kom hans fyrir. Það var Ylja og Dalmar, smá miskilningur hérna. Það var það Sigríður og svo bara skotið hérna fyrir utan hjá Danielu. Hlynur með þetta í markinu. Aftur skotið bara frá Danielu en Hlynur aftur öruggur í sínum aðgerðum.
Og miskilningur hérna og Elísa nánast komin í gegn en Hlynur gerir vel í markinu. Áður eru komin í gegn. Dalmar, hvað gerir hann hér? Skotið og vel varið á Vilborg í markinu. Innkastið á hornspyrna. Hornspyrna. Nei, innspark er það. Annað innspark. Nú er það hornspyrna. Og Lilja með boltan hérna og skoti bara ofan á slánni held ég. Og yfir. Flottur snúningur hérna á Daníelu. Styrmi vinnur boltan. Og Styrmi stígur hann á boltan óheppinn. Meiðir sig aðeins hann við þetta. Óheppinn hann. Þá nýtir bara dómari leiksins tíman og flautar til hálfleiks hérna hjá okkur og ja, við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Já, þá erum við komin á stað í seinni hálfleikinn. Það er Skallagrímur sem byrjar þetta hérna fyrir okkur í seinni. Boltinn út af. Innspark er það.
miðjum móað hérna, eins og við köllum það. Skallagrímur vinnur innsparkið. Boltinn hérna yfir á Styrmi. Hann kemur honum á. Missir hann út af hana. Guðmundur. Þórsarar fá innsparkið. Þá geta sótt hratt Marjana. En glæsileg vörn hana hjá Auðunni. Ára Adrian á Styrmi, Styrmir í skotið, glæsilega varið og Vilborgu í markinu. Geta Þórsara komið hratt, eða hvað? Skallagrímur á þennan. Guðmundur tekur þennan. Ilja tilbaka á Auðun. Ætlar að lúðra honum hérna fram, gengur ekki. Daniel ætlaði að skipta kantana, hann gekk ekki heldur á Adrian. Á Guðmund og hann fram. En vel gert þarna hjá Maríönu. Ára Daniela. En Guðmundur vinnur boltan. En hættir ekki Daniela, búinn að vinna hann aftur. Hver er hennan? Þórsara að reyja þennan. Marjan ætlar svo að setja hann upp kantinn, gengur ekki. Á Auðun. Á Ilja. Hann keyrir hérna upp. Bara með skoti, það er framhjá. Markspyrna. Daniela vel gert hjá henni. Hérna með boltan fram. Og hvað hér? Marjana á Danielu. En góð vörn hana hjá Adrian. Það hitti svo ekki boltan á skotið. En það er hreinsað frá. Það voru það Júlíana. En Adrian vinnur boltan hér, geta þið sótt hratt eða hvað. Styrmir, það fær hann hana óheppinn í lappirna bara. En frábærlega gert hjá Dalmar hana. Auðun. Og í hörkubaráttu við Sigurbjörgu hana. Svo Ilja hérna á miðjunni. Dalmar ætlaði að reyna að finna Styrmi, gekk ekki. Góð vörn hana hjá Þórsaru. Þá kemur Guðmundur. Hann er að sleppa bara í gegn eða hvað? Nei, það er svo langur. Langur bolti hérna fram. Auðun nær þessum. Ára Dalmar. Já, finnur Ilja hérna á miðjunni með hann með skoti. Þessi framhjá. Já, óöfinn hana. Það er markspyrna. Já, spila stutt hérna. Ilja vinnur hann á miðjunni. Og svo skotið og glæsilega varið hjá Vilborgu í markinu. Blakar honum hann yfir, gerir frábærlega. Það er hornspyrna.
Já, verður að finna boltan hérna. Já, kemur spyrnan. Nei, þetta víst aðeins aftar. Boltinn inn á teiginn, Dalmar í baráttunni. Og Ilja vinnur hann aftur fyrir Skallagrim. Alla leið tilbaka. Á Hlyn. Hlyn með hann hérna fram en þessi út af. Og þá koma Þórsarar hérna. Júlíana inn á teiginn. Allar að pota hann til hliðar. Hvar endar þetta? Ennþá með hann inn á teignum og skotið og það er mark. Og þar sýndist mér Júlíana í lokin sem að klára þetta frábærlega. Eftir smá klafs þarna í teignum til að byrja með. Þá koma þeir boltanum í netið. Vel gert hjá þeim. Þá er Ilja. Þetta er brot á rétt. Það er Maríanna sem að brýtur á honum hana. Ilja með spyrnuna, skotið, víslána á óheppin hana. Og svo eitthvað klass hérna inn á teignum. Já. Koma Þórsarar. Það er Maríanna með hann hérna á kantinum. Kemur Styrmir. Koma Þórsarar hinum megin, Maríanna. En hún missir boltan. Það er Styrmir. Já, Styrmir heldur áfram, finnur Dalmar hinum megin, nær hann þessu. Nei, aðeins svo langur. Já, spila hérna frá fyrsta manni á Daniela. Boltan á Maríannu. Maríanna með hann hérna yfir. En Hlynur fær hann hana á Auðun. En Þórsar vinna hann hérna ofalega. Mislökkur sending. Já, vel gert þarna hjá Danielu. Komast inn í þetta. Kemur Guðmundur. Og þá kemur Ilja, en frábær varnarleikur hann á Sigríði. Þá er Adrian með skotið. Þessi er inni, frábært skot. Smell hitti boltan hann, minkar munin. Frábært skot. Minkar í 4-1 hérna. Nægur tími. Langur fram hérna, Daniel í baráttunni. En það er Auðun sem vinnur boltan. Og ætlar að þræða hann á Dalmar, nær hann þessu með hvað? Nei, aðeins svo langur. Fín hugsun hann hjá Auðunni. En örlítið og langur. Koma Þórsarar. Ilja vinnur þennan.
Adrian, hann missir boltan frá sér. Langur bolti hérna fram, Guðmundur vinnur þennan. En Þórsar búinn að vinna hann hérna aftur. En Skallagrímur aftur komin á hann. Og sleppi gegn hérna, hvað læri Elsa þessum? Nei. Þannig að Guðmundur reyna að finna styrmi, gekk ekki og skotið, það er yfir. Já. Og svo Styrmir missir hann svo langt frá sér, en vinnur hann aftur, vel gert. Já, það var Styrmir hérna. Já, Adrian missir hann aðeins frá sér og Vilborg hirðir þennan í markinu. Og svo langur fram, Guðmundur með hann hér á Ilja. Hann snýr og Guðmundur með skotið en áflautar dómarinn leikinn af og endar með 4-1 sigri Þórsara. Og já, við ætlum að taka okkur smá pásu fyrir næsta leik.
Já, þá erum við komin í næsta leik hjá okkur og það er FH 8 á móti Snæfellsnesi Ellert Gauti í GH forkeppni. Og við erum hérna með leikskýrslu Snæfellsnes og við rennum fljótlega yfir það. Býðum nú við skotið og frábælega varið. Hotspyrna. Skulum við renna yfir liðið. Það er í markinu Bjarki Már, númer 99, númer 2 Róbert Máni, númer 7 Allan, einnig númer 7 Telma Dís, númer 8 Víglundur, númer 29 Daniel, númer 99 Andri og númer 5 Pétur. Og þetta fer heldur betur líflega á staði hérna. Við erum ekki með skýrslu fyrir FH en gerum okkar besta. Snæfellsnes með innsparkið. FH-ingar vinnan hérna. Náðir þessum. Siglir aftur fyrir í innspark. Nei, markspyrnu segi ég. Markspyrna Bjarki spyrnir á Víglund. Óheppinn hann missir hann út fyrir. Og það er FH. Komast inn í þetta Snæfellsnes. En þá koma FH-ingar hér. Og sker inn og býst við hlaupinu þarna. Óheppinn þarna, þá var það Daniel fyrir Snæfellsnes. Góð vörn hérna hjá Jóhannesi, vörn FH-inga. Þá var það Bjarki á Víglund. Hörku barátta hér. Flott vörn hann hjá Andra. Þá var það Martin að sleppa í gegn hérna fyrir FH-inga. Skoti eða fyrirgjöf en þessi framhjá. Það var markspyrna á marki Snæfellsnes. Víglundur spyrnir honum hérna langt fram, þá var það Telma. Góð vörn hjá FH. En það er svo langur bolti hérna. Það var það Pétur. Vel gert hjá honum. Koma Snæfellsnes skoti en það er framhjá. Óheppinn Daniel hann hittir hann illa og boltinn framhjá. Óheppinn hann og markspyrna. En Víglundur hreinsar alla leið út af. Þá er það Pétur á Allan. Fín vörn hérna hjá FH-ingum. Innspark sem að Snæfellsnes á. Snöggur að koma þessi í leik. Barátta hérna. FH heldur honum með hvað Allan. Ennþá með hann. Kemur honum á Pétur. Kemur honum aftur á Allan hérna. Og Pétur góðinn inn á teginn á Telmu og Telma með touchi. Hvað gerir hún hér? Skotið
Og það er rétt framhjá. Dauða færi. Mókar boltanum einhvern veginn hann framhjá. Óheppinn. Tvö fín færi hérna. Pétur vinnur hann hérna á Háttavellinum. F-fóðingar hreinsa og þá er þeir að sleppa í gegn hinum megin eða hvað? Nei, aðeins svo langur Bjarki með þetta. Gefur Víglundur. Aftur hreinsaður og er Martin hérna, nei, aftur örlítið og langur. Heslumunurinn í þessu. Þá er það Andri. Á Róbert. Róbert að reyna að finna Telmu þessi út af vellinum. Telma með boltan hérna, komin inn á tegin. En já, markspyrna missir hann aðeins svo langt frá sér. Og Snæfellsnes vinnur hann hérna ofalega á vellinum, en já, mislukkuð sending. En konur með hann aftur. Víglundur með boltan. Setur hann tilbaka á Bjarka. Hann hreinsar hérna framvöllin á Róbert. Hann og Pétur. Já, og Pétur aftur á Róbert. Hann endar þetta, heldur þessu inn á. Og boltinn fyrir. Og þessi í gegnum allan pakkan, óöppinn hann. Allan sýndist mér að vera. Var að komast í gegn hann. Og þá var Allan hérna fyrir utan teigi með skotið. Og þessi syngur í netinu. Frábært skot. Þá tók skotið hérna fyrir utan tegin. Og þetta var frábærlega gert. Staðan orðin 1-0 fyrir Snæfellsnesi. Komin aftur í gang. Þessi bolti út af innspark sem Snæfellsnes á. Pétur heldur hérna áfram upp kantinn, heldur hann þessu inn á. Já, gerir það. En skot hérna langt fyrir utan, en markmaðurinn öruggur með hennan og spinnir síðan langt frá framvöllin. Og geta F-fóðingar sótt hratt hérna eða hvað. Skotið, það er yfir á fínasta tilraun. Boltinn hérna yfir á Róbert eða hvað. Nei, F-fóðingar komast inn í þetta. Og hvað hér að komast inn á tegin. Og skotið, Víglundur hendi sér fyrir þetta. Og að Telma. Já, kemur hann lengra. Nægir hann þessu en Pétur gerir það. Aftur inn í tegin á Telmu. Telma með touchið og stígur óvart ofan á hann óheppinn. En kemur hann samt yfir á Pétur. Þetta er ekki búið. Pétur og Allan spila sín á milli. Og svo sending á stöngin. Pétur setur hann í stöngina. Óheppinn þarna, vel spilað á Snæfellsnesi. Og að Telma. Með hann hérna á kantinum. Kemur honum fyrir. Og Pétur næstu búinn að koma hausnum í þetta þarna. En F-fóðingar verjast frábærlega. Og það Andri á Víglund. Hann alla leið tilbaka á Bjarka í markinu. Víglundur beint út af
Og þá geta þeir sótt hratt hérna F-fáingar að sleppa í gegn eða hvað. Örlítið og fastu bolti. Góð hugsun þarna. Það mátti ekki miklu muna þarna. Það var það Róbert. Á Pétur, hann nær þessu eða hvað? Nei, frábær varnarleikur. F-fáingar sótt hratt hinum megin. En góð vörn hjá Andra. Pétur, en einu sinni frábær varnarleikur. Kemur Snæfellsnes, Róbert Máni. Finnur Telmu sem kominn inn á teginn. Setur hann út á Pétur. Og hann í skotið en þeir henda sér fyrir þetta þarna. F-fáingarnir. Frábær varnarleikur. Það var Víglundur á Allan, eða ekki, sýnist það. Víglundur aftur. Og Allan. Og það var það markspyrna. Nei, einspark segi ég. Þá nýtir dómarinn tækifærið og flautar til hálfleiks. Og við komum aftur eftir örskamma stund. Já. Þá erum við komin aftur í gang með seinni hálfleikinn. Og ég býst ekkert við minni hörku og baráttu í liðunum heldur en í fyrri og býðum við. Og það er bara mark hérna strax. Já. Lúrðið þarna aðleitn á fjarsæðinu hann Allan. Fékk boltan og setur hann í nærhornið. Frábærlega gert. Staðan orðin 2-0 fyrir Snæfellsnesi. Koma Snæfellsnes, Róbert, góða varnarleikur í FH. F-fáingar sleppi gegn eða hvað? Nei, Víglundur bjargar þessu. Kemur honum á bjarga. Fín vörn, en Allan kemst inn í þetta. Komin í gegn eða hvað? Skotið, það er rétt framhjá. Hornspyrna. Já, verðist það farið í F-fáingarna
Þá var þetta bara ekkert annað en frábær vörn. Snæfellsnes með hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan, já, öruggur í markinu. Þá kastar sig hann hérna langt fram. Andri kemur honum hann yfir á Róbert. Já, enn með hann. Ennþá með hann, nær hann þessu. Hei, aðeins svo langur, óheppinn. Það hann hérna svona easy einhvern veginn, rúlla bara út af. Já, það rennur hérna í spyrnunni, markmaðurinn á FH óheppinn. Já, koma Snæfellsnes. Danielsen tekur innsparkið á Víglund. Víglund er bara í skoti, en það er framhjá. Já, spila FH-ingar enn að stutt. Já, hitt hann ekki hann að. Já, býttu nú við, FH-ingar komast inn í þetta hér. Já, ennþá inn á þessi bolti. Ég sjálfur held hann væri farinn. Boltinn hérna fram, nær hann þessu. Hörkusprettur hérna. Og Víglundur kemur svo Bjarka. Og geta þeir sótt rætt hérna hinum megin. En góð vörn hjá FH-ingum. Það er Allan. Fær hann aftur. Já, góð vörn hann í FH. Víglundur á Allan. Allan inn á miðjuna. Og þá er sleppi gegn innan Daniel inn á tegin. Og frábærlega varið og svo aftur henda þessi fyrir. Frábær vörnani á FH-ingum. Þvílík varslan og svo henda þessi fyrir þarna varnarmenninir. Frábærlega gert. Og það Víglundur. Hann hérna inn á tegin. Róbert í skotin, hann ver aftur frábærlega. Ver svo aftur glæsilega frá Pétri. Já, þvílík frammistaða þetta í markinu. Frábærlega gert. Og það Víglundur. Já, koma FH-ingar. Telma vinnur hann. Já, og hvað endar þetta? Daniel með hann. Já, Pétur. Pétur reyna að finna Telmin og Tegnu gekk ekki. Já, Andri með flotta varnarleik hann. Það var Róbert. Já, það er Pétur. Kemur honum á Telmi sem er inn á Tegnu með skotið. Enn einu sinni ver hann frábærlega í markinu þannig á FH. Glæsilega varið þarna. Búinn að taka hana nokkur dauðafæri og éta þau reynlega. Já, FH-ingar hreinsa. Pétur vinnur hann aftur. Kemur honum á Róbert sem er inn á Tegnum og hvað endar þetta? Skotið og hann skorar. Frábærlega gert hjá Róberti. Glæsilega klárað þarna. Staðan orðið 3-0.
F-fangar koni hérna inn á tegin. Smá skólalaupi Bjarka, komin aftur í markið og skoti rétt framjá. Sleikir stöngina þarna. Óheppnir F-fangar. Vá, ég hélt þessi var inni. Og koma þér eftir F-fangar. Fá hornið. Boltinn inn á tegin, gegnum allan pakkan. Og innspark hinum megin. Já, kom hún snögglega fram hérna. Daniel sleppi gegn eða hvað. Telma inn á tegnum og skotið. Það er framhjá. Markspyrna frá marki FH. Hérna koma F-fangar að sleppa í gegn eða hvað. Það fær hann í hælinn hann. Óheppinn. Hann við það að sleppa í gegn hann. Víglundur kemst inn í þetta. Og Telma tekur sprettin hérna upp kantinn. Ennþá með hann. Og vinnur hornspyrnu. Kemur spyrnan á fjær. Yfir alla en Róbert nær honum hinum megin. Á Telmu. Telma inn á tegin eða hvað. Þessi framhjá. Markspyrna frá marki FH. Langur fram hérna. Víglundur fyrstur á boltan. Á Telmu inn á tegnum og hún í skoti. Dregur hann hana óheppinn. Koma F-fangar. En Pétur snöggur að vinna boltan. Setur hann á Telmu sig fyrir skoti. Hann er öruggur með þetta í markinu. Geta F-fangar sótt hratt hérna. Nær þessu, já, gerir það. Innspark hérna sem F-fangar eiga. Boltinn hérna rétt fyrir utan tegin. Já, getur Snæfellsnes komið hratt. Telma, já, heldur áfram hérna upp kantinn. Telma inn á tegin og vinnur hornið eða ekki. Jú, hornspyrna. Önnur hornspyrna hérna hinum megin frá. Kemur spyrnan á fjær og Róbert veit ekki að Telma hann fyrir aftan sig. Teygir sig hann í hann og boltinn aftur fyrir. Og Snæfellsnes búið að vinna hann aftur hérna Pétur. Á Telmu sem nær honum ekki að geta F-fangar komið hratt. Sendingin aðeins fyrir aftan. Emil hana. Það var Alan fyrir Snæfellsnes á Daniel. Og koma F-fangar hérna á þeir að halda þessu inn á, nei.
þá flautar dómari leiksins til leiksloka hérna í þessum bráðskemmtilega leik í GH forkeppni. Snæfellsnes vinnur þennan leik 3-0 og við tökum okkur smá pásu. Já, þá höldum við áfram og við erum komin í forkeppni í jóð. Það er Ísland-Japan. Þetta er leikur Ía Óli Þórðar. Þetta er Keflavíkur Rúni Gissura. Skagamenn í sínum gulu og svörtu. Þannig að Keflavík eru í dökkbláum
eitt langan hérna og markvörður Keflvíkinga vel vakandi. Keflvíkingar freista þess að byggja upp svo, kemur annar bolti að trufla hann að velli 9. Dómarinn, á, þetta er rétt. Dómarinn flautar, Keflvíkingar mistu boltan út af öðrum bolta. Keflvíkingar aftur freista þess að byggja upp sóknina í að Skagamenn pressa vel. Keflvíkingar leysa þetta, koma sem eitt langan hérna og þeir skora. Keflvíkingar eru komnir í 1-0. Flottur bolti þarna fram og vel klárað. Komin hérna aftur á stað, Skagamenn. Skemmtilega gert þarna en Skagamenn koma þessi burtu. Var að fá skýrslu Skagamanna hérna í hendurnar. Það er númer 7 Eymar, 42 Ingólfur, 44 Kolbeinn, 27 Jón, 4 Máni, 10 Orri, 28 er Bogi og 13 er Björn. Reyna að skila þessu frá mér eins vel og ég get. Það er ekki með neina skýrslu frá Keflvíkingum hins vegar. Sé ekki alveg þarna, jú það er einspark. Keflvíkingar eiga. Það reyna að fara með hann upp hægra megin sinn vinstri kant en gekk ekki og þá koma Skagamenn. Flott spil hérna en vel unnið tilbaka Keflvíkingum. Frábær móttaka hérna. Setur hann svo yfir vörnina. Hann er komin í færi, tekur skotið snemma. En fram hjá markinu. Koma Keflvíkingar aftur hérna aðeins og fastur. Fáður annan séns, nei, Skagamenn koma þessi burt í bili. Kom boltinn fyrir en markvörður Skagamanna vel vakandi. Ég held að þetta sé Björn, númer 13 í markinu, sýnist það. Ef sjónin er ekki að trufla mig. Koma Keflvíkingar hérna. Reyna að komast þarna upp, setja hann fyrir en út fyrir fer hann. Reyna að setja hann langan, Keflvíkingar komast í boltan og er komin í færi. En Skagamenn bjarga þessu og tekur þá rás. Reynir hérna
Þetta sitja hann fram með Keflvíkingar unnu vel tilbaka og koma þeir freista þess að taka hraðasókn. Heldur honum hann inn á en Skagamenn koma þessu frá eða hvað. Ekki langt. Keflvíkingar fá innspark. Setna miðuna. Kemur skotfæri á hörku skot og skorar. Kemur Keflvíkingum í 2-0. Stendur upp á elduboltanum en meðan hann Eymar. Keflvíkingar pressa vel og eru komnir í færi aftur eða hvað. Skagamenn stoppa þetta. Keflvíkingar eru óðir í pressunni. Halda boltanum inn á. Þá koma Skagamenn. Hvað ætlar Orri að gera hérna? Heldur boltan gerir þetta vel á hörku skot en vel varið. Hvað er að gera hérna? Ég misti alveg aðeins hérna. Keflvíkingar sleppa. Koma þessu langt frá langt í alla leið á Björn í markinu. Gera þetta skemmtilega hérna og Heimar kemur boltarinn hérna upp á Kolbeinn. Hornspyrna með sýnist. Kemur þetta fyrir önnur hornspyrna. Skagamenn eiga. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu. Boltinn kemur fyrir Keflvíkingar. Koma þessi í burtu. Skagamenn vinna hann aftur. Tekur hann langar hérna yfir en aðeins og fastur. Björn kemur vel út úr markinu. Niðurstaðan innspark sem Keflvíkingar eiga. Boltinn fór hérna allavega á völl 9. Kemur boltanum allavega hérna yfir. Komast þeir í færi eða hvað? Vel varist þarna hjá Keflvíkingum. Hérna, boltinn berst á markvörð Keflvíkinga.
Morgan. Og þá er þeir að sleppa í gegn eða hvað. Við séum aðeins þarna til hliðar. Kemur boltanum inn í hörku tækifæri en vel varið. Það bitni í markinu. Skagamenn reynir bara skotið þetta, vel varið. Hörku tilraun hérna. Orra Skagamenn eitthvað sofandi og Keflvíkingar koma inn að hratt eða eitthvað aðeins á fastur. Sýnst að vera Elías Máni sem þetta þessa sendingu. Félagans heldur boltanum inn á vellinum, ótrúlega vel gert. Nei, hann hefur verið farinn. Já. Ætla að setja hann fram í hlaupið en færa hann í hælinn. Skagamenn eru með hann. Fínasta tilraun hérna Skagamönnum að sækja hratt en hún sé ekki alveg, jú, það er boltinn. Skagamenn Kolbeinn reynir skoti, hitt hann ekki alveg nógu vel hérna. Hann hefur viðkomið leikmanna Keflvíkinga. Hotspinna. Kemur hérna miðjan til Eymar. Einnig skallar hann aðeins yfir markið. Já, seinni hálfleikur kominn af stað. Misti hljóð hérna rétt áður við fórum í hálfleikinn en seinni hálfleikur kominn af stað allavega. Koma Skagamenn. Innspark sem Skagamenn eiga.
Keflvíkingar, hvað gera þær hér? Tekur á hörku sprettur. En þá meðan hérna sé ekkert hvað gerist þarna í horninu. Það markspyrna. Skagamenn freista þess að minnka muninn. Koma hérna gerir þetta hörku vel og skorar. Virkilega vel gert. Orri þarna feikaði skot með hægri, færða niður á vinstri, skorar, minnkar muninn í 2-1. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Skagamenn koma beint í pressuna, freista þess að jafna leikinn. Boltinn hérna tilbaka á Björn í markinu, tekur hann langan fram. Ingólfur tók hann með hælunum. Koma Skagamenn hérna. Flott spil, en aðeins svo fastur. Flottur snúningur hérna hjá Guðmundur, hann bara einn. En góð pressa hjá Guðmundi í Keflavík. En Skagamenn stoppa hann á endanum. Gerist hér. Keflvíkingar gefast ekkert upp hérna. Stela bara boltanum, prjóna sér hérna í gegn og hann skorar. Gerir þetta virkilega vel, prjónaði sér hérna í gegn og kemur Keflvíkingum í 3-1. Virkilega flottur sprettur og hann prjónaði sér bókstaflega í gegn. Setur hann niður í fjærhornið. Góðu fréttirnar fyrir Skagan. Það er nóg eftir þessu. Frábær sending allt í hennu. Birtist boltinn þetta bara inn í teig. Kom hann með einhvern veginn hérna í gegnum 4. Og þarna kemur sendingin síðan fyrir. En gegnum allan pakkan, en Keflvíkingar vinna hotspinnu að mér sýnist. Smá misskilningur þarna Keflvíkingum. Og fyrir í markspyrnu Skagamenn eiga.
Orri snýr, komin einn í gegn hérna. Hann með félag sem með sér en skýtur fram hjá markinu. Var hann sá ekki félaga sinn hann með honum. Keflvíkingar koma honum langt. Góð pressa sem fyrir hjá Keflvíkingum. Gefa Skagamönnum engan tíma. Það eru komnir núna hérna 2. Bíður eftir 3. Hörkutilurinn hann en endar í innsparki að mér sýnist. Skagamenn koma þessi burtu. Jökull finnur félaga sinn hérna. Gerir þetta vel og hann lúrir hérna einn. Guðmundur held ég þetta sé. Skítur en boltinn í hliðanni til Nærón mynda inn fyrir hann aðeins og fastur að Nærónum kemur hann fyrir en Skagamenn koma þessi burtu og svo tilraun sem endar á samherja. Þar endar þetta eiginlega. Skagamenn koma þessu frá í bili. Kemur þetta skot en markspyrna. Boltinn sé ekki alveg hvað hann endaði. Það kom en auka bolti þarna. Það er misskilningur hjá Skagamönnum en komst upp með þetta. Kemur hann með þetta fyrir. Vel varið, hvað gerist? Hörkuskot síðan en aftur vel varið. Mikil darra dans þarna. Það 3 mínútur eru eftir á þessu leik. Tíminn vinnur með Keflvíkingum. En Skagamenn eru alls ekki hættir. Eru ekki þekktir fyrir það. Kemur hérna fín tilraun en beint í lúkurnar á markverði Keflvíkinga. Fær hann aftur hérna eftir útspark inn á miðju. Kemur einn hérna langur og þar lúrir Guðmundur held ég þetta sé. Náðan boltanum. Nei, náðan ekki. Gerist hér. Mikil barátta hérna. Keflvíkingar ennþá með hann. Kemur hann minna félaga sinn. Kemur hann lengra. En vel varið á bitni í tvígang. En svo náðu þeir að lauma honum inn Keflvíkingar. Og koma þessum leik í 4-1. Varði hérna tvisvar en náði ekki í 3. skipti. Kannski til ómikils ætlast að bitni þar. Klæsileg fótavinna þarna og svo reynir hann bara skot.
vel varið á byrni. Guðmundur, boppaði þarna leiðilega fyrir hann. Keflvíkingar ennþá, þeir eru alls ekkert hættir, þeir vilja bæta í og gera það hér. Skora 5. markið. Aftur á staðan og leiktíminn að renna út. Það er tími fyrir fleiri mörk. Nei, líklega ekki. Það er dómari leiksins að flauta af hérna. Lokatölur 5-1 fyrir Keflvíkinga. Við tökum okkur smá pásu og komum eitt smá. Já, mætt hér aftur. Næst er það leikur Fjölnis 7 móti Njarðvík. Þetta er í forkeppni KM. Þetta er sem sé Njarðvík Svavar Örn. Okkur er ekki búið að berast nein skýrsla fyrir þennan leik. Við gerum okkar best í að lesa hér aftan á treyjur liðana. Fjölnir byrja með boltan, en Njarðvík ekki fljótur að komast inn í boltan, eru komin bara henni í gegn. Skotið og þessi bara liggur í netinu. Já, þetta var fljótt gert hjá Njarðvík að setja fyrsta mark leiksins. Staðan hér 1-0.
Það er góða við þennan leik hér að það er nóg eftir honum. Koma Fjölnismenn. Innspark hér sem að já, Njarðvík fær hinum inn á vellinum. Fjölnismenn fljótur að komast á boltan. Barátta hérna. Þá koma Fjölnismenn, flott sending hérna fram. Örlít og langur þessi opinn en Njarðvíkingar hreinsa hér í innspark sem Fjölnir fær. Og boltinn hérna og hittir hann illa þarna óopinn. Þessi bolti framhjá. Markspyrna frá marki Njarðvíkur. Kemur hérna langur fram. Hérna þetta er að dansa boltan. Njarðvíkingar, nei, Fjölnismenn komast á boltan. Geta þeir sótt hérna upp vinstri kantinn. Já, prjóna sig hérna upp kantinn. Boltinn ennþá í leik, hér er þetta vel, flottur snúningur. Ennþá á boltanum. Já, hann er ennþá á boltanum hérna. Með boltanum út á vinstri kanti. Kemur hérna sendingin, flott spil. Og hann er að komast í gegn eða hvað. Boltinn ennþá í leik. Kemur bara skotið að sending líklegast hérna inn fyrir en sé bolti í gegnum allan pakkan. Innspark sem Njarðvík á. Já, kominn hér aftur, smá tæknilegur örðuleika með hljóðið. Að redda því. Staðan ennþá 1-0. Njarðvíkingar komnir hérna á boltan. Og hann er að sleppa hérna í gegn eða hvað. Hörkusprettur. Og skoti og Hessir í markinu. Hljóðið kom hann í tæka tíð. Glæsilega gert þarna, slapp inn fyrir vörn Fjölnis og kom boltanum í netið 2-0. Þetta komið henni í gangi á okkur aftur. Njarðvíkingar komnir á boltan. Og sendingin hann er að sleppa aftur henni í gegn. Og skoti og þessi er aftur í markinu. Frábær sending hann inn fyrir vörn Fjölnis. Og Njarðvík skorar. Já, fyrir hörku vel á stað þessi leikur. Já, flott spil hérna hjá Fjölni. Koma hérna upp kantinn, missir boltan út af henni, haldur hann minna, nei, þessi bolti farinn. Spark hér. Njarðvíkingar fá. Já, flott pressa hérna hjá sóknarmönnum Fjölnis. Ná að pressa hann en missa hann út af. Annað Innspark. Komum í gang hérna. Já, flott spil hérna, spila hérna milli kanta. Missir boltan aðeins frá þess að í snertingunni, Innspark hinum meginn sem Fjölnir fær. Já, flott sending hérna upp vinstri kantinn. Já,
Glæsilega gert þarna. Kemur sér með boltan fyrir og komast fyrir, henda sér fyrir þetta Njarðvíkingar, en þetta er ekki búið, kemur skotið og þessi rétt framhjá. Óheppinn þarna, rétt framhjá þessi bolti. Njarðvíkingar spila þetta upp frá fyrsta manni. Gera vel. Og Fjölnir lesa þessa sendingu. Já, Njarðvíkingar fljótir að taka þetta, setja hann fram hérna. En góð vörn, en Njarðvíkingar komnir á boltan hérna. Það gerist, sendingi, flott sending hérna, en gera vel hérna í vörninu, ná að poti hann og markmaður Fjölnir spillir þessum í burtu. Fjölnir sem er komið hérna, en flott vörn. Frábær vörn. Kemur þessi í burtu og spila hérna sín á milli í fremstu línu. Þetta er skemmtilega flott sending, en örlítið á föst þarna. Það er leikmann 26 eða 36 hérna, Njarðvík, sá ekki hvort það var. 36 var það. Það var flott spil hérna, en örlítið á fastu bolti. Þá koma Fjölnismenn. Skemmtilega gert. En sjáum við baráttuna hérna. Fjölnir gerir vel hérna að komast í boltan og góð hugmynd þarna hjá Fjölnir að skipta kant, en ná ekki að taka almennilega við honum, en halda þó í boltan. Ákvað Fjölnir. Flott vörðan þegar Fjölnir koma þessu bolta út af. Innspark sem Njarðvíkingar fá, fljótir að taka þetta, en komast á milli, en spilna boltanum út af annað Innspark. Fer sjálfur hérna, gerir vel og ætlaði bara að fara í skoti þarna sjálfur, en flott vörn, glæsilega gert. Verjast þessu vel. Njarðvíkingar komnir hérna á boltan, spilar honum tilbaka, ætla að byggja upp sóknina frá fyrsta manni. Sjáum við baráttu hérna. Innspark sem að mér sýnist Fjölnir fá. Boltinn fara aftur hérna út af annað Innspark. Fljótir að taka þetta. En er ekki komist inn í þetta og boltan er spint fram hérna. Baráttu boltan, hörkubaráttu. Vartnar með Fjölnir koma þessum út af Innspark sem Njarðvík fær. Boltinn fundinn. Og boltinn kominn hérna yfir á hinn helminginn. Missa hann að bolt út af óöfnir. Innspark sem Fjölnir á. Nú að Innsparkum í þessum leik. Innspark hérna bjóða sig og flott spil hérna. Spurning hvort þið geta nýtt sér þetta, en glæsilegur varnarleikur. Alveg barátta hérna, boltinn út af Innspark sem Fjölnir fær. Koma Fjölnir. Óöppin hérna, Njarðvíkingar komast á boltan. Koma með boltan hérna. Flott spil og glæsilega gert hérna að sleppa í gegn eða hvað. Skotið, en þessi feið framhjá. Glæsileg varnarleikur í rauninni því að hann fer að varnarmanni. Hornspyrna sem Njarðvíkingar fá. Kemur hornspyrnan hérna inn á teginn og vel væri hérna að slæra hennan í burtu. Gerir vel hérna, boltinn ekki farinn eða hvað, jú farinn. Innspark hinum inn á vellinum, Njarðvíkinga. Og óöppin hérna ætlaði að fá boltan inn fyrir en rennur í grasinu. En þessi hendar hjá markverði Fjölnis. Kemur hérna langur fram. Heldur þessum inn og gerir vel og hvað er að gerast hérna?
Nei, Óbin kemur hérna úr vörninni og setur hann út fyrir innspark, Fjölnir. Kemur hérna flottu þríhyrningur og þessi bolti sem inn á tegin en rattar ekki alveg á réttan stað. Aftur fyrir endamörk og markspyrna frá marki Njarðvíkur. Spila hér frá fyrsta manni. Já, flott spil hérna hjá Njarðvík en Óbin hérna aðeins og fastu bolti. Bolti farinn út af Fjölnismenn eiga ekki, jú. Geta Fjölnir finna skotið eða eitthvað hér. Flott spil og skotið og hann ver þennan í slána. Já, frábært skot þarna varði í slána. Markspyrna, eða hann varði þetta ekkert í slána greinlega, hann bara skaut í slána eða markspyrna eða dæm. Hélt að þetta yrði horn. Já, heldur þessum inn á og kemur með boltan inn á tegin. Já, glæsilega gert hann að flott spil og heilsending skemmtilega gert. En Óbin hann á nýtir dómarinn tækifæri og flautar hér til hálfleiks. Þannig að taka okkur örskamma pásu. Já, seinni hálfleikurinn hérna kominn á stað hjá okkur. Reykingar hérna komnir í sókn. En fín vörn hérna. Markspyrna frá marki Fjölnis. Spila hér frá fyrsta manni. Og flott spil hérna. Haf sendingin aðeins fyrir aftan og Óbin. Kemur hérna eitt síðan langur fram hjá Fjölni. En engin þarna.
Innspark hér sem Fjölnir fær. Boltinn hérna undir útsendingabílinn. Skemmtilegt. Þeir eru fljótir að ná í hann. Á, boltinn er fundinn. Innspark hér þá sem Fjölnir fær. Já, koma þessum bolta hérna upp kantinn. Á, tilbaka og síðan kemur hérna einn langur. Þetta er ágætis sending en þessi alla leið á markvörð Njarðvíkur. Já, Fjölnismenn komast inn í þetta. Já, þetta er flott spil hérna hjá Fjölni en Njarðvík ekki að komast inn í hann. Geta þeir sótt hrætt eða eitthvað? Nei, flott vörn. Og hérna eru þeir 4-3. Spurning hvað geta gert sér mat úr því hérna. Og glæsilega gert hérna, flott spil, sól hérna og sér kemur skoti en þessi framhjá. Já, þetta er varnarmaður, mér sýndist þetta verið rétt. Varnarmaður sem setur hann aftur fyrir hotspinna. Fjölnir fær. Kemur boltinn hérna og vel varið, þetta er ekki búið eða hvað endar þetta? Kemur skotið en aftur vel varið og kemur aftur skotið og þessi endar í netinu. Já, glæsilega gert þarna, Fjölnir minnka munið inn í 3-1. Nægur tíma eftir, fyrir fullt af mörkum. Njarðvíkingar að stilla upp. Í gangi hérna aftur. Spila hérna. Njarðvíkingar tilbaka. Já, flott spil. Spila vel hérna milli manna. Já, allavega aftur á markvörð. Kemur hérna langur fram, gera vel hérna en flott vörn. Og sjáum við baráttuna hérna, þetta er glæsilega gert. Markspyrna hérna frá marki Njarðvíkur. Já, flott spil. Spila vel út frá manni hérna en Fjölnismenn komast í þetta hérna. Já, Fjölnir komin hérna á bolta, alltaf kominu fram hérna en Njarðvíkingar fljótur að hugsa að koma þessi í burtu. Spilna þessi langt í burtu. Já, barátta hérna. Fjölnir á boltanum og skemmtilegt hérna. Já, heldur bara áfram, vinnur Innspark. Fer bara potar í hann sjálfur og síðan kemur þessi sending inn í tegin og Hófubinn hittir boltan ágætlega en þessi bolti framhjá. Hófubinn. Kemur hér, langur bolti fram, Fjölnismenn komast í þennan og spilna hérna boltanum. Alltaf gerast eitthvað, nei, flott vörn, koma boltanum í burt í bili. Fjölnir aðeins að sækja hérna í sig í seinni hálfleik. Leikur tveggja hálfleika hérna en kemur sendingi, flott sending hérna og glæsilega gert. Hvað gerir hann eitthvað? Hófubinn rennur hann og dettur. Hófubinn og hérna kemur bara skot frá miðju en þessi bolti framhjá. Hann endar í Innsparki. Innsparki hérna. Setur hann hérna inn á miðju. Já,
Alltaf að koma sér alveg með langan, komast fyrir þetta, Njarðvíkingar. Kemur sér annar hérna langur. Já, flott. Barátta hérna. Boltan, Njarðvíkingar komin á boltan, spurning hvað geta gert sér mat úr þessu. Reynir að koma boltanum fyrir sig, glæsilega gert. Prjónur setja fram hjá tveimur en Njarðvíkingar ná að henda sér fyrir þetta. Nei, ásakið, Fjölnismenn ná að henda sér fyrir þetta. Boltinn út af hérna, innspark sem Njarðvík á. Fer bara sjálfur og kemur sér með boltan inn á tegin en Njarðvíkingar óhefnur hérna. Fjölnir hreinsar í burtu, innspark sem Njarðvík fær. Innspark kemur hérna. Já, Fjölnismenn komast í boltan hérna en skotið mátt lítið. Ekki mikið vesen hann í markinu fyrir markmann Njarðvíkinga. Geta Njarðvíkinga komið inn á svo ótrúlega en frábær vörn hann. Frábær snúningur hann. Reyna að koma boltan sem fyrir sig og skítur en þetta vel varist. Bjarga hann hörkuskot hann og síðan ætla hann að koma þessu langt fram en glæsilega gert hann í vörninni en Fjölni Kolnir á boltan og ætlaði þarna að þræða nálar auga. Þessi sending var ekki langt frá því að heppnast en óbyrna gerist ekki. Geta Fjölnir sótt hratt hérna. Þeir eru komnir hörkusprettur, sendingin og skotið en þessi fram hjá markinu. Flott tilraun, flott sókn hana. Fjölni. Njarðvíkingar að spila frá fyrsta manni. Fjölnis koma inn í það en skotið hana rétt yfir markið, hörku tilraun. Markspyrna það að vera að leita boltanum, þarna fannst hann. Þá er það markspyrna frá marki. Góð spyrna hérna en Óvinn með snertinguna missa hann frá sér. Fjölnismenn komnir á boltan. Ætlaði þarna að prjóna sig upp vinstri kantinn en Njarðvíkingar sjá við því. Innspark, fljótur að taka, fer bara sjálfur og kemur sér bara með skotið en þessi rétt yfir markið. Óöfn þarna þessi rétt yfir markið. Og hann hérna í gang aftur. Fjölnir grimmir þessa stundina, fljótur að komast á boltan aftur. Koma hérna 3-3. Ætla að fara hérna vinna svolítið með vinstur kantinn, missir hann aðeins frá sér Óöfn. Njarðvíkingar komast í boltan. Geta þeir sótt hratt hérna. Óöfn hann missir boltan út af þegar hann er að reyna að reykja. Þetta var ekki löglega tekið, boltinn þarf að vera kjur. Má ekki vera á hreyfingu, má ekki skoppa. En það var að stoppa boltan og fara síðan. Þarna sjáum við hvernig gert. Kemur síðan bolti þetta fram. En flott vörn. Flott vörn hjá Njarðvíkum en enn og aftur Fjölnir mjög fljótir að komast á boltan aftur. Þeir eru grimmir þessa stundina. Vita þeim vanta mark. Koma hérna ennþá á boltanum en þessi sending rata ekki á gula treyju. Það er ekki að komast inn í þetta en þeir með gíska, jú, það er rétt hjá okkur. Fjölnir fljótur að komast aftur á boltan. Skemmtileg barátta hérna, hörku barátta boltan. Ætlaði að koma boltanum hann upp en Óöfnir. Flott vörn aftur á móti hjá Njarðvík. Koma Fjölnir. Kemur hörku skotina en varnarmenn Njarðvíkur henda sér fyrir þetta.
Fjölnir á flott spil hana en Óbin missar hana undir sig innspark sem Njarðvík fær. Geta Njarðvík eitthvað svo trætt að senda boltan hérna yfir til hægri, hann að sleppa í gegn, nei, Óbin hann að fyrsta dött en hann er ennþá með boltan, hörkusprettur en Óbin missar þessi bolti kominn út fyrir markspyrna frá marki Fjölnis. Njarðvík ekki að vinna boltan hérna ofan á vellinum og skotið en þessi yfir markið. Þetta var seinasta spyrna leiksins. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum með næsta leik eftir nokkrar mínútur eða já. Já, þá erum við komin í næsta leik hjá okkur. Það er Afturelding Bjarni Mark á móti Stjörnunni Samúel Kári í forkeppni GH. Þetta verður spennandi leikur. Til að fullyrða það. Afturelding með boltan hérna, ennþá með hann á kantinum, en Stjarnan vinnur hann. Innspark sem Stjarnan á. Já, brot þarna. Rétt fyrir utan teiginn.
Þá eru menn að gera sér klára í að taka spyrnuna. Hér kemur hún, skotið, en það er yfir markið. Markspyrna frá marki Aftureldingar. Boltinn hérna fram á við. Hár bolti hérna fram völlin. Nær hann þessu. Sé ekki alveg fyrir myndatökumanninum hérna. Jú, Afturelding með boltan. Á reyna að þræða hann í gegn. En Stjarnan hér með boltan. Já, og Stjarnan hérna með boltan fram, nær hann þessu. Og kemur út úr markinu. Vel gert í markinu hann í Aftureldingu að koma 2-1 hérna, geta nýtt sér þetta. Og komin inn á teginn með skotið og það er mark. Frábælega spila í Aftureldingu. Komnir hér yfir eftir flottan samleik. Virkilega vel gert. Virkilega vel spilað. Komið aftur í gang, Stjarnan með hann hérna, spila sín á milli. Hörku bara á þetta hérna. Afturelding á þennan bolta, segir dómarinn. Koma þér hérna 2-1 aftur og boltinn inn í og skoti frábælega varið markmanni Stjörnunnar. Ekki með skýrslur frá liðunum, en ég reyni eins og ég get að lesa aftan á treyjur ef ég næ því. Já, kemur Stjarnan. Og boltið fram hérna, þeir eru komnir í gegn, hvað gera þeir hér? Skotið og þessi stöngina og framhjá. Óheppinn hérna, fer í stöngina og framhjá. Já, ægilega óheppinn hérna. Kemur Afturelding hinum megin, þetta er bara endana á milli hérna núna. Boltinn inn í og hann ver hann út í teginn. Og já, Afturelding vinnur þennan. Hann að bolti að þvælast hérna inn á vellinu. Menn láta það ekki trufla sig. Innspark sem Afturelding á hér. Stjarnan vinnur hann, geta komið hratt. Já, gera það hér og komin í gegn með skotið, en þetta er varið, en fá brotið hérna. Já, hann fer aðeins aftan í hann hana. Þetta er rétt. Stilla hér í vegg Afturelding. Standa 3 yfir boltanum og spurning hver tekur þetta. Kemur spyrnan, skotið, lárbolti, en verja hana nánast á línu. Frábælega gert, góð spyrna. En þeir komast fyrir þetta.
Afturhelding vinnur bolta hér, skýtur óvart í hælinn á liðsfélagi sínum hana meðan hann ætlaði að setja annan í gegn. Óheppinn hana. Hörku baráttu boltan hérna. Hvar endar hann? Hver endar með hann? Það er spurningin. Það er Stjarnan. Koma hér aftur. Kemur með hann fyrir, en þessi fram hjá markinu, óbein. Það var að Kormákur og svo bara skoti hérna frá Aroni Breka að með sín standa hérna. En það er fram hjá markinu. Og Stjarnan búin að vinna hann hérna hátt á vellinum, geta það nýtt sér þetta. En þá með hann hérna rétt fyrir utan tegin. Og bara skotið, en þessi framhjá. Nei, hann verður hann hann. Sýndist hann alltaf að láta hann fara, en ákvað að gera það ekki. Langur fram. Og vörn hjá Stjörnunni. Og hérna langur fram, en þá kemur hörku varnarleikur hinum megin. Og svo sparkað hér út af. Og þá eru Afturheldingar sleppi í gegn eða hvað, aðeins og langur bolti. Markmaður Stjörnunnar hreinsar. Og góð vörn hann í Afturheldingu. Þetta er rosalegt, þetta er bara endan á milli hérna. Og skotið, og hann skoppar hann yfir markmanninn og inn. Stjarnan búið að jafna metin. Þetta var gott skot hann. Þetta er martröð allra markmanna og fá hann boppandi hann rétt fyrir fram að sig. Já, óheppinn hann í markinu, en staðan orðin jöfn hér. Hver á þetta innspark? Það er Stjarnan. Langur bolti fram, en góð vörn hjá Afturheldingu. Og þessi út af hittir hann illa hana. Á hendi, segir dómari. Afturheldingar á boltan. Langur hérna fram og hann er að sleppa í gegn, nær hann þessu bolta. Nei, örlítið og langur. Á óheppinn hann að hélt hann væri að fara að ná þessu bolta. Það var örlítið og langur. En vinnan hérna hátt á vellinum og rétt fyrir utan teimi skoti, en frábær markvarsla. Þá gerði virkilega vel í markinu, hann er búinn að vinna hann aftur hins vegar og aftur verður hann glæsilega í markinu. Kemur hornið á fjarstöngina, hann missir og hann óheppinn hann fyrir yfir allan pakkan. Nei, hann virðist að fara í varnarmann. Já. Og kiksar hann í markinu og hvar endar þetta? Já, hreinsa þetta hérna. Leikmenn Stjörnunnar fá markspinnuna. Vel gert hjá þeim. Koma Stjörnumenn. Fín tækling hann, tæklar hann út af innspark sem Stjarnan á.
Boltinn hérna fram völlinn. Varnarmenn Stjörnunnar sjá við þessu í bili. Kemur Afturelding aftur. Á, góð vörn. En vinnan aftur og skotið. Frábær markvarsla þarna í markinu hjá Stjörnunni. Hornspyrna. Glæsileg markvarsla. Kemur hornið aftur á fjær. Rétt missir af honum þarna. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hjá okkur og við tökum okkur stutta pásu með strákunum. Já, þá er þetta komið aftur í gangi á okkur. Okkur var tilkynnt rétt í þessu að það væri frosin útsendingin en hljóðið virki. Ef það er ennþá þá erum við að vinna í að laga það. Geri ég eftir bestu getu að útskýra þetta á meðan. Þannig að þið skiljið það. Innkast hérna sem að Afturelding á. Boltinn kominn í leik hér. Og annað innspark. Setja hann hérna upp vinstri kantinn. Afturelding er að komast inn á teiginn. Gera þeir hér. Góð vörn hjá Stjörnunni. Og geta þeir sótt hratt í hina áttina. Koma hérna upp vinstri kantinn. En snilldar vörn hana. Kemur Afturelding inn á teiginn en hörku vörn hjá Stjörnunni. Kemur Afturelding 3-2 geta nýtt sér þetta. Kemur Stjarnan. Okkar langbesti Gústi mættur að laga. Ber honum bestu þakkir fyrir það. Já, ættu að vera komin aftur í gang. Þökkum Gústa kærlega fyrir. Einhver höfðingi sem þú ert. Það má bara ekki gleymast. Það var það útspark. Já, Stjörnunni. Koma hérna. Afturelding búinn að vinna boltan.
Og ennþá með hann á kantinu. En hann missaði hann boltan en vinnan jafnóðum. Skotið hann fyrir utan teiginn en ennir að ferðina frábælega varið hann í markinu hjá Stjörnunni. Búinn að skella í lás. Svo segir í laginu Loka læs. Kemur hotspinnan. Inn á teiginn og sjálfsmark óheppinn þarna. Afturelding skorar. Ekki 100% hvort að það fær í stöngina og í hann og inn. Eða af honum í stönginu inn. En gríðarlega óheppinn þarna. En nóg eftir þessu leik. Næg skemmtun. Og ég ætla að segja nóg mörku líka. Þetta bara þannig leikur endan á milli. Og skotið. Hoppa fyrir þetta hérna. Hotspinna. Kemur spinnan. Takka við honum hérna rétt fyrir utan teiginn og skotið. Það er rétt yfir slána. Óheppinn þarna. Kemur boltinn fram. Og það var allt opið hérna á kantinu, geta nýtt sér þetta. Nei, frábær varnarleikur hjá Þorsteini hérna. Já, kemur sendingi fram. Og vel gert í vörninni hana. Varða að ná þessum, voru 2 fyrir aftana. Stjarnan samt búinn að vinna boltan aftur hérna langur fram. En þessi siglir út af. Já, Afturelding skipt kant hérna. Boltinn hérna fram svo. En Stjörnumenn vinna hann aftur. Já, svolítið fram og tilbaka hérna núna. Já, hjólestur hérna, skemmtilegt. Og þá kemur Stjarnan nú. Við það sleppi í gegn hana. En þá kemur Afturelding hinum megin. Það er gríðarlega opinn og skemmtilegu leikur sem við erum með hérna. Þá akkurat kemur Stjarnan hinum megin. Slepp í gegn hérna 2 á 1. Skotið en frábærlega varið í markinu. Já. Þetta er gríðarlega opinn og skemmtilegu leikur hérna. Færi á báða bóa. Og skotið. Glæsilega varið en þeir vinna hann aftur á teiknum. Annars skot og frábært mark. Sagði ykkur áðan að myndi koma fleiri mörk í þennan leik. Stjarnan jafnar nægur tími eftir fyrir fleiri mörk. Frábært skot þarna. Já, ég hef alltaf búinn að sleppa orðinum að við séum með þrusuleik og fá annar mark og nægur tími eftir. Fyrir, já, jafnvel 2-3 mörk. Hví ekki? Kemur Stjarnan aftur, komin inn á teiginn, skotið. Það var varið á nærstönginu hérna. Fá hotspinnuna.
Svakalegu leikur. Kemur hornið inn á teiginn, skallinn og það er mark. Frábær skalli hann inn á teignum. Stjarnan komin í 3-2. Á frábær skalli hann og fyrirgjöfin ekki síðri. Virkilega vel gert hjá Stjörnunni hérna. Kemur afturhelding. Giska er jafnið þetta bara kvékki. Og Stjarnan hérna með boltan, hvað endar þetta? Það er nóg að hreinsa þetta afturhelding, vel gert. Innspark sem Stjarnan á hér. Og hápressa hérna afturheldingu og Stjarnan neðist til að hreinsa þetta bara. Já, hreinlega bara yfir á völl 10 nánast. Kemur afturhelding. Og þræðir hann, nær hann ekki, jú, heldur þessi ná. Á, ennþá með hann inn á teiginn en hann grípur hann hann í markinu, vel gert. Á, góð vörn. Ennþá tveir hann úr afturheldingu frammi á vinnaboltan, gera vel. Sparka bolti yfir á hinn völlin og fær síðan boltan. Sendir hann á félaga sinn með skotið en Stjörnumenn henda sér fyrir þetta hér. Það skildi þó ekki vera að afturhelding jafni þetta eina ferðin en boltinn inn á teiginn, skallinn rétt yfir slána. Vá! Þessi bara rétt slefaði yfir slána. Í leikur sem er með hérna. Kemur afturhelding aftur. Þeir vilja þetta jöfninu mark. Eru hungraðir. Á, boltinn hérna fram. Það var dauða færi hann inn á teignum. Ábúnir vinna hann aftur. Kom hann fram. Og er að sleppa hér í gegn eða hvað konir inn á teiginn með skotið og þeir jafna leikinn. Glæsilega gert. Jafna hérna með mínútu eftir að leiknum. Þetta er alveg stórkostlegt að horfa á þetta. Skildum við fá úrslitamarkið. Raun bara sangjandi eftir hann stórbrotni leika þetta fari í jafntefli en það er ekki þessi liðin vilja. Kemur Stjarnan. Og vinstri kantinn. Það er hann að halda þessi inn á. Gerir það. Nú sé ég ekki alveg hérna fyrir áhorfendur hvað er að gera. Sín Stjarnan eiga innsparkið. 20 sekúndur eftir. Og skotið. Það er framhjá. Og markspinnan. Og marki afturheldingar. Og innspark en þá flauta dómari leiksins til leiksloka hérna hjá okkur. Staðan 3-3 hér eftir hörku spennandi og skemmtilega leik. Ég þarf aðeins að ná mig niður eftir þetta. Tökum okkur pásu.
Já, þá vorum við komin með næsta leik í gangi á okkur. Það Fylkir Ragnar Bragi á móti HK Birnir Breki. Þetta í KM forkeppni. Og já, ég get ekki séð betur en að HK sé strax komið með horn hérna og já, ég held hann tekið hann með höndum hérna á rétt. Og HK komið aftur með hann hér. En markmaður Fylkis öruggur með hennan. Boltinn hérna upp og Fylkir að vinna hann hér eða hvað? Nei, góð vörn. Flott vörn hérna á Fylki, en hér kemur HK aftur á brot á rétt. Takk í hendur hérna, auðvitað. Allir vinir. Fer í skoti bara hérna, en sjá við þessu. Geta á sótt hratt hérna eða hvað. Spila tilbaka, ekki með leikskýrslu liðana því miður. En já, við reynum eins og venjulega lesa bara aftan á treyjur leikmanna. Koma Fylkismenn, skiptum kant hérna, næra þessu. Örlítið og langur. Rúrik. Örlítið og langan bolta hana. Koma HK-ingar hinum megin. HK nær þessu, eða leifur honum bara að fara hérna. Og Róbert. Ætlar að skipta kantana, en Fylkir kemst inn í þetta. Og Sölvi. Þá það Sigurður Pálmi fyrir HK-inga, en flott vörn. Þá það Sölvi. Og Rúrik. Á flott spil hérna hjá Fylkismönnum. Þá það Sölvi, en góð vörn hjá HK. Á innspark hér sem að Fylkismenn eiga. Og missa hann hér Rúrik. Og tæp sending tilbaka skotið, en hann ver hann. Tæp sending tilbaka hann, og svo sendir markmaðurinn inn á miðju, en bjargar sér svo bara sjálfur. Kemur hornspyrnan inn á teiginn. Hvar endar þetta? Skyndisókn hérna hjá HK. Það er Róbert Ingi sem er sloppinn í gegn með skoti, en þvílík markvarsla. Kemur hérna vel út á móti markmaður Fylkis. Og já, stórbroti varsla.
Skotið og aftur vel varið. Og innspark. Nei, hotspinn það. Inn á tegin. Já, hvað endar þetta skotið? Aftur skot. Enn eina ferðin að vera hann frábærlega í markinu hjá Fylki. Gríðarlega vel gert. Já, þetta virkilega vel gert. Sá búinn að loka markinu. Koma Fylkismenn, hápressa hérna á HK. Við það að vinna boltan eða hvað? Nei, vel gert hjá Fylkismönnum hana. Koma Fylkismenn upp vinstri kantinn. Já, öfnir missa hann hana. Koma HK-ingar. Hver á þennan bolta? Það ekki HK. Já, mættur hérna undir bílinn að sækja boltan. Snöggur að koma honum í leik hér. Skoti á nær en enn eina ferðina. Vera hann í markinu. Frábærlega gert. Boltinn inn á tegin. Eitthvað klafsið hérna í tegnum, hvað endar þetta? Og, vá, yfir marki, helt að væri að leka inn þarna. En hotspinna það. Já, kemur spyrnan inn á tegin og skallinn. Þessi skallan aftur inn en þeir koma þessu frá. HK búið að vinna boltan aftur. Og nei, góð vörn hjá Fylkismönnum. Já, setur hann hérna út af, hreinsar. Og Fylkismenn eiga þennan. Já, eiga þennan líka, ég held. Og við það sleppa hérna í gegn, en smá þungt pöts hana inn á tegnum. Og það er markspinna frá marki HK. Já, spila hérna frá fyrsta manni. Og þessi út af bóðnir. Koma Fylkismenn. Já, eiga hér innsparkið. Og Sölvi með hann hérna inn á tegin. Og hann hittir hann ekki óheppinn, hann var í kjörstöðu. En, ja. Óheppinn hitt hann ekki hann markspinna. Það var það Andri fyrir HK. Já, Svenni tilbaka á markmannin.
heyrðu rétt, boltinn í bílinn hjá okkur. Koma HK-ingar, Sigurður með hann, góðu varnarleikur hana hjá Kára. Svo bara skoti langt utan á velli hana. Já, rétt hjá Heimi. Boltinn inn á teiginn og þeir skalla þetta yfir sem var nú á leiðinni, já allavega á ramman klálega. Og enn eina ferðin að vera hann vel í markinu og þeir hreinsa. Og vel gert, þannig að boltinn komin aftur í leik og skoti bara hérna. En þeir henda sér fyrir þetta hérna. Fylkir á þennan bolta. Koma HK. Boltinn hérna inn á teiginn, skalla þetta í hotn. Já, síðasti séns hérna í fyrri hálfleik. Já, og þá flautar Heimir til hálfleiks, við tökum á. Já, komið í gang hérna hjá okkur aftur. Innspark hérna, HK á. Kemur hérna, Fylkir. Innsparkið þarf að taka aftur, sýnst mér. Spila hérna tilbaka. Kemur sér hérna langur fram. Þessi, flott móttaka hérna hjá Fjölni. Ljótur að koma boltan fram, 2-1, en hörku sprettur hérna í vörnina og kemst í boltan. Innspark sem Fylkir fær. Sendingin hérna, hann gerir vel að í markinu. Kemur út og kemur í veg fyrir að hann komist þarna í gegn, en Fylkir fljótir á boltan aftur. Kemur sem bara skotið hérna, en þessi bolti í hotspinnu síns mér, hotspinnu sem Fylkir fær.
Hotspinna hérna. Vill fá menn inn í. Kemur boltinn hérna inn í á fjær en þessi aðeins of innarlega og fer fram hjá. Markspinna frá marki HK-inga. Ennþá 0-0 í þessum leik. Þetta er alvöru naglbítur hérna. Og ætla að spila þetta en Fylkir komast inn í þetta en frábær varnarleikur, vinnur boltan aftur. Og koma HK-ingar. En já, býtur smá darratan setjum boltan. Innspark sýnist mér sem HK-ingar fá. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna hinum megin, boltinn kemur hérna upp og já, Fylkir bombar þessum út af og byggir alveg yfir af öll 10. En boltinn fljótur að skila sér, markspyrna hérna, nei, innspark hérna sem HK-ingar fá. Fljótur að taka, koma boltanum inn á miðjan völl og flott varnarleikur hjá Fylki. Spurning hvort að Fylki getur breytt vörn í sókn hérna, hörku sprettur en glæsileg vörn. Skemmtileg barátta hérna, HK-ingar. Gefa hann út á vinstri og flott sending hérna inn á og þeir eru að sleppa í gegn eða hvað skotið og þessi er í netinu. HK-ingar að komast yfir. Þeirra 15 mínútur slá á klukkuna. Glæsilega gert, flott skyndisókn þarna og frábærlega spilað. En nóg eftir þessum leik. Nægur tími fyrir mörk. Kemur hérna langur fram hjá Fylki en þeir sjá við þessu varnarmenn HK-inga. HK komið á boltan hérna og ætla að finna félaga sinn hérna inn á miðju en boltinn aðeins fyrir aftan hann. Sjá við pressuna, glæsilega gert, innspark sem Fylkir á. Kom hann hérna upp kattinn. Glæsilegur varnarleikurinn aftur. Og vel gert þarna, fyrir fram hjá tveim, kemur síðan boltanum á félaga sinn og ætla að fá hann hérna aftur inn fyrir. Hann nær svo sem boltanum. Kemur síðan sending hérna fyrir og þeir hreinsa þetta í hotspinnu. Hotspinna hérna sem HK fær. Kemur hotspinnan. Og þessi inn á teginn og hvað endar þetta? Darra þessum boltan hérna, hvað endar þetta? Búið að flauta, hendi á HK. Já. Fylkir fær hér aukaspyrnu í sínum eigin vítateg. Áganga komnir. Aftan á boltan hérna. Fylkir fljótur að komast á boltan aftur, þá þurfa þær að koma sér fram og gerir vel hann að fer fram hjá einum. Félagans að koma með honum hann hinum megin en Óefinn kemst ekki fram hjá leikmanni nr. 2, Óefinn. En fljótir á boltan aftur, HK-ingar og vinna hér innspark og val á vellinum. Hérna fram og gera vel hérna en Fylkir gera vel hérna að komast hjá því að þessi bolti endi fyrir innan. Kemur þetta langur hérna bara fram hjá aftast af hanni HK-inga en þessi siglir alla leið aftur fyrir markspyrna frá marki Fylkis. Kemur markspyrna langur fram. Já, komast hérna fram fyrir sóknarmanninn og vinna boltan, HK-ingar. Gera vel. Kemur sér hérna langur fram. Taka vel á mótunum hérna. Og Óefinn, glæsilegur hins vegar varnarleikur. Og er það að sleppa í gegnum það? Nei, flottur varnarleikur. Sparka þessu bara í hotn.
tekur enga sénsa, hornspyrna hérna sem Fylkir á. Hornspyrnan hérna. Þessi inn á teginn en óheppinn að hitta hann ekki almennilega þarna. Reyndi að taka hann bara með hælnum held ég, sýndist mér. Hörkubaráttu hérna þá boltan og HK komur á boltan og geta þeir svo trætt. Fáir tilbaka glæsileg sending en hann var þarna eitt sem að lúrði þarna. Stoppa leikinn hérna, einhver leikmaður HK virðist það að fengi smá högg á löppina en hann harkar þetta að sér. Og hvað gerir Heimir dómari? Jú, segir þeim að byrja þarna. Leikur farin aftur í gang. Leggur boltan hérna fyrir sig, kemur hann á teginn en HK hreinsaði burtu en kemur skoti hérna en þessi aftur fyrir. Hérna fram í HK en koma Fylkismenn, leggur boltan hérna fyrir svo skítur bara en hann verður þetta vel hann í markinu, verður þetta alltaf með hendinni og löppinni, skemmtileg tækni og kemur hérna langur fram hjá HK en Fylkismenn sjá við þessu 4 mínútur eftir. Bolti hérna, reynar svolítið þessa langu bolta HK en Fylkir sjá við þessu. Leggur boltan hérna bara fyrir sig aftur og skítur en varnarmennirnir ná að henda sig fyrir hennan. Fínt skot þarna en þessi bolti var einn glæsilega gert. Kemur hérna aftur langur fram hérna, spurning hvort þið geta nýtt sér þetta eitthvað. Nei, varnarmenn Fylkir skera vel hérna, þeir eru með þetta allt á upp á 10-5, taka enga sensa hérna heldur og setja þetta í hótspyrnan sem HK á. Hótspyrnan hérna. Kemur hérna boltinn inn á teginn en þessi yfir allan pakkan og út af hinum einn sýnist mér innspark bara sem Fylkir á. Kemur boltinn hérna fram, Fylkismenn glæsilega gert að þeir komast í þetta hörkubaráttu hérna boltan, hver kemst undan. Fylkir komin í boltan, hann með skotið, glæsilega varið en þetta ekki búið, boltinn dettur, glæsilega varið aftur. Frábært tvöföld varsla þarna til þess að halda HK í fórustu. Þetta var glæsilega gert, fljótur upp og fljótur að henda sér fyrir boltan aftur. Barátta síðan hérna, boltinn ekki út af. Hörkubaráttu hérna en Heimir búinn að dæma peysutog á Fylki. Brot hér sem HK á. Ég ennþá jafnum eftir þessa markvæslu, hörku tvöföld markvæsla. Heimir dómari dæmir aukaspyrnu hérna, kemur boltinn á hendi á, held að sé rétt, fer þarna í hendina á honum óheppinn. Þá er spurning hvort það ekki bara fjölmenn á teginn og láta hreinlega vaða. Kemur hérna hörku skot en þessi fram hjá markinu. Mínúta hérna eftir að þessu hjá okkur. Hörku leik sem við erum að fá hérna. Boltinn hérna upp. En HK komast í þetta. Geta HK komnir í áreitlega stöðu. 3-2 hérna. Gera vel hérna spil út af kaptinn. Boltinn og ætla að reyna að koma hann hérna fyrir en varnarmenn Fylkis sjá við því og gera vel hérna. Koma þessum í burtu.
innsparkið sem HK og þó ekki öll hætta búinn. Hálf mínúta þetta eftir. Boltinn inn á teginu, þessi aðeins og fastur, opinn. Já, flott útspark hérna, en missir hann út af opinn. Kemur hérna bara að skota markið hreinlega, en þessi laus og öruggur í höndum hjá HK geta Fylki sótt hérna. Spurning hvort það fái einn hérna á loka sig, hans tíminn liðin, kemur skoti en þá flautar Heimir leikinn af. HK vinnur 1-0. Ætlum að taka okkur skamma pásu. Já, komið að næsta leik. Það er leikur í, skal ég ykkur segja, Í J fórkeppni. Og já, við erum með liðskýrslur beggja liða hérna. já, þetta er Afturelding Hjörtur á móti Fylki Nikulás Val. Já, við ætlum að renna kannski yfir lið Aftureldinga fyrst, Björgum Máni. Já, það er númer 8 Aron, Alexander númer 7, síðan eru Alexander og Ármann án númers, annar er á að vera ljóshærður, við reynum að gera okkar besti að finna út úr því. Já, Daniel númer 95, Sindri 92, Jökull 61, númer 9 Hinrik, Hilmir 35, og númer 11 er Vincent. Og já,
þá Og er það lið Fylkis. Já, við skulum fara yfir það hér. Þar er númer 1 í markinu Ísmael, 44 Auðun Óli, númer 18 Baldur Orri, númer 68 Benedikt Nóel, númer 48 Valbard, númer 58 Alex Atli, númer 60 Viktor og 11 Alexandra. Kom í gangi hérna skot á markið en örugglega varið þarna. Kemur afturhelding. Spilaði vel hérna frá fyrsta manni. Já, kemur hérna sendingi fram en Já. þá er það hérna koma afturheldinga menn en flott vörn hjá Fylki. Hörku barátta hérna, Fylki er að prjóna sig í gegn, glæsilega spilað, en að sleppa í gegn, skotið en þessi framhjá, óheppinn hérna. Viktor sýndist mér eiga þessa tilraun en þetta hefur farið að varnarmanni þannig að þetta er hotspilna, eins og við kjósum að kalla henni í KTV hotspilna á stórhættunum stað. Taka þetta stutt hérna. Og glæsilega gert, prjóna sig hérna upp hliðarlínuna, endalínuna og skotið en þessi framhjá, óheppinn hérna. Þetta voru flottir taktar. Sá ég ekki núna almennilega hver þetta var, sýndist þetta að hafa verið Baldur Orri hérna. Já. Kemur hérna að spilna langt fram en varnarmenn Fylkis með þetta alveg á hreinu. Afturhelding þó komið á boltann. Sjá barátta hérna á miðju, hörku barátta, hvað endar þetta? Þetta endar í innsparki sýnist mér sem að Fylkir fá. Innsparki hér, boltinn fundinn. Hörku barátta hérna, afturhelding komið á boltann. Og ætlaði að fara hérna fram hjá varnarmönnum en afturhelding enda með boltann. Hörku barátta hérna, hvað endar þetta? Já, Fylkismenn hreinsa hér frá. Já, glæsilega gert þetta. Alexander sýndist mér sem vann þetta innspark. Já, gera vel hérna. Ilmir gerir vel hérna í vörninni. Halda vel í boltan hérna. Og vinnan hérna hátt af vellinum. Og Viktor, ætlar hann alla leið eða hvað? Nei, góð vörn hann á afturheldingu. Já, sýndist þetta að vera Alexander hérna. Að það ekki. Fljóttu tilbaka. Koma Fylkismenn. En hérna eru þeir að sleppa í gegn. Og glæsilega varið hérna. Frábælega varið á Ísmael í markinu. Alexandra hreinsar þetta svo hérna. Já, Aron með hérna hörku tilraun fyrir Æsileg Mósvíkinga. markvarsla. Og það Verður ekki tekið á honum. missar hann þetta yfir sig árið 3 á 1. Og skotið en þetta er vel varið. Já, frábælega. Alexander varið hérna sýndist mér sem átti þessa tilraun. Hotspinna sem Vincent ætlar að taka. Kemur hotspinnan hérna en afturhelding komst í þetta, geta þeir sótt hratt hérna. 2 á 1 og þeir gerir vel hérna. Já, nær hann þessu. Nei, ná að hreinsa þetta. Vel gert. Hilmir hérna fljótu tilbaka og bjargar málunum fyrir Mósfellinga. Já, þá var hann Baldur sem var að sleppa í gegn hérna fyrir Fylki. Æsi spennandi. Innspark hérna sem Fylkir á ofalega á vellinum. Já, hvort það farið í hotn.
sýnist það. Stórhættulegur staður fyrir Hopp. Já, Kemur boltinn hérna inn á fjær. Alessandra með hann hérna fyrir utan, fyrir skotið, aftur. Henda sig fyrir þetta, kemur síðan annað skot hérna og þessi í slána. Vá. Það hafi ekki verið Leikmann númer Benedikt. Leikmann númer 86, jú. 68 er það. 68. Koma Mósvellingar. Spila hérna frá fyrsta manni. Lendi í vandræðum, gerir vel hérna samt. Flottur snúningur. Geta þeir sótt hratt hérna. Vincent. Fyrir hérna upp kantinn en missir boltan óöfinn hérna út af innspark. Benedikt tekur það. Kallaði Benni. Koma. Kemur hérna eitt langur fram. Já, þessi lítur vel út, það er Baldur. Enda síðan hann hjá Viktori. Flottu varnarleikur hérna hjá Daniel hins vegar. Og þeir vinna hann aftur en hann samar hann hérna í markinu. En þá reyna áttum á númerun hjá markverði Aftureldingar. Hann var vel vakandi þarna. Alessandra sparkar þessum út af. Innspark sem Vincent tekur. Gæti að verið jökull í markinu hjá Aftureldingu. Sýndist ég hafa séð það þarna. Þá koma Fylkismenn. Gott spil hérna, glæsilega spilað, flottur þrýtingur. Setur hann á Benedikt. Benedikt inn á teginn. Já, skemmtileg sending hérna með hægri utanfóta að reyna að koma hann fyrir. Já. Kemur hér langur fram. Já, Alessandra hreinsar þetta, gerir vel. Og Viktor heldur þessu síðan inn á hérna. algjörlega stál í stál hérna þessar fyrstu 7-8 mínútur leiksins. Já, heldur betur. Þá er það Baldur að sleppa í gegn. Það er skotið. Það er yfir himinhátt. Hittir hann illa. Já. Það er bara þannig. Sýnist Mávarnir ætla að vera með í fjörinu. Já, koma Fylkismenn skotið. Vel Og varið hjá frábærlega Jökli í varið. markinu. Hornspyrna. Kemur spyrnan inn á teginn. Og svo skotið hérna fyrir utan. Hörku skot þarna. Það er þetta Benedikt, já, sem átti þarna skotið. Kemur. Smá pressa núna og þá geta þeir sótt hratt hinum megin. Góð hugmynd þarna. Já, Alessandra með þetta. Hins vegar kemur honum á Viktor. Viktor alla leið eða hvað, nei. Missir hann út Missir af hann óvinn. út af óvinn. Og þá kemur afturhelding. Já, 2-1. Og góð sending. Skotið þessi framhjá óvinn. Ótrúlega óvinn hérna. Koma Fylkismenn. Nei, góð vörn þarna. Daniel. Langur fram. Já, en Alessandra gerir vel hérna, kemur þessi bolt í burtu. Og hvað?
þessi bolti framvöllin en út af innspark sem Fylkir á. Já, það er Alexandra sem að tekur það. Á alla leið heim. Já, á Ísmael í markinu. Hörku barátta hérna á miðjunni. Já, hvað endar þessi? Já, Benedikt Nóel. Sá er búinn að vera líflegur hérna í fyrri hálfleiknum. Og gerir vel þarna, skemmtilega gert, glæsileg tækling. Kemur sér síðan í burtu á möguleiki fyrir Aftureldingu að sækja hratt hérna. Já, og boltinn hann inn fyrir Nærensu, nei. Örlítið og fastur. Vantaði skónúmer. Já, Sindri hérna lúrði frammi, óheppinn að hafa ekki náða potið hennan. Svakalega óheppinn hérna. En þá geta Fylkir snúið sókn, vörn í sókn segi ég. Enda með boltan, glæsilegur sprettur. Og hvað, já, flott vörn hérna. Já. Baldur að vera komin í gegn. Já, sýndist þetta að vera Vincent hérna. Hægra stoppa allt í tæka tíð. Já, hver að verða síðastur hérna í fyrri hálfleiknum. Þessi bolti hérna. Og kemur. Nei, flottu varnarleikur hérna. Já, virkilega vel gert. Daniel, vel vakandi. Þá er það Viktor eða ekki hérna hinum megin. Já, hann flautar til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu og komið seinni eftir örfáar. Þá erum við komin á stað í seinni hálfleikinn. Já, Fylkir byrjar hérna bara á áleitlegri sókn. Já, búið að vera stál í stál hérna í fyrri hálfleikbjöggi. Heldur betur. Hvorugt liðið að fara að gefa Tommu eftir. Kemur boltinn hérna fram með Alexandra með hennan. Kom Fylkismenn, flott spil. Ó, glæsilega gert. Já, Benedikt, nei, Baldur að sleppa í gegn hana en skotið endar hjá Jökli í markinu. Kemur með hann langa fram. Já, þá var það Valbar með skotið. En það var fínasta tilraun. Já, að gera að reyna að skjóta þessu. Já, spila hérna frá fyrsta manni en Fylkir kemst inn í þetta. Já, Valbar aftur með hann hérna. Hótar að fara inn á völlin, gera þessu ekki. Barátta hérna. Já, hörku barátta. Spila vel úr þessum og svo. Men. Já. Skotið hérna fyrir utan. Glæsilega varið. Það er ekki búið skotið aftur. Já, það er rétt framhjá. Já, Sindri hérna með seinni tilraunina. Já, ég held að vera að tala Sindra myndatökumann hérna. Nei, ekki svo gott. Einspark hér sem Afturlending á. Já. Boltinn hérna
skotið en Jökull með þetta í markinu. Kemur með hann hérna langa fram. Já, Flott sending hérna og boltinn aftur fram. En Alexandra eins og klettur í vörðina hérna, Já. hleypur Ingu fram hjá sér. frábærlega gert hjá henni. Já, dæmt brot hérna, brotið á. Já, ég held þetta sé rétt hjá Heimi. Hilmir hérna, dæmt brot. Ætli hann takir þetta ekki bara sjálfur. Það sýndist þetta vera rétt. Spurning hvort það setja þetta ekki bara fast á ramman og vonast þetta í besta. Þetta er á litlum stað. Kemur skotið hérna en þessi bolti yfir markið, alltaf á leiðinu upp þessi. Koma Fylkismenn hérna en Svellingar komnir í boltan aftur. Já, En Fylkismenn fljótir að vinna tilbaka en saman má segja afturlíku. Þetta er bara manna á milli hérna. heldur betur. Spila þessu alla leið tilbaka. Alexandra hér með boltan. Finnur félag sinn hann inn á miðju. En ætlaði að framlengja hann en góðu varnarleikur hérna hjá Vincent. Já, virkilega vel gert að koma Fylkismenn. Nei, Gerir vel hann í markinu, fljótur út og setur hætti innspark. já, Bæir hættunum frá í bili. heldur betur. Koma Fylkismenn. Og pressa hérna. Leysir vel úr þessu hérna. Hilmir sýnist mér, en missir hann aðeins frá sér hérna, hann er ekki hættur í baráttunni. Þessi bolti út af eins og aðra innspark sem Fylkir á. Já, hárrétt. Kemur spyrna tilbaka. Flottur varnarleikur hérna. Koma Bara flott spil hérna. allar taka þríhyrningi við hann hana. Baldur gekk ekki. Geta afturhelding komið hratt eða hvað. Hilmir hérna í baráttunni. Gefur ekki neitt eftir, hörku barátta hérna, kemur með boltan fram en Alexandra Bluvörnin hérna, koma Fylkismenn, sendingin hérna aðeins og laus, komast fyrir þetta afturheldingamenn, spilna þessum út af innspark, Fylkir. Skipta hérna yfir á hinn kattinn, Og tekur skotið en þessi framhjá. Já, var þetta ekki, sýndist þetta vera hann Auðun. Hans að vera 100% á því. Koma Fylkismenn, Já, Alex skotið hérna bara, en vel varið í markinu. Jökull með hennan á hreinu allan tíman. Á örugur hana. Koma afturheldingmenn hérna upp vinstri kantinn, geta sótt hratt hérna, fínt spil, næra framlengja hérna. Og hérna, Aron sýnist mér hérna, fekk boltan hérna hægra megin í álfyrir stöðu, skilur hún svo tilbaka, haldi í boltan. Og ennþá á boltanum hérna, skipta honum yfir á Aron, en Já, glæsilega góðu gert varnarleikur hana hjá Benedikt að mér sýndist að vera. Það er jafnvel Alex sýndist mér. Já. Þetta kom í gangi hérna aftur. Og Hilmir hérna ætlaði að prjóna sig í gegn. Þá er það tækifæri fyrir Fylki en flott vörn hana. Daniel gerir vel í vörninni, Já, en geta þó sótt hratt hérna, kapphlaup upp boltan. nær Valbar þessu eða hvað. Þessi lekur út af. Fylkismenn eigan eða hvað. Nei, Mosó á hérna bolta. Kiksa boltan hérna opinn. Kiksa hann hana, hættulegt skotið en bjarga sér hana. Viktor með skotið. En Jökull gerir þetta vel í markinu.
Þessi leikur búinn að vera hörkur skemmtun þótt að vanti mörk í hann. Já, Það verður bara átt ég að ætla þetta samt milli að liða. spá því Björgvin að við fáum markið en leik. Já, Kemur Valbard. Já, flottur þríðningur hérna og þeir eru að komast í gegn hérna skotið en frábær varnarleikur. Ármann Já. hendi sér fyrir hennan. Já, Þá það geta var frábærlega gert. Voru í raun komnir í gegn hérna en hann kemur sér aftur fyrir boltan og gerir þetta glæsilega. heldur betur. Og þá var það Alexander baráttur hana. Já. Brýtur að sér óbinn. Á rétt. Auðun komst á boltan hann á undan honum. Alexandra ætlar að bara lúðra sér tegin eða hvað. Já, sýnist það. Kemur boltinn hérna. Hör bara skotið. Já, ég raun bara skot, missir hann frá sér en nær honum aftur í tæka tíð áður en Viktor kemst í boltan. Kemur boltinn fram hérna. Barátta. Alexandra gerir vel í vörðinni. Já, búinn að vera eins og klettur í vörninni hann að Já, búinn að vera skilöflu. það er það Baldur á Valbard. Já, vel gert. Flottur taktar. Spil hérna rétt fyrir utan tegin. En flottur verðarleikur. Halda Já. þú í boltan. Baldur Prónus alltaf millir að tveggja. Já, Enda á gerir þetta boltanum. glæsilega. Feika skoti. Já, missir svo boltan óöfinn. Já, sáum við honum hérna. Og tækifæri hinum einn. 2 og 2. En Alexandra eina ferðin enn. Það er Viktor. Hægir hann þessu aftur? Nei, góð vörn. Ármann ætlaði að koma þessu bolta hérna til hliðar á félaga sinn en missa boltan út af innspark. Já, það er Alex, tekur þetta á Valbard. Já, flottur verðarleikur. Koma þessu síðan hérna fram. En þessi bolti út af innspark sem hverjir eiga, já, Já, Fylkismenn. Og það er Alexandra boltan hérna langt fram. já, Gegnum allan pakkan. Valbard inn Já, á með völlin skoti en Jökull öruggur hana í markinu. Já, heldur betur. Kemur hérna langur fram. Já, Valbard með hálofta bolta hérna. Heldur betur. Og pressar hérna. Hilmi skila sér næstu í. En Já, enn og aftur Alexandra kemur í veg fyrir það. Eitthvað verði úr þessu. já, 2,5 eftir að þessu. Hljótum að fá eins og eitt mark hérna. Já, finna bara í loftin einhvern veginn. Það er að fara að koma sigurmark hérna öðrugur megin. Já. Koma afturhaldinga menn hérna á hörkuspretti en glæsileg vörn. Já, flott vörn hjá Þetta Valbard hérna. Snúið vörn í sókn. Hörkusprettur hérna. Ætlaði að próna hann inn fyrir. Þetta er ekki búið. Jú, þarna kemur hreinsunin. En Alex fyrstur á hann. já, fljótir á boltan aftur. Barátta hérna boltan. Já, gerir þetta vel Baldur. Kemur hann svo út á kantinn á Auðun. Hann í skoti. Það er fram hjá. Þetta var álíkleg sókn hana. Já, þetta leit vel út. En óhöppin með skoti. Og þá þarf að leita boltanum. Boltinn er fundinn. Eða hvað? Nei, boltinn er ekki fundinn. Vitum ekkert hvað á að gera. Þarna finnust bolti, aukabolti. Já, Það var hægt að fara að byrja þetta. já, mínúta eftir þessu. Já. Spurning hvort við fáum kissubyrða á kökuna. Það er mark í þennan leik. Búið að vera hörkuskemmtilegur leikur annars. Þessi sprettur hérna. Já, Hinrik. En við stoppa hann hana. Já, Hinrik ekki hættur í baráttunni. Nei, gefum Valbard. Settur hann á Viktor. En flott vörn hann hjá Daniel var ekki. Jú, sýnist það. Það er tækifæri fyrir Og þá er það afturheldingu. afturhaldinga menn. Já, en Alexandra. Alexandra enn einu ferðina reynsar þetta.
10 sekundur eftir allra síðasti séns. Heldur betur. Og hvað gerir Afturelding hér? Flott sending að daginn. Ná að komast í hann. Henrik þessu gerir það. Nei, missir hann út af óöfinn. Og þá ætti þetta... Býndu, miskilíkur. Þetta ekki búið skotið, en verið þetta... Já, þá ætti þetta að vera búið hér. Já, ekki alveg búið. Fá kannski hérna 1 séns í viðbótið og svo var þarna Sindri sem átti hérna hörkuskot og hér flautar að leikinn af. Hörkuleikur endar með 0-0 jafntefli. Við ætlum að taka okkur stuttapásu og koma eftir smástund. Já, þá höldum við áfram. Núna er það KM forkeppnin eða Colombia Mexico forkeppnin. IBVF IA. Það er IBVF í hvítum, IA gulum. Við erum með hérna leikskýrslu frá Skagamönnum. Þetta er IA Pálmi Haralds. Með skjátlastöðingi er þetta IBVF Alex Ferreira líka. En liðið er þannig skipað að númer 6 er Marin og Myrkvi. Númer 7 er
Ernir Ingi, númer 8 Ólafur Bessi, númer 12 Bjarki Þór, 17 líklega Kári, 18 og Dagi, 23 Magnús, 31 Bjarki Atla. Það vona að ég sé ekki að rugla neinu hérna. Getur vel verið að ég sé að rugla. Reyni að gera mitt besta hérna í þessu. Það innspark hérna sem Eyjamenn eiga. Boltinn hérna miklu pingpongi akkurat núna. Núna Skagamenn koma þessu aðeins í burtu, létta pressuna. Koma hérna hörkuspretti, Skagamenn pressa. Marino vinnur boltana eða hvað, nei. Eyjamenn koma þessu í burtu. Þetta hérna tveir standa þó upp. Þeir Eyjamenn koma hérna. Skagamenn bara harðneita að leyfa Eyjamönnum að byggja upp einhverja sókn hérna akkurat þessa stundina. Það er númer 17 Kári með bleika hárið. Kemur til innkast. Hotspinna hérna sem Eyjamenn eiga. Kemur hérna inn í yfir allan pakkan og í innspark hinum megin. Koma hérna Eyjamenn. Skot. Hér heldur bara á loftið hans hérna og reynir síðan skotið með vinstri en vel varið. Sé ekki alveg hver þetta hérna í markinu í fljótubræði en hann varði þetta vel. Ætt get ég sagt ykkur. Eyjamenn komast hérna inn í þessa sendingu. Gert þetta Skagamenn eiga þennan. Boltinn fram hérna Marino Myrkvi pínu einn akkurat núna og fellur við ekkert að þetta. Mikil barátta hérna. Ólafur Bersi sýndist mér smá misskilningur síðan. Nei, þetta var ekki það með þetta var á Dagi. Kemur bara hörku skot tilraun hérna næra markið en vel vakandi í markinu hjá Eyjamönnum. Koma Skagamenn þetta smá misskilningur, misti boltan aðeins og langt frá sig. Nei, aukaspyrna dæmd. Hélt þetta hefur verið frábær tækling en sennilega var þetta rétt hjá dómara leiksins. Aukaspyrna líklega rétt niðurstaða.
Eyjamaðurinn hins vegar liggur eftir líka. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Sér það núna að þetta er Magnús sem stendur í markinu í þessum leik í það minnsta fyrir Skagamenn. Eyjamenn bara skila boltanum, já, sennilega rétt niðurstaða hana hjá dómaranum. Ernir ætla að finna Marino aðeins á fastur. Kemur þetta hörku tilraun og vel varið, þetta var erfiður bolti að verja. Hörku skot þarna, sýnt þetta Bjarki með þessa rosalegu löpp hérna, annars skiptið sem að ná svona langskot. En innspark hérna Skagamenn eiga. Núna er það innspark sem Eyjamenn eiga. Koma Eyjamenn þetta. Gerir þetta vel en má ekki við marknum. Og Ólafur Bersi þarna sterkur í vörninni. Kemur boltinn. Spinnerinn bjargaði myndatökumannir mínum hana. Ólafur Bersi með innsparkið finnur félaga sinn hana. Sem aðeins svo langt frá sér hann Bjarki Þór sýndist mér. Hérna er hann Marino Myrkvi kominn einn í gegn. Og já, auka spyrna líklega frekar en víti. Það verður rétt fyrir utan teginn. Það var engin ásetningur í þessu, hann var að bjarga markinu sínu þarna. Og náði aðeins í boltan sýndist mér en tók mannin í leiðinni. Auka spyrna. Það er rétt fyrir utan teig. Eða var þetta vítaspyrna? Já, þetta hefur verið komið inn í teginn. Vítaspyrna. Skagamenn eiga og Marino Myrkvi sem ætlar að taka þetta sjálfur. Býð eftir flautinu. Hér kemur spyrnan og hann skorar. Marino Myrkvi kemur Skagamönnum í 1-0. Þegar að 9 mínútur að detta á klukkuna. Komið að stað aftur. Magnús vel vakandi í markinu. Kemur sér í innspark, sýndist mér. Fljótir að taka þetta hérna heim en gerir þetta skemmtilega hérna. Hann er að prjóna sig í gegn og ætla síðan að setja hann bara fastan á markið allavega. En yfir fór hann. Magnús ætla að taka hann langan hérna. Ég menn komast inn í þetta og eru komin í færið eða hvað. En stöðu þetta svo skotið. Bjarki fyrir hérna. Og svo Ólafur Bersi aftur fyrir. Innspark sem Eyjamenn eiga. Gabriel Snær tekur þetta. Já. Kári þarna reyndi sitt best að hitta foreldrarna, sýndist mér, þegar hann var að hreinsa þessum. Allalið yfir auglýsingaskiltin hérna bak við bílun okkar. Þá hefst leitin á nýjum bolta. Eða gamla boltan bara aftur. Hann er kominn.
aftur er það Kári sem hreinsar. Það kemur boltinn hann datt inn í teiginn og svo Magnús spila hérna í öftustu línu. Já, ætla síðan að taka hann eitt langan fram, aðeins of langur í þetta skipti. Þegar að rétt rúm hálf mínúta er eftir á þessum fyrri hálfleik, staðan 1-0 fyrir Skagamenn. Það koma Skagamenn, hörkuspretti. Eyjamenn stöðva þetta og þá koma þeir hérna, hraðasókn. Gabriel sleppir hérna í gegn, kemur boltanum fyrir. Óheppinn hérna, fékk hann í lærið og beint í hendurnar á Magnúsi. Koma Skagamenn, hann heldur hann minna á. Eyjamenn hreinsa. Aftur hreinsa núna yfir girðinguna. Skagamenn, þeir eru hreinsað og hreinsaðir almennilega. Komnar 12 mínútur á klukkuna mína. Dómari leiksins bætti líklega nokkrum sekundum við hérna eftir að boltinn fór yfir hérna áðan. Hugsanlega er þetta bara hotspinna búið, myndi ég halda í fyrri hálfleik. Kemur hérna fastur og svo skotið. Hvað gerist hérna? Já, Skagamenn ná að hreinsa loksins. Kemur Rodai, missir boltan aðeins og hann frá sér og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við komum aftur eftir smástund. Já, seinni hálfleikur kominn inn á stað. Skagamenn leiða þennan leik 1-0. Við erum í forkeppni KM. Hvað gerist hérna? Theodor að taka þetta innspark hérna. Gera þetta hérna
Færist hérna yfir og reynir skoti bara strax. Vel varið hjá Magnúsi í markinu. Hornspyrna sem Eyjamenn eiga. Kemur hérna yfir allan pakkan. Gera Eyjamenn hér. Þá með boltan. Stöðvaður. Smá miðjumóð akkurat núna en Eyjamenn ná að losa þetta aðeins. Innspark Eyjamenn eiga. Komum hérna inn í komin skotfæri á skotið en Magnús Ver ekki kraftlýtingamaðurinn eins og en hann varði þetta vel. Innspark sem Marino ætlaði að koma hann hérna á félaga sinn Kára en Eyjamenn komist inn í þetta. Halda hann minna á. Hvað gerir sér hann? Prjónar sig í gegn eða hvað? Hann er stöðvaður. Sterkir hérna í vörninni á Skagamönnum. Og þetta er hérna, boltinn á milli þarna. Þetta er bara strétt hjá. Hann klemd hann. Aukaspyrna fyrir Eyjamenn. Hárrétt. Langur held hann minna á. Hvað gerir hann nú? Kemur boltanum á félaga sinni hérna. Missir hann aðeins á langt frá sér. Náðu ekki að koma sér í skotið. Kemur síðan hérna. Hann reynir sendinguna fyrirgjöfina en framhjá fór hann. Skagamenn fljót til að koma honum í leik en þarna var engin gulur. Theodor fyrir Eyjamenn. Finnur félaga sinn sem gerir þetta vel, tekur hann vel á mót með sér. Kemur hann fyrir eitthvað? Nei, Magnús stoppar þetta. Kemur langur hérna. Rosa mikið að fara fram hérna í kringum vítateg Skagamann núna. Það eru Eyjamenn sem freista þess að jafna leikinn. Skagamenn vilja ekki sjá það gerast og verjast vel. Hornspyrna sem Eyjamenn eiga. Kemur hérna þetta er mikið einn þarna. Hann Ernir Ingi sýndist mér að vera átti sprettinn en var dálítið innskinsmann landi þarna. 1 á móti 4 hvítum Eyjamönnum. Skagamenn fór boltinn í hendina á honum. Já, aukaspyrna dæmd rétt. Óheppinn þarna. Misti af boltann og fékk hann í hendina á sér.
gera Skagamenn hérna. Boltinn búinn að vera frekar mikið kringu þeirra vítateig og Eyjamenn vilja bara hafa hann þar. Koma hérna aðeins fram. Hann með boltan ennþá. Prjónar síðan í gegn. Kemur hann fyrir en og aftur er það Magnús í markinu sem handsama boltan. Árekstur hérna, Eyjamenn með boltan ennþá að fá hornspyrnu að ég held. Spyrnan neðarlega hérna, Eyjamenn komast í þetta. Gerist hérna, kemur hann inn á miðjuna. Eyjamenn halda boltanum, hann ætlaði að flauta þarna en Eyjamenn héldu boltanum. Magnús tekur hann langar þarna, ætlaði að finna á Dagi. Fór yfir hann. Gerist hérna, sé ekki almennilega hérna einum megin. Eyjamenn koma hérna, en enn og aftur er það Bjarki. Eins og Bjarki Atlas er bara búinn að vera hérna. Stoppa allt sem kemur nálægt tegnum. Hérna eru fljótir að taka þetta, hornspyrnuna. Og á skotið á fjær og skorar. Eyjamenn er að jafna leikinn. 4 mínútur eftir á þessu. Hlaut að koma að því eiginlega. Að stíflan myndi bresta. Nú spurning hvað Skagamenn gera. Eða hvort það verði Eyjamenn sem bæta við. Það koma fleiri mörk. Ég er samfærður það. Skagamenn ætla bara að koma hérna strax. Nei, hingað ekki lengra, segja þér. Gullu. Eyjamenn hérna reynir að sitja fyrir, gengur ekki, Bjarki Skagamaður þar. Kemur hann frá í bili. Smá miskilningur hérna í Eyjamennum, en hann sendir bara sjálfa sig. En maðurinn á myrkvi vinnur boltan, kemur hérna hörku spretti, hann þarf að reyma reyndar skóna sína. Og missir boltan, og virkilega skemmtilega gert þarna. Eyjamenn númer 12, en þá er það Bjarki númer 12 hjá Skagamönnum sem stoppar hann. Löglega og Ernir í færi skýtur rétt fram hjá. Enn og aftur þarf dómarinn að stoppa leikinn, liggur maður á vellinum. Þetta var hörku samstuð en ekkert. Engin aukaspyrna, þetta var bara baráttu boltan. Hörku barátta boltan. Hvað gera Skagamenn hér? Kári mættur með boltan, kemur hann fyrir aðeins og fastu fyrir Ernir sem lúrði hérna fjær. Og markspyrna frá marki Eyjamanna. Flott spyrna hérna, missir hann aðeins á langt frá sér og stoppa þetta Skagavörninni. Koma þér Kári á Dagi. Kári aftur, já, náði hérna. En var síðan ekki í neinu jafnvægi hérna. Theodór Eyjaliðinu fær boltan. Hilmar síns mér þessi þetta. Gerir þetta vel hérna, er ennþá með boltan. Félagar hans er inn í teignum. En Bjarki vann vel hérna tilbaka á Skagamönnum. Stoppa þetta.
Mikil barátta í þessu hérna þegar að 1 mínúta er eftir. Allt í jafnum hérna 1-1 og stórmeistara jafntefli eins og staðan er núna. Nær einhver þessu sigurmarki, Skagamenn koma hérna. Eyjamenn standa þéttir hérna. Leyfa Skagamennum ekkert að komast inn í teginn sinn. Já, aukaspyrna rétt hérna sem Eyjamenn eiga. Og fyrir hver að verða síðastur. Kemur hérna, reynir langan, stóð vel hérna í vörninni. Sá ekki alveg hver þetta var, en þá kemur út að Kári ná Skagamenn að skora hérna á síðustu sekundunni. Ernir finnur Kára aftur. Pínu stærðarmunur hérna en Eyjamaðurinn gefst ekki upp. Það getið sett ykkur. Ernir finnur Kára, Kári aftur Ernir. Boltinn hérna í algjöru pingpong. Eyjamenn koma þessu frá og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Lokatölur 1-1 kom aftur eftir smástund. Já, þá er komið að næsta leik. Þetta er GH forkeppnin. Grikkland, Holland. Liðin sem mætast Breiðablik, Valgeir Valgeirs og THK Benni eða Tindastóll Hvöt Kormakur. Það komið hérna í hörku sókn strax. En ekkert var úr því. Ég er hérna með lið Blikana, ég ætla að bíða aðeins með það, þeir eru hérna í sókn. Kemur hérna, sóknin er ekki alveg búinn. Reynir skotið eða hvað, hótaði skotinu. Guð, svo vel varið. Lið Blikana, þannig skipaða nummer 1 er Aron Breki Sigurðsson, 59 Kári Bjarni Kristjánsson, 23 er Þórarinn Höskuldsson, nummer 83 er Jan Vierspekki, nummer 93 Benedikt Elmar Stefánsson, 47 Daniel Bragi Þorrason, nummer 4 Sveit Theodor Martins Oddsson, Bjarki Már Lárusson er nummer 63 og nummer 7 Bjartur Stefánsson. Hérna koma THK. Hörkutilraun rétt fram hjá. Gerir ráð fyrir því að nummer 1 sé Aron Breki í markinu. Hann spilar hérna stutt út.
Blikarnir hérna reynir hérna að snúa en stöðvaður, vinnur hot spinnuna sýnist mér. Benedikt Elmar tekur hana. Taka þarna 1-2. Gekk ekki, markspinna og marki THK. Spila líka út á marki. Ná ekki nógu langt hérna, koma Blikarnir. Hvað gera þeir hérna, spila rólega og reynir síðan skotið í varnarmann og í horn. Það var hann Daniel Bragi sem átti þetta skot. Flottur snúningur þarna hjá Jan. Og svo skotfæri, hörkuskot og mark. Blikarnir komast í 1-0. Það var hann Benedikt Elmar að mér sýndi sem náði að þræða boltan hérna í fjær hornið. Virkilega vel skotið í gegnum pakkan. Hörkusprettur og THK, þeir eru bara konur í færi, geta jafnað og gera það. THK, Tindastóll, Hvöt, Kormákur eru búin að jafna bara strax. Fagna hérna í myndavélina sjálfsögðu. 3,5 komnur á klukkuna á staðan og 1-1. Þarna negla Blikarnir bara í Hrannabjörn, leikmann Káa. Passa það, má ekki meiða hann neitt. Algjör óþarfi. Halda honum heilum. Og Blikarnir hérna, Jan. Ég spikki í gott spil hérna en THK standa þéttir. Geta núna sótt hratt. Gera það, koma boltar með það fyrir. En þá með hann. Skipta síðan bara einn yfir í róleitum. Halda hans í boltan. Boltinn berst á Aron Breka í markinu. Kemur enda, hann ætlar að þræða sig hérna í gegn boltinn. Besta félag hans hérna en Aron vel vakandi í markinu. Boltinn hefur verið farinn út af. Blikarnir þetta. Það er komin hérna annar liðsmaður, Timmín Andri Freyr Björgvinsson. Mættur á mækinn. Góðan daginn. Góðan daginn, eða góða kvöldið. Góða kvöldið. Það er ekki seinna vænna heldur en að kalla inn liðsauka. Nei, það er rétt. Þú erum að standa vaktinn í 8 tíma í dag. Já, ég á samt góðum mönnum. Já. Dalvíkingurinn 2. Björgvinni Mána og Bjarna. Hér er færi. Új, vel varið og aftur Tindastóll Aron. Kormákur. Aron Breki. Vandanum vaxinn í markinu þannig. Greiðlega skemmtilegt samin að lið. Já. Úr Skagafirðinum og Húnavatnssýslunni. Þarna hörku samstuð. Hann meitti sig þarna í lærinu, þetta hefur ekki verið gott. Ég heyrði það bara á honum, þetta var ekki gott. Vorum við búin að fara yfir fyrirkomulagi á þessu? Á deginum í dag. Já. Svona í grófum dráttum, já. Já, það er fórkeppni. Við erum að spila fórkeppni. Já. Grísku og hollensku deildarinnar.
Ekki satt. Það er rétt. GH. Já, og ég hef með stöðuna í riðlinum. Þetta er nefnilega síðasti leikur í riðlinum og það er mikið undir. Það er mikið undir í þessu. Já, Gott að vera með mann sem er með alltaf hreinu hérna. eins og staðan er núna, þá eru Blikarnir, Breiðablik og Algjör Valgeirs, með 6 stig ásamt Fjölni Ok. og Tindastóll Kvöt Konungur Benny, þeir eru með 3 stig. En Fjölnir er búið að spila. Já. Þannig að með sigri þá geta þeir jafnað bæðilega stigum. Og þá var það hvað? Markatala eða hvað? Það er alltaf flókið reikningu fyrir mig. Og ef hann er flókin fyrir þig, þá er hann mjög flókin fyrir mig. Já. Þetta er ekki kent í kennarnáminu, skal ég segja þér. Nei. Einhver miskilningur hérna. THK. Já, aukaspyrna hlýtur að vera. Já, Og svo sparka. eða hvað? Jú, hann dæmir aukaspyrnu eða Held ekki? ég. Jú. Heyrðist nú ekki hátt flaut samt, en Nei. það er ekki að vera hátt eða heyrðist inn á vellinum. Dómari leiksins er nú vanur að láta heyri í sér. Já. Skrítið að það hafi ekki heyrst í flautunni. Ég held að hann hefði bara ekki viljað láta leikmönnum á velli 9 bræða. Nei, líklega ekki. Ég hugsa að það sé ástæðan fyrir þessu. Völlur 9 er semst völlurinn sem er hérna hinum einn hjá okkur. En hérna Í er hliðina. aukaspyrna á hættulegum stað. Þetta er pjúra skotfæri, myndi ég segja. Og sjáum að það er eitthvað verið að reyna að trufla Aron í markinu. Ég trú ekki að hérna. Dómari leiksins fylgist vel með því. Kemur skotið þarna. Blikarnir þéttir. Það er að bomba löngufæri. Jæja. Endar hjá Aron í markinu. Koma hérna að reyna að losa hans pressuna Blikarnir. Gerir vel hérna Benedikt. Komin inn í teginn bara. Setur hann í stöngina. Og fram hjá. Þetta var frábærlega gert hjá Benedikt. Já. Hann var eins og stórsviks kappi þarna. Hvernig hann fór fram hjá þeim. Lungin leikmaður. Óbinn að setja inn stöngina. Já. Gerði allt rétt. Það er Blikarnir konur bara aftur skoti bara. Það var Sveinn Theodór. Það er hörkuspilari. Gerist hér aftur. Új! Þvílíkt skot. Vá. Small svoleiðis í stönginu. Hún er ennþá hrissast held ég. Ég held að það þurfa að fara að aðtúa með hana. Gæti Er verið þetta einhver ekki- dæld í þessu. Ég ætla að segja, er ekki dæld í henni? Við þurfum að fara í hálfleik aðtúa þetta. Já, ég held það. Er markið bara löglegt að spila svona núna? En hotspinna sem Blikarnir eiga. Setur hérna inn í teginn. Hættulegu bolti. Já, mjög. Hef ekki þurft mikla snertingu hérna til að hætta yrði 1,5 mínúta eftir að þessum fyrir hálfleik hérna. Hörkuleikur. Mikil barátta. Hann er haldið sinna það ekki. Jú, Skemmtilegu snúningur. hvað gerir svo? En Sveinn mátti ekki við margnum hérna. Já, þetta er rétt hjá dómaranum. Svo er hann brotlegur, ekki? Jú, þetta var svo kallum hefnibrot. Já, dómari leiksins róar þetta hérna aðeins niður. Aukaspyrna sem THK eiga. Góð bolti. Já, virkilega góð bolti. Aðeins of hár kannski Já. hérna
fyrir hann. Já, hann er dottið niður bara sko 20 cm Já. fyrr. Og þetta verið svo kallaður perfekt bolti ef við slettum aðeins. Þeir eru fyrirgefið. Dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá kaffi og sörur. Já, það er alltaf að vera klárt. Heldur betur. Hvernig var svarað þín, Sindri? Hún var ansi góð. Já, ég hefði viljað fá 2. Já, höfum bara ekki tíma. Nei, maður að tyggja þetta vel, þetta er gott. Það er aldrei skrítið á okkur að vera að borða sörur hérna í júlímánuði en... Ég er ánægður að Bjarni nefnilega, tæknimaður, hann bakaði þetta í gær og kom með þetta fyrir okkur í dag. Mér finnst það alveg frábærlega gert það. Ansi mikið úr takti hjá tæknimanninum en gerði vel hins vegar. Við ætlum ekki að kvarta í dag. Nei. En hotspinna sé... Hver segir að jólinn þurfa að vera einu svona ári? Einhver smá misskilningur hérna... Já, okkur eða þeim? Okkur öllum held ég bara. En aðalega leikmönnum inn á vellinum akkurat núna. Hotspinna sem THK eða... Það eru góð bolta fjær! Já! 2-1! 2-1 fyrir Tindastál, Kvöt, Kormák. Hver er þetta sem var að skora hérna? Geggjaða skalli á Elmari. Já. Hörku skalli. Þarf maður að fara að taka upp reiknivélina fyrir stöðuna í þessum riðli? Það gæti verið, eins og staðan er núna, þá þurfum við reiknivélina allavega. Það er bara nokkuð ljóst. Góð snúningur hana. Gaman að þessu. Já. Enn eitt glæsi markið sem við erum að fá hérna á ennið mótinu. Herru, hann er að slepa í gegn. Elmar aftur. Hann lúrði bara þarna. Aron gerði vel í markinu. Ég held að það bara allir glemt honum. Innspark sem THK eiga. Hvernig ætla Breiðablik Valgeirs að bregðast við þessu? Það er spurning. Eins og við veit að THK Benni eru ekki að fara auðvelda en eitt eða neitt hérna. Langur það? Já, Blikarnir komast inn í þetta. Vinna Innsparkið. Blikarnir. Gera hérna
Berst hann inn í tegina, vill enginn taka hann. Jan finnur félaga sinni hérna. En THK sem fyrr þéttir í öftustu línu. Flottu bolti hérna. Hörku skotfæri, rétt yfir markið. Beint í Andra Ólafsson, þjálfar IBVF sem stóð þarna fyrir aftan markið. Já, hann sterkur strákur. Lætur þetta ekki á sig fá. Þannig að smá misskilningur hjá Blikunum hann. Og hvað gera þeir? Þeir skora. THK bæta í 3-1. Já, það er 3-1. 3-1 fyrir THK. Smá misskilningur hérna öftustu línu Blikana. Það þýðir ekkert að vera að svekja sig á því endalaust. Bara að halda áfram. Dómarinn löngu búinn að flauta. Já, leikmenn voru ekkert að hlusta. Löngu búinn að flauta. Ef mér skjátlast ekki, við erum að fara í reiknivélina. Já, gott að fara yfir það núna. Þá eru Tindastóll Hvöt Kormákur, eða THK, að fara í fyrsta sæti riðilsins. Eins og staðan núna í þessu leik. Það munar ekkert það. Nei, þeir eru öðru sæti eins og er, en ef þið skora 1 mark í viðbót, þá fara þeir fyrsta sæti. Þeir virðast allan að vera að tryggja sig ásamt Blikunum í grísku deildina. Já. Það er góð deild. Hörku deild. Olympiakos, Panathinaikos. AEK, Athena. Þetta eru liðin sem bíða þeirra á morgun. Já. Hvað gera Blikarnir hérna? Jan sterkur hérna. Ennþá meðan leggur hann á félagsinn sem á skotið í stöngina og framhjá. Utanverð stöngin hérna á nær hörku tilraun. Og skorar! 4-1. Þeir eru að fara að taka toppsætið. Heldur betur. Það lítur allt út fyrir það. Þeir hafa heyrt í þér, held ég. Já, það er gott að vera með einu svona mennska reiknivél á kantinum. Þetta er alveg framist að. Þeir eru ekkert hættir. Nei. Þeir ætla bara að bæta við. Kári Bjarni sagði hingað ekki lengra, tók boltan og hljóp með hann nánast upp allan völlinin. Þá til hann var loksins stoppaður. Hann fór hratt eins og undurinn. Hvað gera Blikarnir? Hann lúrði hérna boltinn fyrir aftan hann. Bjartur var hérna í góðri stöðu, sendingin fyrir aftan. Gerir Blikarnir þetta hörkufæri, hörkuskot, vel varið. Þórarinn Höskuldsson. Ég held bara þessi var inni. Hvaðan kom markmaðurinn? Þetta var virkilega vel gert. Það var eins og bara allt í einu byrst þarna. Já, boltinn var að stefna upp í Samuel. Ég var alltaf múin að lesa það þar. Heldur betur. En nú eru Blikarnir að fá hornspyrnu á stór hættulegum stað. Hvað gera þið við það?
ná ekki að nýta sér til þetta skiptið. En Blikarnir eru farin að banka. Já, ég sá ekki alveg hvort að þessi hefði endað í... Hérna, heyru það að banka. Þeir vilja komast inn. Önnur hornspyrna. Lárboltinn til, sko! Hvað sagði ég? Þessi var upp í J-Lloyd. Það er mark. Samuel Blikarnir að skora. söng í skeitinu þessi. Þeir bönkuðu og THK opnuðu fyrir þeim. Ég sá ekki alveg hver það var. Aldrei opnað maður sem er búinn að kíkja út um gæjugatið. Sýndist að vera Daniel Bragi. Sett hann hana. Koma THK, nei, stoppaðir. Við höfum alveg næga tíma fyrir annað mark. Já, Við erum búin að fá- mörk, ég vel. Já, við erum að fá 6 mörk, viljum 7. En Ég heimta annað mark. Ja, hvað gerist? Og skemmtilegi taktar. virkilega vel gert, en var stöðvaður á endanum. Sýndist hann þetta að stöðvar að vítaslínunni. Sterkur þarna Alli að mér heyriðist í vörninni. Nei, Halli hefur það líklega verið. Já. Haraldur. Bjartur. Daniel. Þetta var hann Kári sem átti þetta skot þarna. Vel bjargað að Elma var við það að sleppa í gegn. Kári náði síðustu snertingunni. Innspark sem Tindastóll hvöt Kormákur eiga, en Blikarnir vinna strax. Hörku sprettur hérna Sveinn, held ég. Það var engin mættur svona langt. Flottur sprettur, en sendingin náði ekki á samherja. Þarna, að ná þarna. Nei. Kári vandan og vaksin hann í vörninni. 1 mínúta eftir af þessu. THK virðast ætla að landa sigrinum Já, í þessum leik í það minnsta. ég held að minnst kosti að verið erfitt fyrir Blikarinn á 2 mörkum úr þessu. Já, en það þýðir hvað? Þessi 2 lið áfram í grísku deildina. Eiga svo sannlega heima þar Já, eftir þessa framistöðu. Og þessa markaveislu sem verður að bjóða okkur upp á. Leikirnir verða svo bara lengri. já, Ég get ekki ímyndað mér hvað þeir skora mörg mörk í þeim leikum. 2:15 á morgun og næstu daga. Hérna koma stólarnir ætlaðir að tryggja sér efstasætið. Þetta var góð sending inn í hættulegt svæði. Já, en vel vakandi þarna í vörninni. Það hefur verið Bjarki, já, Bjarki Már. Fyrir leiktíminn að renna út og dómari leiksins er búinn að flauta til leiksloka. Loka tölu 4-2 fyrir THK, eða Tindastól hvöt Kormák. Kom aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin hér í næsta leik hjá okkur og það er hvorki meira né minna en Breiðablik Kristinn Jónsson á móti IBVF Bjarki Björn í IJ forkeppni. Næst síðasti leikurinn hérna hjá okkur í dag og já, við búumst við hörku skemmtun. Við erum hérna með nafnalista fyrir lið Breiðabliks. Kannski renni hérna fljótlega yfir það. Það er númer 95 Aron Eli, númer 13 Bjarki Steinar, númer 7 Eiður Eli, númer 6 Björn Jósef, númer 1 Arnar Óli og býðum við IBVF að sleppa hérna í gegn. Skotið og þeir skora! Já, Það kemur snemma. frábærlega gert hjá IBVF, komnir yfir hérna. Þá klára ég listan að númer 19 Hrafnkell, númer 25 Daniel og svo 2 númer 5 annar Erik og hinn Andri. Þá erum við komin aftur á stað. Með mér á mæknum er Maggi, verður velkomin. Jú, þakka þér fyrir. Takk fyrir það. Hér er æspennandi leikur að byrja. Komið strax 1 mark. Já, heldur betur. Þetta er veistla í gangi. Heldur betur. Við erum ekki með lista yfir leikmenn IBVF. Við reynum að lesa eftir bestu getu aftan á treyjur. Hérna eru komnir aftur. Þetta er rosalega flott spil og hérna dauðafæri. Já, vel varið í markinu. Já, mjög vel varið hjá markmanni. Þar til ég veit betur ætla ég að segja að sé Arnar sem er í markinu. Eingöngu af því hann er með númerið 1. Já, við verðum að gefa bara ráð fyrir því. Já. Já, Breiðablik. Spilnunum hérna framvöllin. Björn og Sveinþór að berjast hérna. Það kemur barningur hérna hinum megin, endar út af. Já, innspark sem Breiðablik á. Daniel sem ætlar að spilna þessu hérna inn á. IBVF nær boltanum og þeir sækja hratt af stað. Þeir eru komnir upp að endamörkum, sérðu? Kemur 1 fyrir og skotið. Já, Bang. skotið en framhjá. Fín sóknarna hjá IBVF. Það var margt efnilegt í þessari sókn. Já, heldur betur. Auðberg sem átti skotið hana fyrir IBVF. Eins og við sjáum að þá er IBVF að pressa frekar hátt á vellinum. Já, það gæti skapa tækifæri hérna. Já, við erum að sjá eitthvað í uppbyggingu hér. Já, Björn með skotið, Og það vel er bara- varið. Nær Andri þessu? Nei. Hann nær þessu hérna aftur í markinu IBVF. Á undan Andra. En Björn búinn að vinna hann aftur. Nú er stórsókn. Á Aron. En góð vörn hana hjá IBVF. Dómarinn næstu er búinn að skerast í leikinn hann að sjá við. Já. Hrannar vill yfirleitt vera hluta leiknum. En hann dómari hér. Já, ekki getur hann farið að skipta sér á þessum leik meira heldur en bara að flauta, sko. Nei, því miður. Aron reynir að finna. Hérna kemur einn langur fram en þessu er bjargað á síðustu stundu. Já, vel gert hjá Hrafnkeli hann í vörninni. Og aftur nær hann að vera fyrir. Hann segir áfram dómarinn, hann segir áfram, hann að það keyri. Já, nú er ekki alveg viss hver þetta er hérna. Hann er í jakkanum sínum, hann sé ekki númerið. Nei, En hann Andri missir hann aðeins frá sér. þeir kemur eru konir Auðberg. einir í gegn. Við Og erum hvað sjá gerist hérna, hér? Er slepp í gegn. þeir eru slepp í gegn og Skotið rétt framhjá. Já, fín sókn hana hjá IBVF. Já, þessi klassíska skyndisókn eins og kallað er. Koma blikarnir. Þeir eru stöðvaðir í fæðingu. Já, Ná honum aftur svo. á Daniel, kemur honum á Aron. Og Þetta er Aron vel gert, heldur hann er áfram. kominn og tekur skotið. Já, Andri félagins var aðleitnandi hinn veginn, sá hann ekki. Alveg gapandi frístrákurinn. Og Auðberg vinnur Þarna- þetta hérna vel fyrir IBVF. Geta sótt hratt hérna. Komnir að teiknum. Reynir að finna félaga sín hann hinn veginn. Skotið! Frábært mark! Þetta var slútt, alvöru slútt hjá Auðberg. Já, heldur betur. Tekur hann hérna svona utanfóta og snýr hann alveg niður í hotnið. Frábært skot. Þannig þetta köllum við utanfóta snuttu, er það ekki? Jú, heldur betur. Gamla góða snuttan. Gamla góða.
Það byrja blikarnir. Já, Koma sér upp völlin. Aron, en góð vörn hjá IBVF. Já. Kemur hérna upp á kantinn og aftur eru varnarmenn IBVF Sýnst það vel vera vakandi. breki þarna sem að stendur pliktina í vörninni. En áfram heldur mennskur múr. Breiðablik. Og vinnan hérna hátt eða hvað? Nei, breki með þetta hana í vörninni. En Okkur var Rakel búinn að vinna aftur. Okkur var að berast hérna leikmenn IBVF. Já, og kannski förum við yfir þeirra lið líka. Það er númer 27 Auðberg, númer 13 Emil, númer 19 Sveinþór, 32 Sigurður, númer 25 Ívar, númer 33 Erik, 27 Breki og í markinu er engin annar en Steini. Okkar allra besti Steini. Já. Þetta er Sannarlega betri heldur betur búið að vera fjörugar upphafsmínútur hérna, Maggi. Já, maður er varla búinn að ná andanum sko. Góð pressa þarna hjá Blikum. Hann tekur með sér teginn tilbaka. Já, Nú eru IBVF greinilega byggja upp stór sókn, koma hérna upp hægri kantinn. já, það er Auðberg með hann hérna. Vel gert. Já, flottu varnarleikur hann hjá Blikum. Á móti. Kemur Já, stungusendingin. Aron að sleppa í gegn hérna eða hvað? Sér hann manni við liðina á sér en Já, flottu Steini varnarleikur hann. kemur og klófesti boltan. Já, flott vörn líka hjá Erik hann að stígur hann út. Þá kemur Leiki. Ívar. Kemur honum upp. Ívar ennþá með hann hérna að vera komin inn Ég er á að sjá teginn, skot í- skotið. Já, vel varið í markinu. Held ennþá að sé Arnar í markinu. Hann Já, sé er- ennþá í markinu þá. Já, 2 á 1 hérna, hvað gerist hér? Skot, en En- hittir hann ekki alveg nægilega vel hann Aron Eli hann að Og þetta fyrir markspyrnu. Þetta er bara endan á mittibjarni, við Já. höfum ekki undan. heldur betur. Og já, gerir þetta vel hann Vel, Sveinþór. skilur hann eftir og nú fer hann á stað strákurinn. Sveinþór, fer hann aftur? Nei. Auðberg, já, Hann ger- flottu snúningur. Flottu snúningur þarna. Kemur langubolti Já, sem endar í fanginu á markmanninum. þarna sá ég númerið, það er númer 1, Arnar Óli. Það er Arnar Óli sem stendur pliktina í markinu hjá Blikum. Þá er það Andri, fær hann aftur. En það er Breki sem Já, skýlir þessu vel út af skýlir hana. sig vel út á. Er öryggið uppmálað í vörn IBVF. Heldur betur. Og hvað renda þetta? Já, Erik. Ennþá með hann. Já, hörku bara þetta hérna. Barátta og hvað endar? Þetta endar hjá IBVF og nú það er Já. ennþá bara pressað, Blika pressað Skotið. Ói, rétt framhjá. Rétt framhjá. Kom hann að óvænt skot frá Andra. Og þeir byrja snögt, komunum rétt, missir hann. Já, missir hann á óöfinn. Þannig kemur stungusending og þeir eru að komast í gegn en enn og aftur varnarmenn Já, Erik IBVF gerir þetta vel vel. vakandi. Andri inn á teginn. Erik við skotið, en vel varið hjá vel Steina. varið. Já, flott pressa hérna í IBVF. Þá er að sleppa í gegn hérna hinn meginn. Emil eldir þetta, en nær þessum ekki. Siglir út af. Já, einspark hér. Markmaðurinn tekur, eða hann hleypur bara í burtu. Já. Engar áhættu teknar hér. Nei, enda er það kannski ekki hægt. Ekki sniðugt á þessu stíi málsins. Nei. IBVF pressar, þeir Já. vinna boltan. Já, Hilmar vinnur hann hérna hátt á vellinum. Átt á vellinum og þeir halda áfram. Já, og eiga Emilsson með skoti, en það er framhjá. Buðu svolítið hættunni heim Blikarnir þarna. Já, gerðu það svo sannlega.
Hann er komin einn í gegn hérna og Emil. skotið. Og gegnum allan pakkan. Þetta hefur líklega verið sending. Já, Hefur við ekki reiknað með því? Jú, ég giska á það. Þá hefjar hann vel leikinn þarna. En IBF vinnur svo boltan hér. Nær hann honum. Rétt missir á honum. Já, Andri með henni það. Breki hefur staðið vaktina með eindæmum vel. Já, Erik skiptir hérna yfir, Góður vel gert. bolti. Já, vinnur hann síðan aftur hér. Já, frábælega gert. Frábælega gert hjá honum. Já. Á góða sendingu. Enn og aftur eru varnarmenn IBF vel vakandi og Já. leysa Kemur Breki boltanum hérna sóknir. fram á Emil. Emil komin inn á tegin með skotið Og og þetta það er er- mark. Frábælega gert. Flott samspil hérna og Emil slapp í gegn. Og aftur er það utanfótar. Já, þeir eru svolítið í þessu. Í Vestmannaeyjum. Já, Þeir eru að vinna með þetta það þarna. virðist vera. Já. Ætli þetta kannski sé eina skottækni sem þeir eru að nota á æfingu með? Já, það er ekki gott að segja. Við vitum það ekki. Nei, En þetta er að virka. Þetta er að virka hjá þeim. heldur betur. Kemur Andri. Já. Hann tekur hann á. Já, gerir vel Vel þarna. gerir vel þarna. Og flottu bolti. Kemur og þeir honum eru á að koma Björn, okkur hann inn er í gegn. sleppi gegn eitthvað. Já, bolti þungt touch þarna, óöfinn. Þetta var bara óhefni. Búin að gera vel fram að þessu. Já, mjög. Og þá hefst sókn IBF. Já, Sækja hratt upp völlin. já, boltinn út af hér, óöfinn. Það er komin Já, hálfleikur hér. annar dómari flautar hér til hálfleiks hjá okkur og við ætlum eins og strákarnir að taka okkur örstutt að pásu. 3-0 í hálfleik. IBF megin. Við sjáumst í seinni. Já, verið velkomin í seinni hálfleik Breiðabliks og IBF. Breiðablik byrjaði seinni hálfleikinn og eru hér að byrja sína sókn. Kemur upp hægri kantinn, sjáum hvað gerist. Já, Ívar að reyna að finna auðbörgana. Hörku barata hérna fyrir utan tegin. Já, hann er Og komin inn Hilmar. í teig og Hilmar skýtur rétt yfir. Já, óöfinn hann búinn að gera þetta vel fram að skotinu. Var reyndar ekki alveg kannski í fullkomnu jafnvægi þegar Nei, hann tekur skotið. En mjög vel gert fram að því.
Algjörlega. Vel. Hápressa hérna í Auðbergi sem er að vinna boltan og skoti, kiksar hann. Kiksar hann örlítið þarna. Óheppinn. Búinn að gera vel, búinn að vera að pressa varnarmanninn og vinnur hann á honum þarna. Hörku barátta hér. Það byrjar á mikilli baráttu seinni hálfleikur. Heldur betur. Kemur boltinn inn á hættusvæði. IBF vinnur hann. Kemur Hilmar. Erik sér við honum. Og svo Sigurður, já. Alveg barátta hérna. Kemur Aron á fleygiferð. Hann slepp í gegn eða hvað? Nei. Óheppinn hann að... Hún vantaði bara litla hjálp. Já. Kemur Erik. Missir lítið af honum þarna. Eins og glöggjumenn sjá þá var Erik með húi í fyrirháleik. Auðþekkjalegu þannig, en ekki lengur með hana. Númili, góðu bolti. Og kemur skotið. Vel varið. Það var Andri sem átti skotið. En hann kemur á fleygiferð Sigurður í hinn áttina. Hann missir af honum hérna óheppinn. Bjarki strax í leik. Þá er það Erik. Færi hann yfir, gerir vel. Nú dreifa spilinu vel, Blikarnir núna. Hrafnkell aftur hann yfir á kantinn. Á Eið. En Breki vinnur hann í vörninni. Og Auðberg að sleppa í gegn eða hvað? Nei, góð vörn. Rétt í þann vund að sleppa í gegn. Nú erum við að fara að sjá Blikarnir að færa sig meira inn í leikinn, Bjarni. Já, við erum með háa pressu hérna. Já. Freista þess að vinna boltan hátt. Ég sé mörk í þessu. Já, sammála því. Blikarnir halda áfram þessari stífu pressu hátt á vellinum. Já, Bjarki setur hann hérna upp kantinn en hann fer út af. Þetta er blikabolti. Þeir fá hann þarna. Erik tekur þetta. Hann er kominn á stað. Byrja bara sjálfur strákurinn sko. Hann vinnur hann. Já, gerir vel hérna. Þetta er ekki Hilmar. Jú. Gott ef ekki. Reynir að finna Sigur þarna uppkantinn en hann gekk ekki. Og misheppnuð sending hana en þeir bjarga þessu. Fyrir hot. Þá er það Andri komin í vörnina núna. Á Auðberg. Hann er að sleppa í gegn hérna. Og nú sjáum við vinstri fótaskot. Nei. Skotið. Emil með skotið. Það er framhjá. Fín sókn hérna. Hann heimtaði vítaspyrnu. Já. Mér fannst ekki mikið í þessu í þetta skipti. Nei, sammála því. Já, kemur Sveinþór. Setur hann yfir á Sigur. Sigurður tekur skotið. Tekur allar takkan í fyrsta þarna. Hittir hann illa. Þetta er líklega orðið mark mótsins ef hann hitt hann. Já. Hingað til allana. Já, við erum rétt á fyrsta degi, Bjarni. Við erum bara rétt á fyrsta degi. Ég get lofa þér því að við möttum sjá nóg af mörkum hérna. Svo Það er eina sem við getum skoti lofað. hér frá Sveinþóri. Á
Þá kemur Erik með no pláss. Getur hann nýtt sér þetta. Skeiðar hérna fram. Hann þarf aðeins að hægja á sér. En heldur svo áfram. Kemur góður bolti. Já. Og Aron missir hann hana. Emil vinnur hann. En kemur í háa pressu. Já. Sigurður kemur honum yfir. Á Ívar. Ívar ennþá með hann á kantinu. Hann að komast alla leið. Hann stoppaður þarna af. Á flottu varnarleikur. Svo kemur Auðberg með skoti rétt framhjá. Það var eitthvað samskiptaleysi þarna í vörninni og þeir gleymdu sér IBF nær boltanum. Auðberg kominn í færi. Ég sé skotið. Vel Frábærlega varið. varið hjá Eið. Nei, fyrir ekki Arnari í markinu. Þá kemur Svein Þór. Halda þær áfram. Kemur litt langur. Já, en Arnar með þetta í markinu. Þetta var bara teskeiðin sko. Já, já, Og hér koma IBF 4-1. Það er bara skot. En það er fram hjá markinu. Það er ekki Hilmar. Jú. Þeir vilja horn en Hrannar dómari er mjög ákveðin í því að gefa bara markspyrnu. Og það er nú eftir við þannig að hann ræður þessu. Það er nákvæmlega þannig. Það er lítið smá samskiptaleysi þarna. Koma blikarnir, frábærlega gert, Erik með hann hérna. Þeir fá hornið. Já, smá samskiptaleysi þarna, voru ekki ákveðnir hver ætlaði að taka boltan en fá hornið. Það endaði á því að hvorugur þeirra tók hann. Já. Það er nú ekki heillamannlegt Bjarni. Nei. Kemur Erik með hornið. Fara er allir inn á teginn og boltinn, hættulegu bolti. Þetta var hættulegu bolti. Sjáum inn aftur. Bjarki með hann fram á Hrafnkell og þeir eiga þennan, já. Blikabolti. Og boltinn inn á teginn. Og hvar endar þetta? Blikarnir eru ennþá með hann. Já, Hrafnkell með hann hérna fyrir utan. Ætlar að hæla hann hann til hliðar, gekk ekki. En þeir vinna hann fljótt, nei. Jú, hérna eru þeir með skotið og stöngina. Rosalegt skot þarna. Og þeir fá horn. Já, var þetta ekki Hrafnkell sem sett hann í stöngina? Jú. Nei, það var Aron Eli. Það var Aron Eli. Já, og svo langur, já, hann fer yfir allt. Blikarnir vinna boltan mjög hátt á vellinum. Já. Alvöru barátta hérna. Hér er baráttan í fullum gangi, kemur bolti í gegn. Já, Erik með hann hérna, komin inn á teginn. Það er hann Hann er leikinn, hann Erik. Já, heldur betur. Það var það Daniel. Daniel að reyna að finna eitthvað til að senda á. Mætir Erik. Já, heldur sinn á. Gerir það vel. Auðberg. Auðberg kemur með hann hérna yfir á kanti og svo kemur stungusending. Já, flott sending. Og nú hlaupa menn. Já. Björn á undan hann og smá vandræði á Arnar í markinu en gerði þetta frábælega. Gerði frábælega endanum og hér kemur skotið.
Slána á niður, er vilja marki en áfram með leikinn. Hrannar vill ekkert hlusta á þessu. Nei, svakaleg skot, þá getur Hrafnkell komið hinum einn. Það kemur bara sókn eftir Já, sókn. 2 á 1, hvað gera þeir hér? Góður Boltinn inn á bolti teginn, inn í skotið og og það er mark! Frábært mark hjá Aron Eli. Þetta var mjög flott Þetta sókn er- hjá þeim. Eins og við vorum að segja, þetta er bara endan á milli. Sláarskot öðrum meginn og svo mark hinum meginn, hvað, Nánast í 10 sama sekúndur handleggnum. seinna. Já, Þetta er rosalegt. ekki mikið meira en 10 sekundur á milli þessara tveggja Nei. atvika. Þetta lá svolítið í loftinu, Maggi. Já, þetta er Blikandi búin að spila sig vel inn í seinni hálfleikin hérna. Já, við vorum einmitt að tala um það áðan að þetta væri á leiðinni. Það væri markblika megin á leiðinni. Og ég held að það verði fleiri mörk Já, í þessum leik. það kemi ekki óvart. Emil, Fær boltan aftur hérna. á flott Svo spil. kemur Allar að finna Auðberg í gegn hann, en flott vörn hjá Andra. Nei, Björn Þetta er fyrirgefi. Björn. Herðu, það kemur einn í Já, gegn. þeir gleyma sér. Gleyma sér blikarnir. Auðberg í Og gegn og skotið. skoti. Frábælega varið. Breki ætlar að fylgja eftir. Já, nær hann skotinu, nei. Nei, hann náði ekki alveg skotinu. Og þá flautar Hrannar dómari til Leiksloka. leiksloka hjá okkur og staðan er 3-1 fyrir IBVF og við komum með síðasta leik dagsins að Vörmuspori. Og þökk.
Já, mætt aftur hér með seinasta leik dagsins. Þetta er leikur í forkeppni KM og þetta er Valur 7 á móti Stjörnunni. Sigga, leikurinn fann í gang. Og eins og ég segi, seinasti leikur dagsins. Mikil keyrsla enni, spilað til 9:30 fyrsta daginn. En nægur kraftur í þessum strákum hérna. Ekkert sem stoppa þá. Koma Valsarar hérna upp, hægri kantinn, sprettinum, hörkubarátta hérna. Stjörnumenn komnir á boltan. Já, flott spil. Engin leikskýrsla að þessu sinni því miður. Vel varið þarna hjá markverði. Hotspinnan hérna inn á teiginn, skallaði burtu. Endar eins og er í annari hotspinnu, nei, innsparki segja ég fyrir ekki við. Þetta er boltinn hérna inn á teiginn, en Valsarar komast inn í þetta, en Stjörnumenn fljótur á boltan, spila hérna, boltanum fram, hörkubarátta hérna. Góð vörn hérna hjá Valsurum. Sjáu hérna, komin á ferðina, gerir vel hérna, 3-3. Spurning hvað ég geti gert hérna, kemur með boltan inn í en þessi stöngin er bara, markmaðurinn vissi nákvæmlega hvað hann var að gera hérna. Sá þessi var að fara stöngina, engin hætta, en samt stór hætta. Höldum hér áfram. Valsarar komnir aftur hérna 3-3. Á, fínt sprettur þetta upp vinstri kantinn. Heldur hann ekki boltanum inn á? Jú, gerir það. Kemur hérna síðan inn á völlin. Leitar á skotinu, finnur ekki alltaf að koma sér með boltan hann inn í en flottu varnarleikur hjá Stjörnunni. Flottur varnarleikur hann, koma þessum bolt í burtu í bíli. Stjörnumenn komnir á boltan þetta, er að sleppa í gegn eða hvað? En vel unnið tilbaka hann. Glæsilega gert hann. Hann nánast sloppinn í gegn en fljótu tilbaka þarna og reddar þessu fyrir sitt lið. Já, dæmdu aukaspilna hérna, bakkritík, sammála þessu. Aukaspilna hér sem Valur á, fljótur að koma þessu fram. Já, tekur vel þarna með boltan með sér. En hörkuvörn þarna, þetta er ekki búið, jú, Stjörnumenn komið sér burtu. Og geta Stjörnumenn snúið þessu vörn í sókn hérna, flott spil. Það er að komast hérna í gegn eða hvað. Já, flottu varnarleikur og markvörður Valsarar spillir þessum nátt í burtu. Koma Valsarar eða hvað? Nei. Boltinn bara hérna fram og tilbaka til þess að byrja með. Innsparki hérna. Fór út af þessi bolti í innsparkinu en Stjarnan á færa annað innspark, spila hérna milli sín, flott spil en glæsileg vörn. Koma í veg fyrir að Stjörnumenn komast í mjög álitlega stöðu. Fljótur að koma þessu fram hérna. Heldur boltanum inn á eitthvað? Nei, missar hann út af óöpinn. Stjörnumenn hérna nálægt til að komast í gegn en gerðu vel í vörðinni. Var boltinn farin út eða hvað? Já, sýnist að dómarinn bendir á hliðarlínuna og segir innspark. Innspark hér sem Valur á. Fer sjálfur og kemur hún síðan upp kantinn en þessi bolti út af. Stjarnan á.
tekur innsparki hérna, taka þetta stutt og setja sér hérna upp í horn, næra hann eins og bolta, kappla upp í boltan hérna, en nei, völlurinn kláraðist þarna því miður, útspark frá marki Val. Hörkubarátta hérna boltan. Hörkubarátta hérna boltan. Stjörnumenn á boltanum, flottur varnarleikur, gerir vel hérna og Stjarnan vinnur innsparkið. Og flott spil hérna, hann að koma í gegn eða hvað. Og setur boltan inn í teginn en hann hittir ekki boltan, óheppinn. Óheppinn hérna, hittir ekki boltan. Sér endar í bara markspyrnu frá marki Vals. Valsarar taka þetta að spyrna hérna langt í burtu. Stjörnumenn komast inn í þetta, spurning hvort þið getur gert sér mat úr þessu. Stjörnumenn ennþá á boltanum og síðan kemur bara skoti hérna en þessi hittir hann illa. Þessi bolti framhjá. Heyrist hér vel í stuðningsmönnum Vals á hliðarlínunni. Koma Valsarar hérna, missa boltan. Stjörnumenn, möguleiki hérna. Stillir bara upp í skoti og þessi er í netinu. 1-0 fyrir Stjörnunni eftir 6,5 mínútu. Glæsilegt skot sem hann fór í fjær. Það góða við þennan leik er eins og oft áður að það er nóg eftir. Stjörnumenn komnir aftur á boltan hérna. Hvað geta þið gert hér? Barátta. Hörkubarátta. Stjörnumenn ennþá á boltanum. Fer hérna fram hjá þeim tveim. En koma síðan fyrir þetta. Koma sér burt í bili. Setja hérna fram. Geta þeir sótt hratt Valsarar. En flottur varnarleikur. Stjörnumenn skiplaðir tilbaka. Og flott sending hérna yfir. Barátta. Hvað endar þessi? Koma sér burt í bili. Stjörnumenn aftur komin á boltan og hliður í annað skot og þessi rétti við skamskeitin fjær. Frábær skottilraun hana. Tekur bara snertingun inn á völlin og mundar hærulöppina. Boltinn fundinn og hann ætla að byrja þetta aftur. Spila hérna bara stutt frá marki. Klaufalegt að það missir hann út af hotspinnan sem Stjörnumenn fá. Hotspinnan hérna kemur sér inn á teginn, missir hann hana en þetta er ekki búið. Jú, Valsarar komast á bolta og geta Valsarar sótt hratt. Boltinn kominn hérna á fremsta mann. Koma hérna í bylgjum. Ætlar að reyna að sækja hratt en missa síðan boltan en halda þó í boltan. Og barátta hérna, flottu varnarleikur. Stjörnumenn sækja þá hér hratt. Fljóti fram völlin og flott sending. En glæsileg vörn þarna. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Til lokdags og skotið og þetta er mark. Glæsilegt skot í samskeytin fjær. Þetta var frábærlega gert. Það er mikla tækni í þetta, skal ég segja ykkur. Leikurinn kominn hérna aftur í gang. Og Stjörnumenn grimmir hérna. Vinna innspark. Innspark framalega á vellinum. Boltinn kominn í leik hérna. Er þetta ekki brot? Jú, brot, segir dómarinn. Og brot er það þá. Og er það að
reima skóinn og já, ég ætla að giska á að setja þetta á markið. Hann er búinn að reima. Búið að flauta, þá kemur spyrnan hérna. Og þessi á markið en vel varið. Þetta er ekki búið. Boltinn hér, skotið, ver í slána og þeir ná frákastinn og skora. Já, Stjörnumenn hérna ná frákastinn eftir að hann átti frábæra markvarslu í slána. Og skora, komast hér í 3-0. Það komið hérna í gang hjá okkur aftur. Grimmir. Já, flottur snúningur hérna, ennþá með boltan. En þriðji Stjörnumaður stoppaðan. Flottur sprettur hérna. Já, koma Stjörnumenn. Já, þessi bolti fram, langur fram. Kapplöpu boltan hérna, hann er að sleppa í gegn. Og skotið og þessi er í netinu. Minnka muninn. Hann rignir inn mörkunum hérna í þessum fyrri hálfleik. Glæsilega gert, frábær skyndisókn og glæsilega klára á nærstöngina. Fótbolti í hæðstu gæðum hérna sem við erum að fá í KA-TV. Strax á fyrsta degi. Hvernig vil ég hafa það betra? Hörku barátta beggja liða hérna. Stjörnumenn komnir á boltan hérna. Glæsilega vel gert þarna. Valsar að vinna boltan. Önnur stungusending. Hann er að sleppa aftur í gegn. Og hvað gerir hann með skotið og hann er að skora. Glæsilega gert. 3-2. Og við erum ennþá í fyrri hálfleik, gott fólk. Það taka það fram. Það er nægur tími eftir og hellingur að mörkum framöndan. Gefu ykkur að slökkva núna. Glæsilega gert. Það komið hér í gang aftur. Og þá er búið að flauta til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur örskama pásu frá þessum hörkuleik. Komið seinni hálfleikinn eftir augnablik. Já, það fer að styttast hér í seinni hálfleikinn í þessum hörkuleik sem við erum að fá hérna. Dómarinn kominn á sinn stað, markverðirnir komnir í markið, þá er hægt að hafa veisluna. Og þetta er fara á stað. Seinni hálfleikurinn kominn hér í gang. Valsarar sem byrja með boltan. En
Stjörnumenn fljótir á boltan á ný og sprettur hérna, en glæsileg vörn, gerir vel hérna. Einsparki hérna, komast fyrir þetta Valsarar, vinna hornspyrnu, Stjörnumenn hins vegar. Sportnar hérna inn á tegin og þessi endar í netinu. Stjörnumenn að komast hér í 4-2. En miðað við fjölda marka hér í fyrri hálfleik þá býst ég við nokkrum mörkum hér í viðbót, nægur tími. Stjörnumenn hérna grimmir, komast á boltan, en flottur varnarleikur. Bærlega gert hérna, boltinn hérna fram og tilbaka, innspark sem Valsarar eiga. Og þessi hættulur hérna pressuðu markmannin vel, en þessi bolti af Stjörnumannu aftur fyrir hérna. Markspyrna frá marki Valsara. Spyrna hérna langt. Það búið að virka ágætlega fyrir Val. Það er búin að lúðra boltanum hérna fram tvisvar sinnum allan í leiknum og þá er hann bara sloppinn í gegn og skorar, en er að vinna boltan hérna ofalega vellinum. Þeir eru margir hérna fyrir fram, markið en þessi sending aðeins og föst. Komast í þetta í markinu, en þetta er ekki búið, kemur skoti hérna, en hann verð þetta æsilega gær. Boltinn hérna komið fram, Stjörnumenn komnir hérna margir fram, en glæsilu varnarleikur. Virkilega vel gert, en þetta er ekki búið, eða hvað. Hörku barátta hérna ennþá. Ætla að skipta hérna boltanum yfir, en Valsarar komast inn, já, búin að lesa það. Hörku barátta hérna, koma Valsarar upp vinstri kantinn, en Stjörnumenn sparka hérna í 8 kamerumanni, þannig að ég held ég var að fá þennan í mig, en það slapp. Valsarar komnir á boltan, halda þess minna á eða hvað. Nei, innspark sem Stjarnan á. Fer hérna bara sjálfur. Kemur bolta fram með Valsarar að komast inn í þetta, spurning hvort það geta nýtt sér þetta. Hann er að sleppa í gegn hérna, hvað, skotið, en glæsileg var markvarsla, ég sá ekki hvort þetta var markvarsla eða hvort að varnarmann hafi náð að pota í hann, en hornspyrna sem Valur fær allavega, spurning hvort það geta nýtt sér það. Spyrnum að Valsarar komin hér út á hotfána. Kemur hornspyrnan. Þessi bolti inn á tegin, en Stjörnumenn koma þessi burtu, þó ekki nógu langt, en þá hætta. Kemur hérna skotið síðan og þetta er varið, flott varsla. Fljótir að koma þessi leik, en Valsarar fljótir á boltan. Hörku barátta hérna, þessi endar hérna og þetta er skotið og þetta er mark. En minnka munin, staðan orðin 4-3. Svakalegt magna mörku sem við erum að fá hérna og alvöru naglbítur. Áhærendur heldur kannski að leikmennir eru orðin þreyttir svona seint á kvöldi til heldur betur ekki. Sjaldan verið feskari. Eins og við sjáum bara þvílík frammistaða hjá báðum liðum. Hörkupressa, fullt af mörkum. Hvernig viltu hafa það betra? Stjörnumenn hérna, Hörku sprettur hérna, en þetta enda með flottum varnarleik hjá Valsurum og ætla að koma boltanum fram hérna, en Stjörnumenn komast fyrir. Barátta. Kemur hérna langur fram, en
Stjörnumenn gera vel hann í vörninni. Valsarar þó komnir aftur á boltan, hérna kemur langur fram. Hann að sleppa í gegn eitthvað, nei, óheppinn missir hann þarna fram hjá sér. Markvörður Stjörnunnar fljótur að spila þessi burtu, kemur hættun í burtu og Valsarar leyfa boltanum bara að fara út af, fá innsparki. Spila boltanum hérna upp vinstri kantinn en flottur varnarleikur hjá Stjörnunni, koma þessu fram. Geta nýtt sér þetta og sótt hratt hérna, nei, óheppinn missir boltan út af, þessi bolti farinn, innspark sem Valur á. Og flott spil hérna, setur hann inn á miðun og næra þessum bolta, nei. Varnarmaður Stjörnunnar fljótur að koma á móti og beina hættunni frá. Hörkur barátta hérna, hann að prjóna sig í gegn og skoti en þetta vel varið. Flott markvarsla hérna í markinu. Kemur hérna himinhár bolti hérna, náður þessu. Nei, óheppinn ætlar að taka hann hérna niður, drepa boltan. Tókst ekki, missir hann út af. Hún koma Valsarar að búa að flauta hérna. En ég held að þurfa að taka innsparkið aftur sýnist mér. Boltinn líklegast á ferð eða eitthvað svoleiðis. Boltinn þarf að vera stopp, segir dómarinn. Hann hefur verið á einhverju hreyfingu, þá þarf að endurtaka þetta. Hér kemur það. Og flottur sprettur hérna. Og boltinn hérna upp í horn en þeir sjá við þessu. Stjörnumenn. Þá geta þeir sótt hratt hérna. Fullt af mönnum að koma hérna hlaupandi fram. 2 á 2. Gera vel hérna. En frábær varnarleikur. Hann sagði hingað ekki lengra. Hörku barátta hérna. Stjörnumenn á boltanum. En glæsilegur varnarleikur enn og aftur. Flottir varnarleikur hérna. Beggja liða þrátt fyrir fjölda marka. Slík eru gæðin. 4,5 mínúta hér eftir þessum leik. Ég samfærður að við fáum lágmarki 1 mark í þennan leiki viðbót. Stjörnumenn komnir hérna en með skoti þessi framhjá. Markspyrna. Há lifnar í stuðningsmönnum Valsara. Hvetja sitt lið hérna áfram. Þeir leita í jöfnunarmarkinu. Áfram með bleiki segir dómarinn, engin hendi. Stjörnumenn komnir hérna, hörkusprettur, skotið, en þetta varið. Missar hann frá sér samt, þetta ekki búið. Já, hotspinna sem Stjörnumenn fá. Kemur hotspinnan hérna. Og þessi yfir allan pakkan og út af hinum einn innspark sem Valur fær. Boltinn fundinn, hann var kominn langleginn á öll 10. Hann fundinn og getum við haldið áfram með þessa veislu. Koma með boltan hérna upp kantinn. Flottur snúningur hérna og síðan boltinn fram. Hann að sleppa í gegn eða hvað. Hörkusprettur hérna. Og sjá varnarleikinn en þetta ekki búið. Hörkubarátta hérna. Glæsileg tækling eða hvað. Áfram með leikinn og hann sleppa í gegn. Nei, flottur varnarleikur. Stjörnumenn koma sér burt í bili. Glæsileg barátta í liðunum hérna. Væri til að sjá svona 25 mínútur í viðbót að þessu fótboltaleik. Slík skemmtunin. Innsparki hérna, Valur tekur. Þá þetta skyndisókn hérna hjá Stjörnunni. 2 á 2, 2 á 1, 3 á 2 en glæsilegu varnarleikur hérna, óheppinn með sendinguna. Ágæta Valsarar komið hérna. En Stjörnumenn yfirvegar hérna í öftustu línu, spila þessu milli sín áður kom boltanum fram. Þá það Valsarar. 2 mínútur eftir þessu. Trúi bara ekki að við fáum ekki 1 mark í viðbót. Skotið hérna. Nei.
frá því að við fáum 1 mark hérna viðbútt, ég bara trúi ekki öðru. Kemur hérna langur fram hjá Völsurum. Hörku barðu hérna, er þetta brot? Já, brot. Stjarnan brýtur af sér, aukaspyrna sem Valur fær. Þá verður það bara að stilla boltanum upp og setja hennan inn í eða á markið. Kemur spyrnan hérna á. En boltinn hérna fram. Flottu varnarleikur hjá Valsurum. Innspark sem Valur á. Glæsilega gert hérna, fer upp vinstri kantinn. Nei, hægri kantinn alls ekki. Áfram með þetta. Já, glæsilega spila hérna. Nærinn þessum. Nei, óöfinn. Þessi lekur aftur fyrir spyrna frá marki Stjörnunnar. Smá óhefnir hérna en bjarga þessu hérna. Næsti búinn að bjóða hættunni heim hérna en Valsarar komnir á boltan. Innspark sem Stjarnan á. Fer hver að verða seinastur hálf mínúta eftir þessum fótballaleik. Og bara átt að hérna búið að dæma brot eða innspark eða eitthvað, ég sá ekki bendingu dómara. Koma þessum bolta hérna fram upp línuna en næri ekki boltanum, óöfinn. Nokkar örfáar sekúndur eftir, spurning hvort að þeir fái möguleikan hérna. Valsarar, kemur sendingin og já, hann dæmir hendi, ég held að þetta sé rétt, þetta fór í hendina á honum, óöfinn. Hendi og aukaspyrna sem Stjörnumenn fá, þá er þetta líklegast búið. Já, og hann flautar leikinn hér af við hörku leikur sem við fengum hérna í lok dags. Þetta var seinasta leikurinn okkar í dag. Ég vil minna fólk á að ef þeim vantar bensín, fara á N1. Ef þeim vantar bílinn til þess að taka bensín á hann, þá er það bílaleiga Akureyrar. En annars þakkar KA TV kærlega fyrir daginn. Verðum mættir aftur hér live á YouTube klukkan 8:30 í fyrramáli með fleiri frábæra fótboltaleiki. Takk fyrir okkur.